le taeao afua, le taeao ua maua le maleifuaga lelei Samoa si ou atunuu pele i lenei aso fou ua tatou maua, aua ua tuanai atu atuvasa ma atua ma atuava fita o le pogisa sa tau fafā ma malolo. Ae o lea ua tatou alafai mai i lelei na saunia e lo tatou Atua. Lenei ua tatou toe feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea. Ua alu aso o le faitauga o aso, ae o lo o tumau pea le alofa o le Atua i le tou soifua ma so matou ola. Malo afua ailao ua maua le aso, aua ua tatou patipatia Lona agalelei ina ua Ia faagoto le vaa o mala, ae o le vaa o manu lea ua tatou aeae ai lea manu ua ulu i le manuia matalasi ua saunia e lo tatou Atua. E ui foi ina ua i ai le valaau paia a le Atua i nisi o aiga, ae o lo o faatotoe tatou toatele e faia le finagalo o lo tatou Atua. Le Aso Toonai lona tolu, aso 15 o le masina o Ianuari 2022. Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Peituia Lisini, Ausetalia, Vaalua ma le Koufamo 94.3, 88.0. Le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou tofi o Samoa, 7 aso i le vaiaso, 24 itula. Te maimoa mai tala o mea o tupu o le a tupu tau tupu mai Samoa, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna tofi o le Atua i so o se tafa, i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Makusi Hazelman, Patele ma Patele, paia o le ituaiga sa uma lava, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faatalofa i lau Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi, lau Susuga i le Tausi Matagaluega le a Liverpool, Reverend Fagu Tom Latai, ma le Peresetene a Uso Fealofani ia Kasa Lautele. Susuga i Tausi Matagaluega ma Faletua, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Faatalofa i toeaiina o le Ekalesia EFKS ma o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma Samoa, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova, Emanuelu, Ekalesia Soofaatasi, o a Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua ua le maua le pokalame, le agaga faaaloalo e faatalofa atu ma outou uma i lenei taeao fou. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savai Loto ma le faletua ia Perry Seloto, Pastor Papalii Namulauulu Samaoso, Tina malolo ia Pevi Tautua maua i se aso Faumui, logo taeao Mulipola Faleomanu Savainaea. Faatalofa i le ao sinasina o le atunuu, malo le tapuai, malo foi le onosai i le soifua matua o lo o i ai outou. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia tatalo pea ma le faatauanau i le Atua. Ia atoa foi ma le toaaga e inu fualaau ma inu le vai, inu le asea, ia maua ai foi le malosi mai ia te mai le Atua i nā mea uma. Ne i galo outou i le faatalofa. Avea foi musika o lenei alaleo ma ana polokalame, atu ai se vaimalu a o se faafiafia loto, faatea ai nisi tiga o le tino. Faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa, o lo o i ai aiga, uo ma e masani. Lau Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo, lau Afioga i le Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Faatalofa i le paia o Aiga ma o latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatu, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Tatou polokalame o Oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao o le Otusuatele Tufele faapea foi le Susuga ia Sua Vivian Tufele. Le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Salele Wood, ia aemaise o tupu ma ee o lo o tautuaina lea Vaega Faaupufai, malo le onosai. Lau maimoa mai luga o upega tafailagi, faafetai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Manuia foi le aumau ai na atunuu ona o sailiga manuia mo aiga. Soifua manuia lau Afioga Gasu Taulasi Siaosi, ia aemaise foi saofaiga Kensuo, lau fetalaiga Faleolo Filipo ma le tausi ia Perenise, afioga i le Usoalii ma lana tapuaiga, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, faapea foi ona faatalofa faaaloalo lau Afioga i le Faatonu, Futialo Lutena Faleono faapea foi lou faletua ia Ana Rosa Faamusu Faleono. Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i St. Mary's, Faalavaau Paulo Penese ma le nofo a alo. Tuimaseve Apulu, Vaaisola, Talai-Toleafoa, malo soifua manuia ia te outou tinā matutua o le Ekalesia Metotisi pei ona i ai foi i na vaitau. Le tama matua ia Manaia Aena Falefa Faleono, Fuimaono Aleti Faamausili ma le faletua, Afamasaga Laufili Tafiga Sauvao ma le faletua ia Olaitai, Semi ma Sarah Nantun, Lino le Alino ma le faletua ia Epi, Susuga ia Taupau Sauleogi Tamotu ma le aiga. Vaitovi Filemoni, malo lava le onosai, Afioga Filipio ma le tausi ia Pua. Faatalofa i le agaga faaaloalo i lau Susuga Felise Senio Tautolo, faapea foi le afioga ia Laufili Arona Faigafa, Alofi Popao Lepa ma le faletua ia Viena. Malo soifua manuia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta. Pelasio Ili Faasootau ma le faletua ia Matau Meimei. Tama matua ia Saipele Kome Saipele ma le faletua, Alesio Mulipola, Alosi Cory Leota, faapea foi Faaseu Kava Faaseu ma le faletua. Tina matua ia Telesia Sekolasi Tika, malo soifua manuia tina. Faalana, Falanaitaua Mose Ilai ma le faletua ia Karoline. Tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga. Savelio Savelio, malo le onosai. Olomanu ma le faletua. Mati Suamili faapea foi Miti Edwards. Farani Swan faapea foi si ou faletua ma le nofo a alo. Mati Malagaoma, malo le onosai ia te oe le tama ma le nofo a alo. Tausini ma le faletua ia Upu. Faamaluaii, malo faatasi mai, malo foi le tapuai. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le afioga ia Faalavaau Taumaia, faapea foi le faletua ia Sovale Faalavaau, Maria, Maria Akiau, ia faapea foi le afioga ia Amituanai Simati ma le faletua ia Akenese Toomata, Faiupu Tuilaepa Faatili Matulino Siamoa, faapea foi ia Somua Pesamino. Malo le soifua manuia Ioane Ioane ma le faletua ia Nifo, Sione Haitang, Motu Elia, Fatialofa Povi, Poloma Branch, faapea foi ia Sovale Pesamino, Paulo Ieriko, Ulalia Niupulusu Lio Sala Pesamino, faapea foi Pulea Lealofi, Fafano Leala Misa, malo soifua manuia. Mauala Upulasi Mauala Paula Pang, Solomona Solomona, Vuiniko Lauofo, faapea foi Savalio ma le faletua ia Sailivao ma le faletua ia Peresetene. Malo soifua manuia. Ia le galo le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia ma le nofo a alo, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga ma le nofo a alo, fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, le Aulavikali ma le tausi ia Luafa. Faatalofa foi i nai sui mai Melipone, lau susuga i le Falealii Anau Aiono, malo soifua manuia, pea foi Asuelu ma le faletua ia Silia, le Vaopoloata ma le faletua ia Tunumafono Ela, malo soifua manuia i lau afioga Tanumapepe Sopo, Tafeamaalii Togatuki ma le faletua ia Peka Togatuki, ia aemaise foi le mamalu o Samoa uma o e o lo o mafuta mai nei taeao ma aso uma tatou polokalame, le maua foi outou suafa, a o le agaga fiafia ma le agaga faaaloalo matou te faatalofa atu ai mo outou uma i lenei taeao fou. Ia, o lea ua toe, a, lea ua 25 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia, tatou polokalame masani ma le tatou auvaa masani, ia o le tatou inisinia ia Michael Toleafoa, ia faapea foi le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa Toleafoa le Lua, mai Vailuutai, oi, fea foi kou nuu sole, mai Fasitootai, Fasitootai ma Vailuutai, ia ma Vaipuna i Samoa, ia ma lou nei tagata ae o Ainuu Iliganoa Litia, tauā mai le Savaii naea, mai Salailua Savaii, Sapalii Savaii, Solosolo, Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa, tautuaina lou fita mafuta mai Samoa i lenei foi taeao fou. Ia, a o le i tatou oo atu la i se tatou pese, a o le agaga faaaloalo e fia faatalofa atu ai foi i lenei taeao Toleafoa, a o le i taina se pese mo le mamalu o le atunuu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, lau Afioga o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia po o le faauluuluga foi o le aiga malosi, a o le fetalaiga foi ia Tupailoa, ia po o le fetalaiga foi ia Laulu o le Taulauniu, a o le Peresetene o le Ekalesia Samoa Katoliko i Rutihio Sini Ausetalia, a o le faauluuluga o le tatou polokalame le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Agaga faaaloalo ou te faatalofa atu ai i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia. Malo foi le galue toatasi. E o lava ma mamae le auvaa, ia ae faafetai lava i le Atua o lo o foai pea le malosi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi le atalii ia Mike, ia aua le tautuaina o le atunuu. Ia aua o le a le mea o le a mafai pe ana leai le malosi mai le Atua lea e foai atu ia oulua ma Mike. Ia meamanu o fiu foi ia le atunuu e faatalitali le polokalame a le Maota, ia ua mamae. Ia ae viia le Atua o lea e mamae maua ma Futialo, ia a o lo o foai pea ia oulua le soifua maloloina, ia aua le feagai ma le mamalu o le atunuu. Malo le tautua atunuu Toleafoa, malo le onosai, ia malo foi le tauatai i lenei aso, le aso Aso Toonai lona tolu. Ia, malo foi le saunoa i lau Afioga Tausala, Susuga Ainuu. Manatu o lea ua e faatalofa i le paia lasilasi o le tatou atunuu i lenei taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o le agaga maualuga lava lena o le tatou mafutaga. Ia, e i ai lava ia taimi foi e faanoanoa ai lenei soifuaga, taimi e fiafia ai, ia a o le mafutaga e le o motusia. Pei la le tulaga foi o afea foi ia le Afioga foi ia Futialo, le Afioga i le Taitaifono, faapea foi lau Afioga i le Tausala, ia e tulaga foi le maalofia. Ia, ae o lo o maua lava le laolao lelei mai le Atua e faataunuuina ai le tatou polokalame i lea aso, ia ma lea aso pei ona atofaina i le tatou mafutaga. I le agaga fiafia lea ma le agaga faafetai, foi lava la le viiga i le Atua, Malie. Ia e tumau pea lona mamalu i lalo ia tatou nei, e faamanuiaina ai mea tatou te faia, e faigata foi le va tapui ma le tatou va feavatai ma le fealoaloai i luga o nei foi ia taleni po o nei foi ia tulaga faasalalau, faigata tele. Leaga o le isi tagata e moe, ia e ala mai, e look forward lava i le mafutaga, ia e faapena foi ona mamafa foi, e ui lava la ina le avanoa foi lau Afioga, ia faapea foi le Afioga ia Futialo, ia ae aumai e le Atua le laolao ma le malosi. Ia fesootai ai pea lana fanau. E i ai foi se taimi o i luma e te le avanoa ai foi au, ia, ae atonu e avanoa mai foi se isi, sau e faapena ona faataunuu, pasi tasi lea auala o lo o tufa atu ai le agalelei ma le agalofa ma le faamanatu o le Atua ia i tatou. Ua manaomia lava i le tatou vaitaimi le faamanatu. O aso ia pei sa tatou moe ma manatua lea mea ma lea mea, a o aso nei, ia pei ua faasolosolo foi ina matutua le soifua, aemaise lava ia tagata matutua, ia e manaomia lava le faamanatu. O le faamanatu e toe foi mai ai lou mafaufau i lalo foi nale e te iloa ai ou tiute tauave. Ia le agaga maualuga lena. O le aso foi lenei lau Afioga i le Tausala, lau Susuga Inu, ia o le aso foi lenei lea ua atofa faapea tatou te feiloai ma le Afioga i le Professor ia Dr. Afualo. Ia lea foi a uma loa le tatou faatalofa, ia ona tatou laasia foi laia lea i lena tulaga. Leva foi ona fia faafofoga tama ma tina matutua i se saunoaga foi a le Afioga i le Professor e tusa ai foi ma mataupu ogaoga o lo o tulai mai i si o tatou atunuu. Ua misi lava le Afioga i le Professor ia Dr. Afualo, ina o le tulaga foi lava o le faaiuga ma le amataga o mea nei tausaga, e i ai foi malologa masani. Ia peitai ia, ia se taimi o i luma taliu atu loa le tatou polokalame ma le Afioga i le Professor ia Dr. Afualo, ia a lea ua uma ona e faatalofa aloaia i le mamalu o si o tatou nuu, amata mai luga i mauga tetele oo mai lava i mauga iti, Oo i ai lau faatalofa i lenei taeao. Malo le soifua ma le lagi manuia i lau susuga Ainuu. Ia, tau fai faamalo i le agalelei ma le alofa o le Atua. Ui lava foi ona pesia foi faamai o le tino pei ona malie i lau saunoaga, ia, ae o lo o auauai mai pea le agalelei o le Atua i aso uma. Toleafoa. Ia, ae ou te talitonu, ia o lea o le a ta le pese lea, ta le pese lea aua le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu, ia faafeiloai ai foi le mamalu o le atunuu ma tatou mafaufau atili ai foi, manatunatu atili ai foi i le agalelei o le Atua i lenei foi taeao, ia ma aso faisoo ia te i tatou. Ua Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina i le aufaipese EFKS mai Fugalei pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, talu ai foi o lenei taeao, ia, o se taeao uiga ese foi lenei taeao. Pei foi ona ou taua i le faatalofa, ia, le agalelei o le Atua mo tatou ua matalasi. Ia, e i ai foi nisi o nai aiga ua le maua foi lenei taeao fou, ia, po ua amia foi e le Atua i lana valaau paia nisi o lana fanau. Ia, e lagona ai foi le loto faavauvau o le tatou polokalame nei, ia, maumau foi le mafutaga i lenei lalolagi pe a na leai le malaga a le maliu ma le oti. Ia, e ui i lea, ia, o le pule a le Atua o le pule faitoatasi, fai le matua e fai foi le moto, pei o upu o lauga a toeaiina, ia, ae tala foi e le Tusi Paia, ia, amuia lava e ua valaauina, ia, a o lo o faapea ona faia le finagalo o le tatou Tama i le lagi. E lenei foi la taeao, ia, ua lagona ai foi le lagona faavauvau ma lagona faanoanoa i le tatou polokalame nei, ia, ona o nisi sa galulue faatasi i le taimi ua tuanai i le Ekalesia Metotisi, le fetalaiga ia Leaula Fuiavaivili, ia, a o le faapea foi lona tausi ia Suinema Fuiavailili, ia, ua valaau i ai, ua valaau foi e le Atua i lenei ma lenei foi soifuaga tatou o i ai. Ia, ua tau sola manatu, ua tau le maua foi ni gagana, ua tau leai foi se upu, tau leai maua se gagana i lenei taeao, ia, ona o pelega foi ma mafutaga sa feagai ai foi i taimi ua tuanai. Lau Afioga Tapaau Faasisina Toileafoa, ia, faapea foi le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. Ia, o le fetalaiga ia Leaula Fuiavaivili, ia faapea foi ia tausi ia Sunema, ia, o laua foi o ni tagata ua leva i totonu o le Ekalesia Metotisi, o lo o galulue i le Ekalesia i Sini, Metotisi i Sini, faaigoaina o le Ekalesia Sini, i Metotisi i Sini. Ia, o se ulugalii e tausaafia, loto maualalo uma le ulugalii lea Toleafoa. Ia, o se o le fetalaiga ia Leaula Toleafoa faapea foi ia le tausi ia Sunema, e le ni tagata tuli agaga. Aua e ala ona fai lau tala lea, e le ni tagata tuli agaga. Oi, e i ai isi tagata foi e i totonu o mea nei o Ekalesia e fiafia tele e fai upu foi ia faamaualuluga e ono afaina ai loto ma finagalo o tagata foi ia ia faatoa tau omai i totonu o Ekalesia. A o le ulugalii lea Toleafoa i lau vaai ma lau mafuta foi ai, o se ulugalii tausaafia, loto maualalo uma le ulugalii lea. Ia, atonu foi o le ala maopoopo foi lea o si o latou Ekalesia i o le mea o lo o galulue ai, aua e te mulimuli mai ae ua leva le ulugalii. Ia, a o au la e galue i Liverpool a o se vaega e galue mai Sini. Ou te vaai pea, vaai pea, vaai pea lava pea. O tagata lava ia o le Ekalesia na ou sau o tilotilo i ai, o tagata lava la, e leai se isi faapea ua alu ese. E na o le faaopoopo mai, faaopoopo mai, faaopoopo mai pea. O i e iloa ai le lelei o tagata o lo o i ai i totonu o le Ekalesia Toleafoa. Aua e alu i se Ekalesia e lelei, e te le toe fia alu ese mai ai lava. Ia, o vaai pea ma i le galulue tausi Ekalesia, tausi faifeau, faafeagaiga o Leaula, ia faapea foi ia si ona tausi ia Sunema. Ia, a ua faateia lava au i le aso Tofi, aso Tofi lea na ou alu ai i Liverpool e foi e vaai le fomai ma Ia ae te i ua faateia au vili mai foi o se tasi foi o tinā ua leva ona matou mafuta i foi i Ekalesia ma faapea mai, pe ua e iloaina ua le si au uo o Sunema, ia ua maliu, a, ua faamatala mai ua ou tiai. Ia o Sunema la, e le o sau uo, a, mo le silafia e le mamalu o le atunuu. Sa matou galulue faatasi pei o se aiga e galulue mai latou i o i le i le Ekalesia Sini e galulue atu matou i le Ekalesia Livapulu. Ia, ua mafana la atili le mafutaga ma Sunema, ona na ma komiti tumau faatasi ma Sunema. Ia, ua tofi ia Sunema e sea sa i ai i lena vaitaimi ia Tulimanu faapea foi le faletua ia Pevi Taotua. Ia, o Sunema la o le komiti tumau ia ma au. Komiti Tumau, e na o le toalua ai lava la Komiti Tumau i inei, ia a o le taimi i inei i Sini, a o le taimi lena o lo o Matagaluega mai, o lo o sinoti faatasi mai ia Melepone ma, ma o i Brisbane, Brisbane i inei. Ia, ona toalua lea o maua ma Sunema i inei leaga e toatele Sini, tasi i Brisbane, tasi ia, ia o i Queensland, i Melepone, ia ona toafa ai lea o Komiti Tumau i lena foi vaitaimi aua e le i toatele, e le i toatele ni Ekalesia pei o lenei vaitaimi ua i ai ua tupu ia le galuega a le Atua ma, ia, o i ina la na mafanafana atili ai le ma mafutaga ma uso ia Sunema. Ia, o se tagata e loto maualalo tele Toleafoa Sunema. Ia, o au o le taulealea i lena taimi ou te le i mata ai. Ia, o Sunema o ia o le tausi. Sunema la e ave i ai le faatuatuaga o le afioga i le Sea ia Tulimanu faapea foi le Peresetene i lena vaitaimi ia Bevi. Ia, ona o Sunema o ia o le tausi, faapena nai isi ia Komiti Tumau mai Melepone ma Brisbane. Ia ae na o au le Komiti Tumau foi lea taulealea a ua i ai i lena vaitaimi. Ia ona o tofiga lava toeaina ma le loomatua. Ia e ave la le faaaloalo ia Sunema, ia e le gata e matua le soifua o Sunema, ia a o ia o le tausi o le tausi o le aula. Ia e fai la lau tala Toleafoa, ou te vaai atu la ia Sunema, e loto maualalo tele ia Sunema, a. Ia, a o le tofiga lea o le Komiti Tumau lau Afioga Toleafoa, ia e uma loa le faletua o le faafeagaiga, a, pe uma loa le faletua o le tausi Matagaluega aua o tausi Matagaluega o faifeau, ia ona sosoo loa laia lea ma le Komiti Tumau, faatoa sausau ai. Ia pe ke matai la pe ke le matai, ia e te matai lava i lou tofiga o le Komiti Tumau. Ua ou vaai atu nei la ia Sunema, faaaloalo tele Sunema toe loto maualalo tele Sunema. Ia pei lava o le a tau auga le fetaui foi. Ia ona oso loa lea i luga o au i le va lea, a, ona ou te foi e fia lagolago atili i le ma galuega ma Sunema faitoalua i inei i lalo i Sini, i le Sinoti. Ua tau la ia matou o le Sinoti Ausetalia, aua leaga lea e faatasi uma matou e le i vaevaea ia Sinoti i lena vaitaimi. Ia taimi la lena Toleafoa mafanafana atili ai le mafutaga ma le tausi ia Sunema. Ia a ua faateia lava au i le faalogologo atu ua aumai le tala faanoanoa ua maliliu faatasi ia le au lafuiava-vili faapea foi ma le tausi ia Sunema i le aso e tasi. Ia e oo mai la i le taimi nei e te le i toe maua se isi faamatalaga e ese atu ma le faamatalaga lea ua ou maua. O lea lava ua ou nofonofo ma tilotilo ma mafaufau pea i le alofa o le Atua i ia foi ana auauna, i ana auauna o ni tagata aoga tele, ia tau ia ina ia oo atu le faamafanafanaga a le Atua i aiga e lua, ia faapea foi ia le fanau, nofo a alo, aua e te talitonu ua matutua uma foi alo o le aula, ia e i ai le isi alo o le aula ua faifeau foi, ia o le isi foi i le Ekalesia Metotisi, ia o le isi foi alo o le aula ma Sunema, ia o lea foi ua galulue foi i le galuega faafaifeau, a le Ekalesia EFKS. Ia o fua ia o galuega ma le aula ma sune ma lenei olaga, le la tautua, le la punoua ai ma le la tautua gugu e ala i le galuega a le Atua, tautua loto maualalo, faamaopoopo agaga, ia lea ua fua mai foi i nai o la alo. Ia pau lea o le o le tala Toleafoa e momoli atu ai foi faafetai tele ma le viiga i le Atua ona o le soifua tautua o lana fanau. Ia lea lava ua iu le soifua, ia a o lo o galulue pea i le galuega a le Atua e ala i le tautua alima, tautua vae, tautua toto, tautua upu, ia, aua o le aula, ia o ia o le failauga o le talalelei, ia a o le failauga foi o le atunuu Toleafoa. Ia o se tala lea ou te fia molimauina i lenei itula le agalelei o le Atua e ala i ia Leaula faapea foi Sunema. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua i le lua malaga sa, ia avanoa le lagi, ia maua se lua nofoaga mau e tusa foi ma galuega sa lua galulue ai e ala i le tautuaina o le Atua ma Lona finagalo Toleafoa. Ia, pe fia i ai sou tala a o le i ta se tatou pese, e avatu ai foi agaga o faamafanafanaga le polokalame Maota Samoa, Viiga o le Atua. Ia, malo saunoa i lau Afioga Laganoa, faapea foi le Susuga ia NU. E i ai lava le manatu maualuga, ia, o aso lava nei e le uma le fia talatalanoa i tulaga a oo mai le valaau paia a le Atua. Ioe. Ia, e foi lea o le manatu ia te ita, ia, e feoloolo foi se ma mafutaga ma le ma le ma le fetalaiga ia Leaula Fuavailili. Ia, mai aso lava la faatoa ou taunuu mai Ausetalia, ia upu o le atunuu e faapea, ia, o lea ua make le sami, ua li le aau. Malie la. Ua malualii foi le talili o vaitafe i luga o atumauga aua ua lagona le leo nai Rama. Ua afemoe foi le faigamalaga i le tama ma le tina, o le la faigamalaga fai, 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 fai faatasi. Ia amuia foi laua. Te manatu lava ia o tatou o le aiga, ia tatou lava o le aiga. So se mea e i ai le Samoa, ia ua uma ona saunoa le Afioga i le ia Tuiatua Tupua Tamasese tele o ana saunoaga o Samoa o le aiga. Malie. Ia, tele foi taimi tatou te talanoa ai, o Iesu o le aiga. Pe tatou te aiga i le faa-Samoa pe tatou te aiga i le faa-Kerisiano, o tatou uma lava o le aiga. Te manatua foi Ainuu, te manatu lava ia o le finagalo faitoatasi o le Atua, e saolele lava le agi o le matagi. Malie. E le taitai mafai ona taofi e se isi. O le finagalo faitoatasi o le Atua e ao ona malamalama uma ai tatou. Ia lea la ua afemoe le faigamalaga a le tama ma le tina. E i ai lava le manatu maualuga lava, e leai lava se isi upu faamafanafana. Pe lua po lua ao o lauga Iuli, e le taitai lava ona liu ai le faanoanoa le paia i aiga, so o se aiga lava ua faanoanoa. Seivagana lava le fetalaiga a Keriso fai mai, amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. Ia, o le lagona lava lena i lenei taeao, o le vaiaso foi lea o tea au, leaga e te le i susu mai i le tatou polokalame, ia faapea foi sa valaau foi le Atua i se tasi foi o tama, tama foi e masani ona faalogologo mai i le tatou polokalame mai o i Christchurch, ia le susuga ia Tusa Faaefili, pea foi ia si ona tausi ia Faasau ma le aiga faanoanoa. Ia, o le agaga foi lena e tasi, ia, talitonu foi, ia, lea foi sa maua foi faamatalaga, ia, sa faapena foi ona faataotolia le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia, i le afina le, i le tulaga foi o le, o le malosi, ia, peitai ua maua foi tala fiafia, ia, ua toe foi mai foi i le malosi. Pei a oo mai loa i taimi faapenei, manatua uma nai a tatou matua. Lea la e faapito augafa se faamatalaga i le fetalaiga ia Leaula ma le tausi ia Sunema Fuavailili. Ia e lava foi le matou mafutaga i le itu faa-kerisiano. E titi taimi matou te fetoai ai i luga o le aganuu. Tele o taimi ia, e maliu mai Leaula mai Niu Sila ma le aiga ma o lea ou te fai pese i le Ekalesia lea o le Metotisi lea i Marrickville, le uluai Metotisi lena sa faatu i inei i Sydney, Australia. I lalo o te auaunaga e ala i viiga o le Atua. Lea la ma feolaai ma le fetalaiga ia Leaula. Ma o le Ekalesia muamua lena sa faapena ona susu mai le Afioga i le Sea ia Apelu mai o i Finale i Niu Sila, tatalaina ia i nei i Sini Ausetalia, lea na matou faatasi ai foi ma le susuga ia Siosi Finale ma le faletua lea sa iloga foi lena faifeau. Sa matou mafuta lava mea lea i le taimi o le Metotisi. Ia lea la ou te iloa galue faa-Metotisi i nei taimi, ae pei o matou na sa matou amata faatasi mai ma faaolaola mai le Ekalesia ua tupu ma ola. Ua ta sau nei ua le toe iloa au ni tagata Metotisi. Ia a o sa ou galue faatasi ai lea ma le tama lea ia Leaula, ia o se tagata e suafa Leaula e tamalii tele. O se tagata foi o le a misi i le Ekalesia fautuaga, o le a misi foi i le Sinoti le tama matua o ia e faatoatoa le tele o taimi e luga lalo ai foi le faatau a le Sinoti. Manatua pea lenei tama, so o se mea foi ta te auai, mea faa-Ekalesia, se isi Ekalesia, e iloa lava le le tulafale tamalii, ia e faapena ona to'a ai se faamoemoe. Ia o le meaalofa tele lena, ioe, na molimauina foi i luga o le Facebook le molimau o nai lakou grandchildren a le tama ma le tina, e o latou lava na molimau, te faitau e tele manaia, po o le a lava se tele o se avega nai latou matua, e vaai lea ua oo atu latou matua matua, ia le fetalaiga ia Leaula, ia faapea foi ia le tina ia Sunema, pei ua matuu atu ni avega. Ia, i e iloa mai ai, e oo i le tamaiti laiti, o latou molimauina nai latou matua matua. O lona uiga, vavalalata tele lenei tama ma lenei tina, ia ma le fanau, ia ma fanau a fanau. Amuia i laua, faaupuga finale, ia, ua foi atu i le finale le nuu tumau, ia ua lava le mafutaga, ia lava foi ia legacy mo mea o tufaaga foi na le o lo o faapena ona mulimuli ai nai fanau. Amuia lava, tama ma tina e oo mai le valaau paia a le Atua, ia o lo o galue le galuega a le Atua ma o lo o maualuluga ia le tulaga siitia i totonu o mea nei o Ekalesia. Ia tala lea Ainuu, le faaumia se faamatalaga ona o le tatou polokalame, ae le aveesea ai lava le agaga fiafia ma le agaga faafetai e faamatala tele upu e uiga ia Leaula. E le itiiti le ma mafutaga ma le tina ia Sunema, a o Leaula e ma te a ou malaga atu i Samoa, ma te fetaui i luga o le malae vaalele, ma talatalanoa atu i luga o le vaalele, ma fetaui i o, fai le ma tala, ia e pei o la ta talanoa i la ta tama, e se toeaina e tufa tele i le aganuu, ia aemaise lava le lotoifale ma le fatuaiga tausi o tatou soifuaga faaonaponei. Ia o le tala lea, manuia lava le faigamalaga i lau fetalaiga a Leaula, e faapea foi le tausi ia Sunema, ia e le taumate se lua nofoaga i le Malo o le Atua. Tele molimau lelei mo lua, ia amuia lava o lua, valaau mai le Atua o lo o lua galulue pea. Faamanuia le Atua i le lua faigamalaga sa, faapea foi ona faamanuia le Atua i le aiga faanoanoa lototele, faapea foi le nofo a alo, amuia foi outou ua tutupu mai ni tagata lelei, ua mana fausia e le Atua outou tagata, ia mulimulitai, mulimulitai i tulaga avae ua uma ona faatulagaina e le tou grandfather, ia, ma le tou grandmother mo outou. Ia, nisi o aiga e pei ona ou taua foi ia, ia faapena foi ona maua le toa, ia fai faalelei ai le aso fiafia, le aso e taumavae, ia, e sili atu le aso e te maliu ai, lo le aso na e fanau mai ai. Faafetai mo lou avanoa, Ainuu. Ia, malo saunoa i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa. Talitonu ia e le o toe faasilia foi se tala, ae o le pese lea, saunia e le Ekalesia Metotisi i Liverpool, momoli atu ai le agaga o faamafanafanaga i nofo a alo, ia aemaise foi o aiga na lua, aemaise o le Ekalesia i Sini, Metotisi i Sini, ia faapea foi le Sinoti i Ausetalia nei. Momoli atu ai agaga faamafanafanaga mo outou uma, ia ona o le toesea foi o ia tagata taua, ia a o members foi o le Ekalesia Metotisi po o le Sinoti i Niu Sauelese nei. Yes. Toe 2 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Metotisi mai Liverpool i Sini, Ausetalia nei, pei ona outou maimoa ma faafofoga mai i ai. Ia, talu ai lea o le a fesootai atu foi tatou i le Polofesa, ia ae Toleafoa, ia ua toe vaai atu i si matou si matou Ekalesia Liverpool i aufaipese foi pei ona e galue ai tuufaatasia o le viiga o le Atua. Ia aua foi, ia faafetai foi ia Savaiiloa Toleafoa ua maua ai le avanoa, ua maua ai le aufaipese lea a Liverpool e fai ma sui o Ekalesia uma ia. Oi, e tasi mea o Liverpool ma le Ekalesia lea a lau tama o le aula lea ua uma ona tuufaatasia, a, le aula lea Fuiava Viti. Ioe, matalia le avanoa lea na mai le Afioga i le Sea, ia Afina le ia Savaiiloto, ia faafetai i lenei sea, e pei o le tasi lenei sea sa faapena ona amaia le auaunaga a Toleafoa. Ia tele ia o viiga o le Atua mai le Metotisi i le vaitaimi o le Afina le Afioga ia ia Savaiiloto, ia po o le sea foi a Savaiiloto, ia lea la sa maua foi le maua Afina le mafutaga vavalalata ma le sea lea. Ia, peitai ane na alu alu lea, ia ua litaea le toeaina, ia ua faamalolo foi ia manumalo e tusa ai foi tulaga tofi ua penisone le Ekalesia. Ia susue mai foi le isi sea, ia le afioga foi ia le susuga ia Falo. Sau la le sea lea o Falo, sau mulimulitai i tulaga vae a le, a le sea lea o Fina lea o Savaiiloto. Mea uma foi lea sa fai i Savaiiloto, ia sa faapea ona puea faigalotu, ia ma fai foi ia viiga o le Atua. Tele lava o mea e fai i le Ekalesia Metotisi, e valaau mai lava le afioga i le sea lea ia te au. E olo atu foi la mulimulitai i mea uma sa fai foi e Savaiiloto, a o tua atu i ina sa ou galue i lalo o le sea ia Tulimanu. E sea ia e tolu lea sa ou galue ai loa. Ia uma Tulimanu, ia soo mai loa ma sea Savaiiloto, ia soo mai ma le sea lea Afina lea a Faalo. Ia le taimi nei la, lea la ua vaai galuega ia, tele la o pese ia i lalo o Fina o le sea ia toalua. Sa ou galue ai i lalo o le taleni pei o le puega ia pe la ua maimoa le mamalu o le atunuu. Ia a o le sea la lea i le taimi nei le sea Faalo, lea e te faatalofa ai, a, ia e le i i ai lava sau galuega o maua mai ai i le taimi nei, a. Ia talitonu ai ua i ai nisi talenia o le Ekalesia, ia ua le amaia ai foi le auaunaga a Toleafoa pei ona masani ai. Tele foi nisi o le Ekalesia na valaau, Toleafoa ua misi atu oe, ua le sau foi e fai le tatou live, ua le afio mai foi e fai le tatou mea ia masani ona vaai ai oe pe a e oso tele i le Metotisi, ia fai atu, ia au ou te alu lava i le i'a o tautai, a, faalogo. Seiloga lava e saunoa le sea faatoa mafai ona ou laalaa atu, e le mafai ona ou laa atu e le i valaaulia au. Ia ua tolu nei sea e valaaulia au, ia e sau le sea lona fa, e leai, a. Ia ou te talitonu, a ua taua le Ekalesia lea, ia ou te alu atu la e pue, ia, o la e logo ai au tulaga vae ae ua le toe i ai. Ioe. Pei la o le mea lena lea ou te vaavaai atu ai, o lea ua e tilotilo atu i lou Ekalesia. Ia ou te alu atu nei, ia o la e i ai tulaga vae o le susuga ia Ainuu. Ia a ua leai se Ainuu. Ia pei o le tulaga lena e momoli atu foi le faamalo i lau Afioga i le Tausala, ia o galuega ia. O lea ou te tau tilotilo atu lava po o fea o tu mai ai Ana, a? Aua o Ana, e le taitai lava maua e Ana le agaga ia te au, a? Aua o so o se mea lava e fai, e te le vaai pe fai ni puega ata, e te le vaai lava ia Ana e. A o le taimi lena o la toe o Ana lea e totoe, a? Toe o si kega o Ana la e totoe ai i o i le Ekalesia. Ia la la e pese malosi mai ai Ana i le aufaipese lea na e afio atu foi tuufaatasi. Ia, a o le agaga foi lea Toleafoa, ia o le tatou e eseese lava foi ia kenu. Ua iloa foi lea fai mai ia le o foi toeaiina ma lona atalii foi lea i Apia. Ia, te i tamaitiiti tilotilo atu o aloalo ae le paopao a. Ia, fai mai loa lea o tamaitiiti, tama, o le a le faapalagi o le paopao, a, le vaa lale. O le a le faapalagi o le vaa lale? Tilotilo atu loa lea o le toeaina fai mai, o le kenu. Ia, alu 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 le pasi. Fai mai o le tamaitiiti, kenu, kenu, a, pisapisa ai lava le tamaitiiti. Ua alu nei la le pasi latalata lava le pasi Apia, a, ae vaai atu loa lea o le tamaitiiti, ua iloa atu e le tamaitiiti le vaa ua tele atu, a. Fai mai loa lea o le tala a le tamaitiiti, tama, tama, vaai foi oe i le vaa tele lava lale. O le a le faapalagi o le vaa le la? Ia, o le o le lou toeaina la, mataulia o la sa sa leotele lava le tenu o le toeaina i totonu o le o le pasi foi lele ua e uu le pasi. Fai mai loa lea o le toeaina, a o la e viga lava le tamaitiiti i le i lana toeaina po o le a le igoa o le o le o le vaa la la ua tele atu a. Fai mai loa ma le tala a le toeaina, o le tenu a ua tele atu. Sa tau faapea tala le toeaina, ua tenu faaumi lava. O le uiga la lena o lau faamatalaga i lau Afioga E moni lava o le faalagiga o le sea, ia ae eseese lava ia agaga o sea, aua o lea la e a foi, e te saunoa mai e le i maua mai sou valaaulia i le sea lea. Ia o lona uiga, le iloa po o le sea lea e le fiafia ia oe, a. E i ai ni mea e... E le mafai ona ou afiga lea na ou faapea e le fiafia ia te au. Ae mafai ona ou faapea atu, atonu ua i ai foi nisi ua talegia, talegia i le galuega, ia o lo o faapena ona auauna atu foi i le taimi o le sea lea lea e te faatalofa soo ai. A o sea ia e le mafai ona aveesea ia te au, o sea ia na latou valaauina au, ou te avatu e pue faapitoa ia mea o faigalotu a le Ekalesia, aemaise lava tauafaga tele. O lea la e valaau mai le matou vaega ia te au, ua misi atu oe pe se a? Ou fai atu, e le mafai, e le soona solituina e Toleafoa se faamoemoe seiloga e valaaulia. Atonu la ua toatele, ia a faapea foi lava na i ai se isi, ailoga e valaau mai se isi, a? Lona uiga e leai se isi, ia ua misi atu lena talosia manaia. Te manatua le upu a Savaii i le uluai taimi na valaaulia ai au, na ou alu atu ae saunoa mai se tasi o faifeau fai mai, se ua sau foi le tama la e fai ana pisinisi i nei. A, sa ou logoina lou faanoanoa, e le o le mea lena na ou alu atu ai ina ua taua ou te alu atu, e le o le tulaga lena na saunoa mai le susuga i le faifeau, ua sau foi lenei tama e sau e fai ana pisinisi. A, ia pei o se mea finale, se upu finale e tau mai ia te au finale, i ou faavaivaia, a, ae se a le avea ma mea na ou faavaivai ai. Sa ou alu lava pue, ia sa faapena, aua foi te iloa, e tolaiti lava tagata e faapena, a o le toatele lava e fiafia. Ia na uma lea na pue ou sau lea ou nofo ma faasoasoaina lea, pe tuu ni mea i luga i le YouTube pe faaali pe leai. Pei foi lea ua mafaufau pe worth ona ave ni tagata loto leaga i luga o faamoemoe faapenei. Ae te i ina ua nofonofo mafaufau, aua le avea le lago mate e tasi, avea ma mea e leaga ai le suauu. Lona uiga, a faapea la ou te malamalama i le faauigaga, aua le avea le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga lena ma mea o le a maumau ai le fanau a le Atua atoa. E le o tatau ona le tuuese, a, fai mai, o le a sau foi le tama la e sue ona pisinisi. E leai se tupe e te fai atu e totogi ai au. Na ona ou alu atu e taumafai foi lea le faasalalau. Lea foi na toe valaaulia ai foi ia, lea na e auai mai se tasi o valaaulia ina fai le tauvaga pese lea sa fai. Sa ou alu atu foi, ioe, sa ou alu atu foi pue i luga i le auala lava lea e tasi. Ia lea ua tulai mai foi ia, ia le foi ia taitai o le Ekalesia, ia ua le valaauina i Toleafoa. I te iloa po o le mea ia ona o mea o faiga pati, ia faapea ona o le tautala o Toleafoa i nei mea o pati, pe ua le valaaulia mai ai ia Toleafoa i lenei tausaga. Ae le afaina ia te au. Aisea? Leaga la e molimau le Afioga Paia a le Atua. E fiu lava le tagata e tele faamatalaga tau faaleaga ma taulaga faapena, leai, e tasi lava le molimau, na o le Atua lava le molimau. Aua ua tatou lua nei faamasinoga ma mea nei tupu, o le matua tele lava le faaletonu. E tasi la le faamasinoga e te faatali ai, le faamasinoga i le aso e te maliu ai. Pau lena o le faamasinoga sili ona taua ia Toleafoa, e agai uma i ai le au, le au finauga i lenei taimi. Po o fea te finau, te finau ai. I lau tau, e oo lava nei mea faifeau ua fai nei tala faapenei. Pei e tau mai ai, na ona faifeau le matua tiga lava o le loto, matua palapala le loto. Ia, te talitonu lava le ita ia, talosia aua ne i faapena faifeau o le tatou mafutaga. A o tele lava faifeau lea ou te iloa, o ni faifeau e palapala le loto. E te le iloa pe faapefea ona latou handle ina le galuega a le Atua i aso uma. E pei e fina pei o le mea lena te avatu ai foi lou mafaufau. Pei o le tulaga lena lea ua e talanoa mai i le Ekalesia. Ia ae Malo le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia ua talanoa nei i tulaga ia. E ala la ona ou faatalofa ma tau le suafa o le sea lea Lea e le amanaia mai ia lau Afioga a. Leai, Leaga o se, e le faapea o le amanaia, atonu ua i ai nisi, a o lea e avatu lava lau faamatalaga foi lale, le auaunaga ia a Toleafoa la e avanoa, leaga e pei e foliga mai a vili mai tagata i te au, pei lea e foliga mai o au ua faaituau, ua ou le alu e pue mea i le Ekalesia i lea Ekalesia, o a Ekalesia ou te alu e pue, te so o se Ekalesia lava. Lea foi e te galue i le afioga ia Patele Makusi, e valaau mai lava Patele Makusi, ia saunoa mai foi Patele Toleafoa, ia le live lea i le, ia, ou te alu lava fai, aisea, la e valaaulia lelei mai au e le tama, le tama Patele. E faapena uma lava, o ai lava le faifeau e valaaulia mai Toleafoa, e alu lava Toleafoa. Ia, ae faalavelave la, e tolotolo foi fua Satani, aua e te manatu ita ia, ou te alu tonu lava i le mea o lo o i ai tagata loto mama, a mama le loto tagata, o na e fia alu Toleafoa e pue. A palapala, ia le mea la e pue ai. Aisea? Leaga e le o valaauina oe i le tagata loto palapala. E manaomia tagata loto mama e te alu e te galue ai, aua a e alu e fai se mea ae ona faapea e fosi lou alu i totonu, e matua e tigaina lava i nuu. Aisea? Leaga la e fai i luga o lou loto, ae a fai i luga o lou valaauina le agaga o le Alii, e ese le mama, a, o le tulaga lena. Ia, malo, pe o talanoa foi i tulaga faapea, ia, o le afioga i le Sea o lo o i ai nei le afioga ia Fagu Toomalatai, ia, o se uo mamae ia Fagu, ia vaeane foi le afioga i le Sea, ia faapea foi le faletua ia Kasalautele, ia maua, ia te au nei, a, e i ai ia le faifeau sa nofo i lou fale, ia e faauo ma le vaega le lelei tele faifaiga ma le vaega lea. Ia ua ou lavea atu ai loa ma au ia i totonu o le lio lea o le vaega lea ma, ia so o se mea lava ta te manao ai, faigofie ia ona ta alu atu i le faanoi atu foi i le afioga i le sea ma tulaga faapena. Ia ae o lenei vaitau, ia ua leai lava se mea o toe manao ai, o lea foi ua matutua uma foi ia tamaiti latou sa pei sa tau faaaoga ai foi ia o le fale ma falesa ma tulaga faapena, le hall ma tulaga faapena. Ia ae o le mea lena e ala ai ona ou faatalofa ma tau suafa o le afioga i le Sea faapea foi le Peresetene o le Auso, ia ona e lelei tele e felatai ia matou la matou mafutaga. Ia ae ui i lea, ia e eseese lava foi ia kenu fai mai ai ia le tama ia toeaina a. Ia atonu foi e ese foi ia le fauga o le kenu lea, ia atonu e toeitiiti foi uma ia tausaga o le afioga i le Sea, ia ona aumai foi lea o se isi sea, ia ona faatalitali foi lea pe fiafia ia i polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua pe leai. Ia ae e leai se mea o i ai e le o tau suea foi ni a tatou galuega, ae pei o lea e talatalanoa ona o galuega ua uma ona faatino a lau Afioga Toleafoa. Ae i lenei vaitau i le pepesi o le faamai Koviti pei ona i ai Toleafoa, ua matua ese le maualuga o le pepesi o le faamai lea ua i ai nei. Ou te talitonu ua toetoe lava ina leai se aiga tatou Samoa e le maua i le faamai. E i ai foi nai nisi aiga, nai nisi tama matutua ma tina matutua ua leva ona puipuia o latou soifua mai le faamai, ia a o lea ua maua lava i le faamai. A o le mea sili ma le taua Toleafoa, ua maua ifo i lenei faamai, a o la ua uma ona fai a latou tui e tau fesoasoani i le tiga ma le mafatia ma le ogaoga foi o lea foi ituaiga o faamai ua tatou i ai i lenei vaitaimi o le soifuaga. E i ai le agaga foi lea ia i latou uma o e ua pesia i le faamai, ia tatou talia ia mea lelei ma mea leaga fai mai ai le tala a Iopu. Ua oo mai lava le taimi o le faamai, ia ona pau lava ua oo mai le mai. Ae i le, e tau avatu se fautuaga foi mo nai aiga ua pesia i le faamai, a ua outou silafia ua pesia le tou aiga i le faamai, ae i ai nai aiga foi ia faapea e o atu foi e tafafao pe, ia aua le faaulufaleina. A Toleafoa, manaia lava le saunoa sao, ia, o lenei aiga, o lea ua maua i le faamai. E te musu te i ua pipisi atu le faamai ia outou. O tatou Toleafoa, e i ai lava nai isi tagata Samoa e i ai o latou vaivaiga faapena, E musu e ta'u mea la e i totonu a, e mafatia ai ma e pei e ua pei o le faamai o le Koviti ua pei se faamai foi lea leaga o le a mumusu ai tagata foi ia ua maua e ta'u a. Pei se agasala. Ioe. A ua le foi e tatau ona galulue faatasi Samoa uma e taumafai e puipuia le faamai mai le isi a. Afai ua maua ai oe ia ma lou aiga, ia ona pau lava leaga o lea e le faapea e mafai ona tatou nonofo i totonu o ni fale i aso uma aso uma, leai. E i ai taimi tatou te o ai e fai tatou faatau, e i ai taimi tatou te o ai i le lotu, e i ai taimi e o ai e faigaluega. Ia o i ina e sau ai le tagata ua lavea mai le faamai Toleafoa. A i ai la se aiga foi lea po o tagata foi lea ua lavea, aua le matamuli pe ma e faailoa atu i se isi ou uso, ia vaai, e le mafai ona ta talanoa, leaga o lea ua pesia au i le faamai seia ou malosi foi, ia ona, a Toleafoa, ae aua le taumafai e nana, ia o le mea ua pesia atu ai ai lava ma le isi tagata ma le isi tagata ma le isi tagata, ia ona e mafaufau lea, ia o oe lea ua e avea le faamai i le toatele o tagata uma. Ae pei e manaia le fautuaga, afai ua silafia ua lavea le tou aiga i le faamai, ia e lelei lava ona tau atu i lou tuaoi. Aua e pei foi o nai tama ma nai tina matutua ia sa talanoa mai ia te au, ia o le o i fea ma fea ma fea, ia o lea ua lavevea ai. Ia ta te alofa, o lea la ua oo tonu lava i le mea lea sa tata atu ma tautau atu le leaga o le faamai, ae o e fai tui. A o le mea sili ma le taua, ia o lea ua i ai le tui e fesoasoani i le teteeina o le tiga ma le ogaoga o le faamai. Ia o lea foi ua tatou sauni i le tui lona tolu, aua na ou faalogologo i le tala a le tatou Palemia i inei i Ausetalia, e le toe i ai se lockdown. O le lauga lena a le tatou Palemia i inei i Ausetalia lea na, o lea ua silafia uma e le mamalu o le atunuu. Ae afai lava ua mai le tagata ia, ia alu lava le tagata ia e togafiti lona gasegase. O lea ua uma tui e lua, o lea ua sau le tui lona tolu, a o le toatele o tagata e le i faia le tui muamua. Ia o le lauga lena a le tatou Palemia, ia, tatou la ia le mamalu o Samoa, ia fai lou tui, aua le te faataitai fua oe i isi tagata, ae ia seivagana lava ua e silafia o oe e te mai i le tui, ia ma e mafai ona tetee le tiga o le faamai, ia, ae tata atu pea logo masefau fai mai ai le isi toeaina, le mamalu o le atunuu, ia afai ua e silafia ua lavea le tou aiga, ia, faaeteete le i le talia pea o tagata e o atu i lou maota, ia, tau sao i ai, ia o matou ua faaletonu Toleafoa. Mo ia lelei, manaia le fautuaga i lau Afioga i le tausala Susuga Ainuu, ia o le tulaga lava lena i ai, ia alofagia e tatou nai tatou aiga. Ia ae o le Koviti, ia e le o se agasala, a, o le pei o le mala, a, e le o se agasala, pei o le mala. Ia ae loa loa ua whina le ua pisia le tou aiga, ia mafaufau nai isi aiga. Ia e te iloa lava lou fia whina le le mautonu, ia ae tuua le mafutaga a te isi aiga ona o le valaau paia a le Atua e ala mai i se mea na e faia, la e te silafiaina o outou le mamae. Ia, ae o lo o faapena lava ona e le faailoa atu i nai uso foi ma tuafafine aemaise foi uso asiasi atu i aiga. O le mea lea e manaia, i luma le tusi lelei lava se laupapa lapoa i luma o le maota, ia ona faapea lea, ia o le matou aiga o lo o aafia i le Koviti. Ia. Se kore foi o anga laupapa. Oi, ia e avatu le fautuaga ae ae fina le, o au ia, tuu ai luma i, leaga lea te, lea te saunoa mai fai mai e fina le vaivaiga lea o tatou pei e mama, a. Lea la ua avatu le tali atu le fautuaga ae na ua e toe faasea mai lou laupapa. Avatu lelei lava lou laupapa tusi i luma, ia ae musu foi e faalapoa, tusi tonu lava i luma o le faitotoa o le fale, a. Ia, a, Malo faalogia lenei taeao, ia o le aiga nei o lo o aafia le Koviti-19, ia ma ona vaega e fa, ia le Koviti-19 faatasi ai le Delta, Lako ma le isi foi ia Koviti, e tau uma lava mea la e, tau uma lava mea la e maua. Ia ona faapea mai loa laia lea o le, faapea mai loa laia lea o le tagata lea e alu atu, E le afaina, ia a maua ai la ia, ia o lona, o luga o lona le usitai, a, pei o le mea lena lea ou te fai atu ai a Ainuu pei o le tulaga lena. Ae a alu atu la le tagata, oi sole, le aiga lea o lea e aafia i le Koviti, toe oso i le taavale, a, ia tuu loa meaai i luma o le pusa meli, a, ia, tiling, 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 a, vaai ifo i luma o le pusa meli, e i ai le mea lea na matou atu ma matou, a, ia fafano uma tou lima pe a uma ona lote le tipusa lea na avatu. E faapena mo le tagata e alofa i lona uso tuaoi. O lea la ua avatu fautuaga a Toleafoa, ae oso mai faaleaga laulaupapa. Pei o le tulaga manaia lena. Ia tatou foi lea, ia aua ne i sau se isi i le Maota nei o lo o aafia le matou aiga. A, ia, faapena, ia, a o foi lea fai le mask, a, pe a le manao foi lea te aafia, leaga e eseese ia tino o tagata na faia e le Atua. O isi tino o isi tagata, e tiga lava ona lavea i le Koviti la e on, aisea? Leaga e malolosi. A o isi foi tagata na fai e le Atua, e le malolosi. Malie la. Si tamai mea e oo lava i le matagi, e lavea lava. A, mea la lea tatou e fina, vaai ifo lava oe ia oe. A se o faatalofa atu i le matou vasega e le vili le afioga i le Professor Ainuu. Ia, faatalofa atu foi i le matou vasega faatasi mai. E ui lava i le toatele o nisi o le mafai ona faalauiloa mai le matou vasega, le susuga ia Tuifaasina Pia F. Tauvao, malo le faatasi mai. Ia Tina Taiana, good morning, malo le faatasi mai. Ia Chris e Sarah, e lagi ma, ia lagi manuia, e faapena foi ona faafoi atu foi le viiga i le Atua, ia aemaise lava le faamanuiaga e avatu Chris, faafetai lava mo le tatou mafutaga i lenei aso, le susuga ia Siitagata, Sitiseni, ia Ellen Barnes, malo le faatasi mai i Niu Sila lau Afioga i le Aposetolo, ia good morning, Fena na Ainuu ma ia Tina Taiana ma Atanoa, Solomona Solomona, ia faapea mai o i Wellington, a Fena le i o i fea foi ia Queensland, Logan City, susuga ia Solomona Solomona, faafetai lava, ia faamafuta mai faamalo mai foi le uso Ainuu, pei o oe la ua agai mai le vasega aua o lea faatoa vaai mai ia te oe. Ia faapena foi le susuga i le Isinia Mike, Paula Banks, faatalofa atu tatou paaga masani, ia uso ma tua tuagane, aemaise lau faafofogaaga Samoa, ia viia le Atua, faamanuia le Atua, tatou faasoa le alofa, foai mai manatu, ia faapena ona fetufaai tatou i lenei aso, Tuifasina, ia faapena foi le susuga ia Faletoi Faletoi mai Wellington, faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa Ainuu, faapea Michael ma le mamalu o le tatou Ofisa Faasalalau, ia o le Atua o le Suafa Manumalo Keriso, o le alofa lea. O le alofa lea o le Ekalesia Talofa, talofa lava. Ia, faapea foi Mili Matagi ma ona ha te lima, faafetai Mili, ia baby ia Freden, ia malo le mafutaga i le aso fou o le Alii Toleafoa, faapea foi le Afioga i le Tausala. Ia, Fina le faapea foi paaga masani, Asavale, Falavaau, good morning, ia lua Afioga Toleafoa Ainuu, faapea foi le Susuga ia Mike, fiafia A fiafia foi sulu le tino ua toe nofoia le nofoa o le tausala i lenei taeao, ia viia le Alii, ia faatalofa atu i tatou paaga, ia faatalofa mai foi ia te oe. Faapitoa lava lou nofoa, ia o lou nofoa lena, ia ua sui le nofoa o le tausala. Ia faapena foi ia le ia o tasi ia le le PK o le tagata lea e faia maia le leitio, o le turisi, o le atalii, o le faifeau, ae tou silasila ma faafofoga la i mea la e sau i gutu, se i tulou ia tagata lea, seiloga e sau i fafo, ia tulou lava, ia ua tatou iloa lava mea e sau i fafo, ae aua le popole, ia tasi o le lagona lava ia maualuga ia ua mafai ona tatou tala, ia po o fea lava e agai ai ia ia saunoaga ma fetalaiga, ia tatou faamagalo i ai, aua a na faapea e i ai se mea ou te iloa e au e tatau ona ou tali atu i ai, ia ae pei na ta nofo lava ma talofa atu i ai, aua le popole foi i ai. Pau le mea i ai, ia tatou onosai, aua foi le o fua matamata i, matamata tatou ia tatou polokalame. Le se mea tatou te o ai foi la tatou tasi, faafiafia tatou, ia maua foi lagona, faasoa tatou, e tuu ai pea atonu lava e i ai se taimi. E alualu lava fatu. E i ai le taimi e le atu ai i tagata faapena e faamaualuluga ia ma fai tala fatu ma faatulaga, ia e i ai lava le taimi ua tatou iloa foi le mea lea na tupu ia Mulioo ma le ma le se tasi foi sa faia lena tulaga, ia lea ua ave i luga o le Tulafono. Ae aua le popole tasi, faafetai foi mo le lagona, faafetai foi mo le lagolago i le tatou polokalame, Aso Vala Faalaavaau, ia, o le polokalame a le Kolisi o mea na e mai, tuu ai pea e mai, na o mea mama'i e tautala ai, ia, tatou te iloa lava o le ma'i nei mea o le loto ua afaina, o le loto palapala, ia, o le ma'i. Ia, faafetai lava Asovale i le faamanatu mai foi, aua tatou te popole i tagata mama'i, tatou agai tatou i luma, atonu e maimai lava malosi i se aso. Tina Taiana, e tapu lava le tatou mafutaga, afina le Faipito le fua mai Nuu, taitai lava ma tatou polokalame, tatou polokalame, tautala lava tatou i mea moni, mea sao. Ia, ou te manatu ia e viia ai le Atua o lo o i le lagi. O le manatu lava lena e tasi, na tina ia Tina Taiana faapea foi tauese taofiga, tauese, tauese taofiga, ia faamolemole Tolefua mai Nuu, aua ne i tuua se avanoa i le turisi leaga Mataga lafoga ga sa fai ia Ainuu, ua ova le le faaaloalo ma le le mafaufau. Ia moi nei tauese, taofiga, ia tatou maua foi e i ai foi taimi e sasi ai foi le tatou polokalame, ia ua mafua ai ona saofaga mai ni faamatalaga ia tatou. Ia manatu foi lea ua uma ona fai tala ma toeaiina, ia tatou agai tatou i luma. Moi lelei le saunoaga a le susuga ia Asovale Faalavaau, ia faapea foi le tama ia Faalavaau tau mai ia, leai o tagata mama'i, aua le anomaia fua. Ia tina taeana toetoe a mole, tau magavagava le kulisi, leaga o le loto e sau ai ua palapala. A afai loa e te maua i le mea lena o le tau magavagava, ua faamaonia ai loa e ma'i. Ia o le tulaga lena, ae vaai la ae tautala mai se tagata ae sela, e lua lava mea na e ma'i ai, e ma'i foi lena o le taumafai e fai le tala pepelo, a, ia ma le ma'i foi lena i le popole po o afea e afai na le e tu atu ai se leoleo, ia pei o tulaga faapena. Ia, Pelese uma, a o Lamoe, ia, po o le fetalaiga foi ia Fonoimoana, a, Fonoimoana, ia, po o le afioga foi ia Fuimaono Atanoa, ia, po o le fetalaiga foi ia Vaipou, ia, faapea po o le fetalaiga foi ia Faleauto, ia, Pelese uma, ia, e fa uso a famatai, ia, ua le iloa po o le a le matai, ia, ou te iloa o le a faaaoga lou matai lea i le tatou nuu i Leulumoega, o Fonoimoana. Ia, malo lava le soifua ma le lagi manuia, Fonoimoana, ia, Tolefua momoli atu au faamaisega i le nofo a alo faapea ia le aiga galua ona o le tuua o le Malo i le afioga ia Leaula Fuavailili faapea foi le tausi po o le faletua ia Sunema, maua le nofoaga mau i le nuu paia. Faafetai mo faamaisega i lau fetalaiga Fonoimoana o Lamoe. Ia o Pulasi Mauala, Blessmoni, Mahoto Samoa, Viiga o le Atua, Afioga Tolefua Tausalainuu Mike, aemaise susuga ia le Afioga i le Professor Doctor Afualo, paga uma o le tatou polokalame, manuia lenei taeao. Ia faapena foi ona faakumoni mai foi Solomona Solomona, momoli atu le moomooga alofa i le Afioga ia Futialo, ia Mafualo, manuia tele lenei aso. Miti Edwards, good morning Tolefua ma le tausala and any everyone. Ia faapea foi le Afioga e ia fai mai ia Asovale Falavaau, o le kenu lapoa lena a NU. Ia, ia, o le kenu lava lena sa lua o i ma Asovale i aso ia lea ua toe aumai. Heni o toga mai a koe Tolefua, manuia lava tatou polokalame, soifua maua, God bless, alofa atu Miti Edwards, ia Tina ua ova le loko, ia palapala o lena turisi auleaga, tulou, ia tatou iloa lava e faapena lava. E tau mai lava e foliga le toega tagata e te i ai. Ia, fono i, i Moana, ia ua le saofaga mai lau, lau, lau comment, e ai po ua fai faapalagi po ua tele tele, faapuupuu foi na le ua pei e limit foi mataitusi pe 200. Ia, la Carona faatalofa atu le fua faapea foi le tausalina Noa i Nuu, Mike, malo mo se tatou feiloaiga. Ia, o le O le susuga lea ia Ti, le Tuala, ia o lo o i ai lana, pena le, o i ai lona, pena le lona, lona komeni o lo o sau loa faagaulemalie mai, pei taua ni tamaiti ai nuu. Aisea? Ia, a fai le tilotilo atu pe uefe lona faitau i luga pe leai. Ia, pei taua ni tamaiti. Ia, fina le tautaufua o le suafa o le Atua. Ia, e talanoa mai i lu, a o lua o loko feai. Ia, o le faaupuga a tee, a, ia po ti, ia, me lea ia te, ia, lea la faamuamua oe le vaaloa i lenei aso, mm. Ia manaomia ia tatou kou luma fai mai le titi sao. Alu le kulisi. Ia, ia, Ko ngā loko ngā pei o loko le kulisi. E, malie le ua alu kulisi e fina le, e fai ai ia, ia fina le nyo, ua o le gagaga ngā le kulisi. Ah, le gagaga o fina le o, o le, le a le igoa, o le au le mau tofi, a. Le au maumau solo. Le au maumau solo, ia, lea la, ia, ia, alu atu foi oe tee i lena, le, le vasega o le maumau solo, a. Ia, pei o le tulaga lena foi lena o lo o i ai nei ia le taimi lenei ia tatou, ia, o lea la ua alu le sui lea. E, po o le a le mea e ala ai ona matamata mai fua i le tatou polokalame, pe afai e le fiafia i le polokalame, ae le afifio latou i polokalame e fiafia i ai, ioe e lagolago. E le i faia ni polokalame mo outou o e tetee mai. Ma e le fia manaomia foi ni au tetee i i le tatou polokalame. Ia, ae faafetai foi mo outou uma o e o lo o fautua mai i le polokalame a le turisi. Ia, o au, ua uma ona ou polokaina, ua leva o lana vilo muamua na ou, leaga na valaau mai ia le isi tina, fai mai, fai atu o le afoa, e aua le tautala faamama le tautala i le FAST. Ia, vaai i le polokalame a le turisi lea ua faasao mai ai. Ona ou tago loa lea sue, aua ua leva ona ou polokaina le turisi. E le i faapea la na fai mai ni faamatalaga a le tama lea i le tatou polokalame, ae na fai agai ia Tuilaepa ma ou tago loa lea poloka, e le make sense mea ia e tautala ai le tama lea agai ia Tuilaepa. Ona ou tago loa lea o au ia poloka, ou te le fia faalogologo i ni polokalame taumakemake faapea ma ni polokalame e le mautinoa. Ia, ua leva la, ana ou valaau mai loa lea o le tina lea, ona ou tago loa lea toe sue mai ma tilotilo po o a ana tala ua fai mai i le tatou polokalame. Ia, lea la na ou, e le i afea lava le igoa o lea polokalame i le polokalame lea tatou, a lea ua te i ua lavea mai ai fua. Ia na la na ou tago foi lea toe poloka, ia ai, ka le iloa po o le a le mea lea e fai mai ai le tina lea o la e faasao mai i o. Ia ona ou fai lea i le tina lea, ia vaai, o uma lava outou na e fiafia i mea faaturisi e lagolago i le polokalame a le turisi. Ae aua le toe faalogologo mai fua i le polokalame a le Maota Samoa, e va sini le Maota Samoa ma lana auaunaga ma le polokalame lea. Ia, na ou le fia tautala la i ai i lea tama, aua e pei ona ou fai atu, ou te le masani ai. Ae na ala ona ou faafesootaia, o lou manao foi lea e fai mai ni tala fou mai Samoa aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i inei i Sini, Ausetalia. Aua sa ia faia fua mai ia tala a o ou faigaluega i o ia Sulusulumaivasa ma le leitio a le FAMO 96.6 i Sulusulumaivasa. Ia ua fai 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 ana tala e le totogia lava, aua na ofo fua mai lava lana auaunaga. Ia ae te i loa lea ua ou galue loa le leitio lea 2BACR, o i ina la na ou alu ai i Samoa ma ou fesootai i ai. Lea la na mafua ai ona ou iloa lea tamaloa. Ia na totogi lelei lava, na ou tago lelei lava totogi, tai $300 i le masina e mai ai tala fou. Ae ona o le faitio foi o le mamalu o le atunuu i le lē saunia lelei o ana tala, na ala ai foi ona ou taofia le toe aumaiga o ni tala fou. Ia, e le fetaui, e saolelei lava le mamalu o le atunuu. Ia, ae po o a ana tala ua fai mai ia te au, ia o au ia ou te le popole lava i ai. Ua tatou iloa uma atu lava mo le faitala pepelo ma le faitala faatupu mo tagata faapea. Ia, ae faafetai lava mo outou o e o lo o alolofa mai ia te au, po o a ana faamatalaga o fai mai ia te au, ia, e le pu ai se mea o lou tino. Na o le saga viia ai o le Atua i ma saga malaia ai ma tafe mai i lalo lona fāua le mea na e totoe, ia, ona o le tautala fua i isi tagata na te le iloa ia na tagata, a na na te fatu faamatalaga agai i na tagata. Ia, tala atu na iā outou, faafetai lava le manatu mai ia te au. Ia, a o au ia ou te le popole i ai ma ou te le maumau se taimi ou te fia tilotilo ai fua i ni tagata faapena. Ia, malo saunoa Laka Arona, ia faatalofa atu foi faapea foi tausalinanoa i nuu ma tatou polokalame susuga ia Mike, malo lava faatasi mai Laka Arona, ia faapea foi faapea mai Laka, ia faatalofa atu tatou au faasoa mo le susu leaga taeao manuia, manuia le faasoa miti e toe tua atu se vineka i le tulisi e fufulu ai ona fofoga, ia ua mamao tele tagata i le magogi ia ona o le fofoga, ia onosai, ia o le tatou vasega ia tatou onosai, ia aumai foi ni vineka i inei, aua e tufa uma, ia tofu tatou ma vineka, leaga o le vineka lea na avatu ai i le ao o Iesu, e faapena ona faamalosi ai tatou, fai le amiotonu, ia foi le tulafale alii foi le tatou polokalame, malo le faatasi mai, e faamanuia atu foi le Atua i lou faatalofa mai, Ia se taimi e le o auai mai le Afioga ia Tanoa Tesa i lenei taeao. Ia faapea foi good morning, ia class 2022. Kalisto le fou luko feaina e o mai i le polokalame, ia tatou viia i le Atua, e gatonu lava la Karona, malo lava, ia Tintaiana, ia te maku a keke'e atu, ese le ma le matou live, ese le valoa, Kalisto le fua ave le valoa ia te ia la ua uma ona ave le valoa tina, o pulasi mauala faamolemole ma se lua, lena e lua faatalofa turisi aua, e matau atu, o la e faalogologo mai, e fai atu ai foi. Ia, lelei, ia, e le isi mea e i ai pulasi pei ona fai atu ia, tatou faapena lava, e i ai lava taimi e sasi ai, atonu foi e faalogologo mai foi ia si ou uso ia Tulisi, ia e faapena lava, o lo o galue le agaga o le Atua, tatou faatuatua i le Alii, leaga o le galuega faasalalau, ia e aafia foi i vaega foi o le lalolagi nei ma faiga tiapolo, ia tatou i avea Tulisi ma faasalalau finale mo le agaga o le Alii i le lumanai. O le taimi nei, tatou tatalo mo ia, ia aveese ia manao gasami, atonu toeitiiti lava malosi mai, aso vale falavaau, kiki e le manao e viia le suafa o le Alii, toaga pea oe, fai le tiapolo mau kama na, i mua pepelo, ia king pelo, e te sau ai e finale le matou life, ia moni le aso vale falavaau, ia talitonuga atu o lea foi ua tatou tatalo mo latou, ia avea latou ma tagata lelei i se taimi e le o toe mamao. Miti Edwards, la Carona, ia lafo atu ni fanu White King, e fulu ai ia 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 Nguko Turisi, ia mai usu i Puaa. Ia te iloa Miti, lea ua avatu lava le agaga ia te au, talosaga atu foi Talefoa ia, tou talosaga mau foi ia te au, ia ua ou talosaga atu foi ia tatou faamama avega i le galuega foi si la uso, tali le leaga i le lelei, atonu se taimi tatou te tali atu i le lelei, atonu se taimi ia avea foi ma se tasi o fetu populo o le agaga o le Alii. O le taimi nei, ia, ua tele lava le faiga ia le uso faasalalau i Tulisi, ia Mauala, ia faapena foi. Ia o le matou vasega lena ua faatalofa mai, tele lava Lilo, Lilo Fotuamanu, Afioga Toleafoa ma Tausala Ainuu, ia malo lava, ia amanaia fua ia lena valea, aua le amanaia fua na, Vitolia Sagato, Soifua Manuia, Toleafoa ma le tatou polokalame, ia SL, o le polokalame Kulisi e tautala mai lava lona polokalame e vaivai tele, sao lelei. Ia, e le faasoa ma aumai ni lagona lelei, ae na o le faitio e le iloa po o le a se sala a Papa Stui e tautala ai e le mafaufau. Ia talitonu pei o le tulaga tonu lava lea o sau ai SL, ia te le iloa lava po o le a le big deal o lena mea. A tatou talanoa foi tatou i a tatou polokalame, avatu le faamalosiau, ia avatu foi ia tulaga foi mo mea o le opposition ai tatou nai le vaega o le Malo, le avatu le tatou motugaafa e fesoasoani ai, ia pe ua le toe i ai Tuilaepa i le nofoa, o lea ua ese le Malo, a o la e fai ai lava Tuilaepa. Ou te iloa lava po o le a le finagalo o le Atua ae alu Tuilaepa i le lagi, e fai atu lava. A alu ia foi Tuilaepa ia po o fea mea e alu ai, e faapena ona talatalanoa atu ai tagata. Aua o isi tagata nei, a ona maliliu, ae lona fia talanoa i se isi. E taua ia le saunoaga a se tasi tama matua lea na e saunoa ai Toleafoa. Ua atili ai ona latalata le mafutaga a Tuilaepa ma le alii. Ioe, ia faapena foi fautuaga mai finale le ia Pulasi Mauala ia Tuisi e pei lava o se i'a lavea ua atili ai ona foliga mai e foliga ma'i e fai polokalame, ia le tulaga lena Mauala, faafetai lava. Sao la ia komeni na. Ou te manatua lava le tala a lau toeaina e fai la i le isi o outou usoga na e ulavale lava, e faalala lona malosi ma. A o le toeaina ua matuai matua lava le toeaina, a o lou usoga ua matua fefeke le tino ia ua tauga osooso na o maso. Fai mai le tala a le toeaina, e pupula mai maka e valea uma le lua. Vaai oe, a ua maua oe, maua mai oe i ou lima ou tago atu lava sii loa i luga faapea le lima o le toeaina, tago atu lava tape lava oe, tape lava, pe lava pe se loi. Lona uiga la, e lua maka, luga, luga le manatu o lou toeaina, e i ai le maka poto e i ai le maka valea. Fai mai le toeaina, ia, pupula mai maka e valea uma le lua a. Ia lona uiga, e pei e sao si toeaina, e tatau ona valea se isi maka ae ia poto mai se isi maka, a o maka o le turisi. Pe pei foi taimi a manaia lena, aveese lena au faiga le kukee, ia, Joseph, ia faatasi mai Manusina Bird Joseph mai Amerika, faatalofa i le Maota o Viiga, Toleafoa mai Nuu ma le tatou polokalame, fai le amiotonu le komeni mulimuli lea, ia aua le faamaumau fua le taimi e tau ai fua turisi aua o le mea tonu lava finagalo o le Atua, faamagalo ma faamanuia aua tatou Maota o Viiga, ia faamasino ia te ia o lona agaga. Ia, nga, manaia komeni nga. Ia, o le komeni lena a le Afioga i le Afina le tulafale alii o le tatou polokalame nei, le fai o le amiotonu, o le agaga lena, afai o faafofoga mai ia si uso lea ia faia le polokalame Kolisi, ia momoli atu le alofaga Toleafoa mo oe uso, ia talitonu lava, ia o le faiga lava lena o faiva o faiga o faasalalau. O au la ou te le fia alofa i ai. A ou te fai atu i ai, ia toaga pea oe e fai, vaai nisi tala e le i, e toe sue mai nisi tala faaopoopo ma toe faaopoopo ma faaopoopo. Ia, lelei, leaga lea e avatu lau fautuaga i le matou vasega. Ia, o oe lena ia toatasi, e avatu lau fautuaga i le matou vasega. Ia, lea ua tautala atu ia Toleafoa ia tatou maua. E i ai lava galuega ia faatusitala ma galuega faafaasalalau, e faapena ona lamatia foi i lagona o isi foi tagata. A lea ua faafofoga mai la le susuga ia Tulesi, lea ua tautala atu Toleafoa le ava ma le faaaloalo. Ia, uso, ia manuia lava taumafaiga. E i ai foi taimi e faapena ai foi ona tatou eseese ma tulaga faapena, ia aua le popole. E maumau ke o le polokalame e tau ai fua lena turisi. Leai, e ia maua le agaga ainuu, o te a ou tautala lava Toleafoa i lona manatu toatasi, ia tatou agai i luma. E le faapea ua fai atu e i ai ni mea faapea. Pau le agaga ia Toleafoa, ia amuia e loto mama, aua latou te iloa atu le Atua. A le mama lou loto, e te le iloa le Atua. I le tulaga lea, ia o lea la ou te tautala atu au i luga o lou loto mama, leaga o lea ou te vaai atu au i le Atua i luga o le tatou polokalame. E faapena lava ona momoli atu ai lau agaga. Ia, o lea foi ou te fautua atu faale-uso, ia, agai i luma le tatou taumafaiga, tatou talanoa i se mea e manuia ai si o tatou atunuu. Ia, aua foi le faagaulemalie le isi o talanoa nisi i pati a isi, leai, e le o le faiga lena o le taaloga, talanoa i mea anoa e fesoasoani i le mamalu o le atunuu. Ia, ou te iloa lea, alu le tatou pese lea, fesootai loa le Afioga i le Professor tatou amata i le tatou taimi muamua lea mai lenei tausaga, o le a tatou talanoa ai ma le Afioga i le Professor pe a tusa ma sou finagalo ma te fia saunoa ai Nuuu. E leai se mea ua manaia lena, ua faafetai lava foi i le mamalu o le tatou au tusitusi i le agalelei mai. A o au ia e maumau fua le minute o le tatou polokalame e tautau ai fua lena turisi. O le turisi foi sa maua ana tupe sa avatu i inei ia Ainuu, ae afai ua o a ana lafoga ua fai mai, ia, toe faafoi uma atu lava i ai ana ia e ave ma lana fanau ma le la fafine po o ai le la fafine ua la. Ae e lelei le toalua o le alii Toleafoa. Ou te faalogologo i news a si fafine aua ou te le i vaai i ai. E na o le faalogologo lava. Lelei lava le sauniga o news a si fafine. A o news a le alii, o le matua talapepelo lava. Pei lava la o ana mea ia e fai mai nei i le mamalu o le atunuu. Ia, ae tatou o i se tatou pese. O le mea lea, lea na tusi mai foi ia se tasi foi ia, ua le toe faatasi la ma si ona toalua. Ua ese ia Ia na ou faalogo i ai i le tala na Toe faatasi ma si ona toalua lea na fai mai news ia te fai mai e lelei. I, i. Ia atonu foi ua ese foi se tagata ua faatasi ma si uso lea. Ae ia te au lava inu na ua avatu au ia, le faapea ua faapea ua ese agaga ia te au faapea ou te faatoese po o te finale. O te ia te au lava le agaga o le Alii, faamama pea ia lou mafaufau, aua a le mama lou loto, e le mafai ona e agai i luma. Aua e tele mea e poloka ai oe, aua o le a ia oe le loto tiga. Faamama pea lou loto. O lea foi ua ou talosaga atu foi i si ou uso, e te tauina lava lou uso, aua fai mai ia Iesu, e leai se aoga e te fai mai ai e te alofa ia te au, ae te le alofa i lou uso. O le poloaiga lena a le finagalo a le Atua na aumai. O lea la ou te taumafai au ia ou te savali e ui foi ana tailoga finagalo e le logomalie, ae tatau lava ona faataunuu poloaiga a le Alii. Faigata ona savali Toleafoa i luma pe a palapala le loto Toleafoa. Lea foi la ua ou talosaga atu i ai finagalo i ai, onosai, leaga o faigata tele nei mea o le mai. Lea la na fai atu ai lau, ia a Toleafoa ia toatasi, lea foi ua ou talosaga atu i le vasega, tatou, tatou agai i luma. E tiga foi loto o le matou vasega. Ioe. E le tuutuumamaina foi e le matou mafutaga le tiga o latou loto. Pe a fai mai foi e se isi se tala ia Toleafoa, aemaise foi lau Afioga i le Tausala. mea la lea, lea ou te tulituli atu ai, ia tatou manumalo i le loto mama. Faamama le loto, tatou talatalanoa pea i mea anoa, ia ua afaina. O le toatele o tagata ua palavavale mai, o le mea lea le faamamafa mai e tagata ia te au o le loto leaga. Ia ae ou te iloa, ou te taumafai lava faamalelei ou te le loto leaga. E lelei lou loto. A lelei le loto Toleafoa e le saofai atu i luga i nei. Ioe, na o le foi loto Toleafoa ia i tua o se fake page foi lea, a, ia fai mai foi ia le palapala lona loto, le mama le loto Toleafoa, o talatalanoa atu ai i luma. Aua ne i malo le fili ia i tatou ai nuu. Ioe, o le tulaga lena lau. E eseese foi ia taua lagona i lenei taeao, ia a lea ua avatu le lagona a Toleafoa ia, tatou agai i luma, agai i luma, faapena foi se tasi foi o polokalame o se uo foi ia te au i Amerika, tatou agai i luma. Lea foi sa maua tau gaugau la foi se talanoaga foi lea i luga o le ea matou te faasoa ai o faafofoga le mamalu o le atunuu, ia lea ua le maua lava se matou fesootaiga. Ia lea ua taatia ia faapea, tatou agai i luma, tuli i luma so tatou ai. Ia o le tala lena a Toleafoa. Le Vili le Afioga i le Professor. Ia, malo le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i le mamalu o le tatou atunuu i le au tusitusi, o e foi o lo o taputapuaia faiva o le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Faafetai foi i lo outou manatu mai ma le tou tetee atu foi i faamatalaga e ono afea ai le tatou polokalame nei. Ia ae ia te au, ia tatou galulue faatasi e faataatia ese atu lena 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 faafitauli. Aua ou te taua e au ia le tulaga lena, ia, e faamalulu foi i le mamalu o le atunuu, nisi foi o faasea i le gagana na ou faaaogaina i le aso Sa. Ia, ia te au ou te le iloa po o le a se isi ituaiga gagana e faatusa i ai ia ituaiga polokalame faapea. O le te i lava ua mu fua fuaga e le i fai misa. E le i lavea lava latou i ni tala a le polokalame lenei, a lea ua te i lava ua faatutu mai le Malo ma tau mai le polokalame nei. Ia, o lou au la lena ia lagona, ia tuuai pea le lagomumu ia e alu pea ia, aua o lana ia lava lena masani, e uma loa ona faamama le manava o le tagata, ia oso loa i ai i ina, faifai ai lava ia seia oo ina pe ifo ua vaivai, ia toe faatalitali foi lea i le isi foi faamama, toe oso ai foi. Ia pei pea lea o ia ia e faalogologo mai pea i le tatou polokalame po o a mea e, ia uma foi lea, ia oso ai i luga i ina e fai ai ana polokalame i luga o tatou polokalame. Ia, ae toe pei pea ia e fai pea lona ia fiafia. Ae ia te au ia, po o a faamatalaga o fai mai ia te au ma tulaga faapena, ia, ou te le manatu mamafa i ai, pau lava le mea, ia, fai pea o le galuega ia e tautua le mamalu o le atunuu, ia ma saga viia ai le Atua i galuega o lo o tatou faia i lenei fogaeleele. Ia ae toe pei pea ia agaia ia e fai pea lona ia fiafia. Ae o le pese la lea e ta atu e tova ai foi tatou polokalame, ia ae tatou faalogologo i le polofesa, ia ma tusi mai i lalo sau fesili e ono fesiligia ai foi le polofesa i le amataga o le tatou polokalame i lenei foi tausaga. Te Toe 11 minute ona ta lea o le itula e 9, Sini Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Paia i Samoa pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Manusalele Wood, ia o le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, ia a o le Afioga i le Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, a o le Failauga Faamaoni foi o le Ekalesia. E faatalofa atu ai i lenei itula o le taeao i lau Afioga Polofesa, ia malo lava le soifua manuia. Ia manuia foi le tausaga fou i lenei taeao fou Polofesa. Ia, faamalo. E ese foi le fiafia ia le lagona i lenei aso ona o toe faafogafoga atu foi ia le atunuu aemaise foi ia tatou polokalame ia, aemaise lava ia lua sa seelua e ui lava e le o atoatoa ia ia le ia nofoa o le o le sa ia, ae ou te talitonu o la e i ai ia lua afioga ma susuga ia Mike. Ia talosia foi i le susuga i le afioga i le toeaina matua ia ia Futialo. Ia ae avea ia lenei taimi e faatalofa aloaia atu ai i le faafogafoga mai a le atunuu aemaise lava paaga tumau o le tatou polokalame o le Maota o Viiga o le Atua. Faamalo le soifua laulelei, faamalo foi lenei vaitau i le tele o faafitauli e le gata o le soifua i le ola faaletino, ia a o le ola faaleagaga, ia ua fetulegi uma mai le tele o nei mau faafitauli. Ia ae ou te talitonu lava, o le tagata lava ia e sagatonu le sa o lona, ia le la o lona sa, agai i le matagi lea e agi agai i le mea o i ai le agaga o le Atua, ia, ou te talitonu foi e maua le filemu. Ia o le faatalofa lea. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega tofi a le Atua. Faamalo le galulue ua tuanai atu lea tausaga, ia ou te talitonu lava ia o lo o silasila lava le Atua i le tou galuega aemaise foi le tali valaau e tusa ai o le poloaiga ua uma ona atofaina mo tatou. Faatalofa atu foi ia i latou uma lava, o e o ai uma lava o e o lo o lagolago le FAST, o e foi o lo o lagolago le HRPP, o le tautua, tatou uma e tau ai ona ou faamanatu atu, tatou lava o Samoa e tasi a tatou. Malie lava. E moni lava o tama e uso, ia e na ona eseese lava, ia ae tasi lava tatou, ia e tasi foi le aluga o tatou taluluga ai. Ia e ese foi le manaia o lenei tausaga ua ou sauni foi o le tala fiafia, ua lea ua amata ona aveese tootoo ua ou savalivali lemu foi lea. E ou te faaeteete lava au ua ou lagona lava ua ese foi le faafouina o le malosia mai le Atua i lenei tausaga. Ia, ia ave lea i se viiga o le Atua. Ia, o lau faatalofa atu lea, aemaise lava tatou polokalame. Malo soifua laulelei. Malo. Ia, taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, lau Afioga Polofesa, a o le i saunoa foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia, ua ou fiafia i lou faalogologo atu lea ua amata ona e savalivali lemu. Ia, o le tala la o lea e fia avatu foi lea faafautuaga, o lea ou te tau matau atu, pei o a foi, o ponaivi o lau Afioga i le Polofesa, mo mea o ponaivi foi ia e mataetaegofie, e le pei o le isi ituaiga tagata po o le a le pau i fea e ok lava ona ia ponaivi aua e malolosi. A o ponaivi la lau Afioga i le Polofesa lea ou te faalogologo atu, pei e foliga mai e mataetaegofie. Ia, e tatau foi la ia te oe ona e faaeteete. Ia ma le isi mea, toaga e taumafa le susu. Pe afai ua taugata tele foi le susu aua ua toeitiiti leai se aso o le tatou polokalame e le, e le a foi, e le tau mai ai le taugata o le soifuaga i ina i Samoa lea ua i ai. E ui lava la ina taugata le susu, ae toaga pe taumafa le susu aua e tasi lena mea e faamalolosi ai ia ponaivi o lau Afioga i le Polofesa. Ia, a o matou foi i inei lau Afioga i le Polofesa, ua ese lava le alu o le faamai lea ua i ai matou i inei. Ua toeitiiti leai se aiga Samoa i inei e le maua i le faamai lea ua faamai ua ese le sau lona tolu lea ua sau ai nei le faamai pei na ona aumai lava e se matagi e se tagata se toatasi ona lavevea uma ai lava lea o le au aiga atoa. E le mafai ona alu ese le faamai seiloga ua lavea uma le au aiga atoa. Ia, e viia le ala i le Atua i inei i le tatou i inei tatou i le Ofisa Faasalalau, ia o lo o malolosi lava matou uma. Ei, seivagana la au na ma malaga foi i Melipone o foi mai ai foi ua ou flu. Ia, ua e le o maua se malosi o au e le mafai ona ou tietie mamao. Ia, a ua te i foi foi ka mafaufau i le mea lea i le tele o feuiaiga i luga o le vaalele pe a o, na ona ou fai ai i si toeaina le Afioga i le Tapaau Faasisina, ta tietie ia e lelei le tietie na o le tietie. Ia, ae ua galo ai ia te au, o au e le mafai ona tietie mamao foi le, e muliga foi le alu i le, e le na o le alu i luga o le vasa e mai ai, ou te mai foi pe a alu i luga o taavale faapea. Ia, a ua tietie, ia, ua foi mai nei la, ua matuai le talafeagai lava le malosi. O lea la na ou taoto mai lava, na uma loa le polokalame i le Aso Sa, ona ou taoto mai ai lava lea i le Aso Gafua seia oo mai ananafi. Ia, ua ou fiafia la ua ou malosi mai ananafi, o fia faalogologo ma talatalanoa atu foi i lau Afioga i le Polofesa. Ia, o le faamatalaga atu lena i le faamai nei ia matou, ae faafetai i le Atua o lo o malupuipuia pea i ina i Samoa. Ia, ae talitonu foi o lau Afioga i le Polofesa o le failauga faamaoni o le talalelei. Ia, o lea ou te tau mafaufau i le tala foi lea a le Tusi, e i ai taimi e afaina ai i faamai ma mafuie ma oge. O lea la ou te tau faalogologo atu pei o le a latalata outou i le oge, ia a o matou lea ua matua mafatia i le faamai. Ia, a tupu la mea ia, ia ona faaeaea lea i luga ma mafaufau, ia ua latalata le toe afio. O lau au la na ia tala foi lea i le mea lea ua tupu nei ia matou i inei i Ausetalia lau Afioga i le Polofesa. Ia, ae viia le Atua ua toe faalogo atu foi i lou siufofoga tamalii. Ia, Toleafoa. O le tulaga lea ua e avatu ai ia finale ia i lou faamalosi i le Afioga i le Professor, a, ia lea ua e fai mai finale e mānutinuti ia, a, eseese ia, a. Ia mataulia o le Professor o le fomai. A, tusa la lea ua aoai atu e le mai le fomai. A. Aua foi la e mataulia foi, so o se taimi lava ou te faalogo atu e la e te vili, a, faapea Professor, na ou alu i lou faatoaga, a. O lea la e avatu ai la le fautuaga, e aua le toe alu. Aua leaga o o lea na mai mai ai. Ia, Professor, ia, na ua avatu le fautuaga. Pau le mea lea na ia te au, a, o lea ou te faitau atu ia, ia faatalofa a le matou vasega. Ia, ua lea foi ua faatalofa mai le vasega i lau Afioga Professor, ua misi atu lava oe i le finale le, le finale ia le Le fetalaiga ia Fonoimoana, ia, na Pelesauma o Lamoe, tatou viia i Lona alofa ma Lona agalelei, o lea ua tatou feiloai i le manuia ma le Afioga le Doctor Fualo Luagalau Salele ma le soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, o le faatalofa atu foi na se tasi foi o finale o tulatoa foi le atunuu mai Niu Sila, ia, o le fetalaiga ia Fonoimoana. O Lamoe. Ia faapea foi le tulafale alii o le tatou polokalame nei, fai le amiotonu, ia talofa Doctor Fualo, fesili faamolemole, le a se manatu i faaiuga a le Malo lea ua fai e totogi e le tagata le nofoesea, o lea foi o tatou tagata, ia, e asiasi atu i aiga, ave tupe i tausi ai aiga, a o lea lava o lo o ave i hotel, ia o le faatalofa lena, ia ma le fesili lena e sau e. Faga uma le lua i le taimi e tasi a. Ioe, ia onosai foi lau Afioga Professor, fai ai sina umi o le tatou talatalanoaga i lenei taeao. E le afaina. Ioe, ona e le gata i le tele o fesili sa le mafai ona tali, ia se i e afio mai i le tatou polokalame. Ia tasi lena fesili, se i toe tasi lava le faatalofa lea e avatu e le matou vasega, Faletoi, Faletoi. Mai Wellington i Niu Sila, faatalofa atu i lau Afioga Doctor Afualo, manuia le tausaga fou, malo le soifua manuia i lau Afioga, ia faafetai i le agalelei o le Atua, ia ua maitau atu, ia ua toe faafouina lou malosi, ia o le tala mai lena le le tama matua ia Faletoi Faletoi, ia o ia foi o se tiakono, ia po o se ia totofi o le Ekalesia EFKS, Ia o lo o faapena ona fesootai mai pea ma lagolago mai le tatou vasega, ia fesoasoani mai foi i manatu faaalia o le tatou mafutaga. Ia, o le afena le faatalofa atu uma lava le matou vasega. Ia faapea foi la ka Arona mai oe Napier i Aukilani mai faatalofa atu, ia tama lea, a, o lou uso lea pei e nofo i le ogatotonu, a, o le va o Wellington ma ia Finale ma Aukilani. Faatalofa i lau Afioga Dr. Afualo Salele Wood, manuia tele le tausaga fou. Tina Taiana, ia, maita'i o Tina, ia, se tasi lea o faatupu faalavelave i totonu o le matou vasega. Ioe, ia, o le tasi lea taitai sili po o le tamaitai lea e pito ai luma ma le pelu, ia Tina Taiana, good morning ia Dr. Afualo, ia, ua leva aso tatou te le o toe feiloai, ia viia le Atua. Ia, e faapena foi le tamaitai ia Miti Edwards, faatalofa atu aloaia, fiafia uma le vasega a ua e toe afio mai. A o le mea lea e fai atu ai tala a le Susuga ia Nuuu, a o lau tala, ua e taua ua e savavali ese ma le tootoo. Ia, a o lea fai mai la Nuuu ua guguti ia ponaivi. A o au ia, e le o le mea lena, na te iloa po ua e savali ese ma le tootoo lou faalii po o le faalii lea na faalii ai Mose. Ua vaai atu ia Mose, ia ua matua leaga le nuu o le Atua, ua vaai atu Mose ua le kea tagata i le Atua. Ia la la e fai atu ia Mose i le Atua, a, finale, ua lea ua, se ua tomumu tagata ua leai se vai, a, ua leai se vai, se ua le iloa po o le a le mea na aumai ai matou i lenei vao ua, ia, o le mea la lena o lea ou te mafaufau atu i ai, ia fai mai loa lea o le Atua ia Mose, a fai mai Mose, o le a la le mea o le a fai i le mea lea? Fai mai loa le saunoaga a le Atua a finale, le Atua Atua fai mai, Mose, ia, faaloaloa lou tootoo, ioe. Ia na sau lava le tamaloa Moses ua le toa le toa ita le nuu sau loa ta le tootoo, a, sau loa ta le papa, a, ta lava le papa, ia o le a le mea na i ai? Ia puna mai loa ma le vai feinu ai loa ia le nuu o le Atua ma, a. O le uiga lena o le faamatalaga, tusa o le ita o Mose, ua le faaloaloa le tootoo, a ua nofo ai ma sasa le papa, a. Ioe, pei e foliga mai pe faapena le gasegase a lau Afioga i le Professor, a, ua e ita, ua e ita i le tele o nei mea e tutupu mai, a ua le maua se avanoa se i tali atu ai, a. Ia lea ua e savali lava, ailoga ua e malosi, a. Ia, a o le mea sili, ia lea ua fai lava faletoi, ia, faapea foi ia, ia Finale, ia le fai le amiotonu, fono, fono i Moana ma matou sui, faailoa atu ai le agaga fiafia o le mafutaga, lau Afioga Professor, ia ou te iloa lava, ia ua e fiafia lava toe maua foi le tatou feiloaiga, ia le agaga maualuga lava, ia le a sa ta talanoa, ia o lo o maua lava e oe le malosi, ia o le malosi, A o le i, a o le i faia la le, le i saunoa mai le Afioga i le Polofesa, Afioga Polofesa, ua ou manatua ai la le, le, le isi faletua lena o le, o le faafeagaiga a. Ia, e, ua iloa foi ia mea nei o aogasa, o le faitau pi lava e feagai ma faletua o faafeagaiga a. Ia, ua oo nei la i le, o ai na ta le papa? Ia, tali uma tamaiti, o Mose! Fai mai ia le faletua, ta i le a? Fai mai nai tamaiti, Ta tootoo! Toe fai mai loa ma le fesili a le loomatua, A o ai e tāina outou? Ia, tau faitali uma mai tamaiti, O Iulia! Fai mai, Ta i le a? Ia, faalala loa i luga le tama'i ofe a le loomatua i le, Ta i le laau! Lona uiga, e ta e Mose le papa, ta e Mose le, ia, ia le papa i le tootoo, ae ta e Kulisi ko le afo. Ia, ae tuu atu ia i lau Afioga le Professor. Leai, e le e le i kāinga au Ainuu. E tatau foi ona malamalama, e le i kāinga au. O la e faatalofa faalelei mai ia te au. Ia, ae lelei, lau Afioga Professor, ia, le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia faamalulu foi ua matou faoa lou taimi, ia, ae ua le mafai lava, ua le mafai lava ona tuutuu ai i lalo le fiafia ua maua le tatou mafutaga. Ia, o le a tatala atu ia ia se matou foi fesili i le fesili a le Finale lea ua avatu e le Susuga ia Faletoi, Faletoi, ia faapea, ia, se i fai sina saunoaga Professor, ia, po o le a lava le mea ua, ua faamoimoi ai le fai faapea le mamalu o le atunuu, ia ua totogi ia Finale ia, ia Finale i le matou malaga atu, a, faanofoesea, ia ua totogi, o le fesili lena a le Finale le Nofoesea, o le fesili lena a le tulafale alii, tulafale alii o le matou vasega, ia Finale ia fai le amiotonu, ia talofa Dr. Falo, ia pe se a lava le mea ua totogi ai e tagata le nofoesea, o lea o tatou tagata e asiasi atu i nai aiga, ave tupe e tausi ai aiga, a o lea lava ua ave i hotel. Ia, saunoa mai lau Afioga Professor. Lelei, e faafetai. O le, o le vaiaso nei, e, po o le vaiaso fou lea e, pe uma le vaiaso fou. Lea e amata ai loa le, le, ia le Tulafono lea, aua o lea ua, Oi, sorry. Ua, ia, o lea ua, ua aumai ua talia e le, e pei o le fautuaga lena ia a latou i le Kapeneta ia lau. Ia, e, aemaise lava la, aua e, ona o le latou mau ia, talu mai na, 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 na faanofoesea ia, ia le mamalu o le atunuu e tusa ma le 10 o le talata 20 miliona le tupe ua faaalu e le Malo. E totogi ai la ia faletalimalo ia ma e le gata i lena o taumafa o a uma lava ia ma i latou foi o lo o faaaoga foi lea aemaise o tagata o le au le au leoleo o securities ma o auaunaga uma lava. Ia lua, ia o la e ua tilotilo latou ia i ai, silasila i ai. O la e i ai le, o la e i le latou mau la e i ai fai mai e fai lava si toatele o i latou la ua matauina ua, o lea lava e o atu ma omai, o lea e feoai i le va lea. O lea e feoai po o a lava ia, ia, po o ni atinae po o a pisinisi lea e feoai ai, a o lea lava la e o atu fai a latou pisinisi, e le afaina i latou o la e saili i togafitiga, i gasegase ma tulaga faapena. Ae pei o le isi lena mea o la ua matauina e feoloolo lava ia le lisi o le mamalu o le atunuu lea e fai a latou pisinisi i totonu o le va lea, a o lea e totogi uma e le Malo. Ia, i lau au la tilotilo i ai, muamua, o se vaega lea o lea e fesoasoani ai le Malo i le atunuu. Lea e le o totogiina ai, lea e ala ai ona na amata mai lava i lalo o le Susuga ia Tuilaepa. Ona, ona e i ai le talitonuga e fesoasoani, o le isi lea auala e fesoasoani ai le Malo, ina ia toe tapue ma toe tau faaolaola, ia aemaise lava la le, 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 le tele o faletalimalo foi ia, ia ma nofoaga ia ua le mafai na maua ni tagata tafafao maimoa mai fafo, ona ua le mafai ona feoai tagata. Ua manatua foi o lea e totogi hotels, E togi uma atu la i lalo o le paketi a le Malo, lea e faatupe uma e tatou le aufailafoga. Ia, ia o le vaega muamua la la lena. Lua, o le, o le, e le gata la o lea la ua toe maua le tupe lea e faagaioi ai ia, e le faapea o faletalimalo uma, e na o sina vaega foi ia o, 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 o auaunaga nei, a o le toatele lava o isi o isi faletalimalo latou te le o maua le faamanuiaga lea aua foi e fuafua o vaalele ia omai pe na o se 200 300. Ia, a omai la vaalele, na o taimi lava ia e omai vaalele lea e aumai ai tatou tagata ia e manaomia e fia omai, o lea ua leva ona omai i fafo ae ua tatau ona omai ona o le tulaga i mea tau visa, ia ma i latou foi i aoga ma galuega. A o le isi la vaega e taua, o lea e feoai lava ia vaalele ia o le cargo. O le mea lena e tatau ona silafia, aua e le o misi lava le omai o vaalele ia, masalo pe tai vaiaso pe lua vaiaso ma omai. A sau la le cargo e aumai, ia ona ona faa ona e tumu lelei lava le vaalele lea pe a toe foi atu. I o tatou tagata ia o atu nei, o atu la i Niu Sila, ia ona o atu foi lea i o latou ia nofo vaavaaia foi lea i lalo o le Tulafono o le Quarantine, i nofoesea. Ia, o le tulaga la lea e taoto mai ai ina ua omai, i lau au la ia vaavaai i ai foi lea faale-tamaoaiga, afai o lea e fai le sao o le mamalu o le atunuu e le gata o lea e totogi ia vaalele, ia ona o vaalele ia o lea, aua o le mea lena lea na fai atu ai, ia o lea e totogi i le Air New Zealand ma isi vaa ia e aumai, e le o maua la e tatou. E le o maua e tatou. Ioe, e tusa la o le tupe alu ese lava la le tupe lena aua a faapea o lea ua lisi le vaalele. Ioe, a na faapea loa ua lisi, ia e mautinoa le tupe lena e foi mai, e fesoasoani foi i se isi vaega. Lona lua, o le sao o tatou tagata ia ua toe foi mai. O lea la ua totogi e le Malo ia faletalimalo uma nei, ae manatua la o le tupe lena lea e totogi e le Malo, o tupe lena lea e toe fai lafoga mai ai ia le tele o faletalimalo nei i totonu. Ua maua mai. Tusa la o lea e avatu e totogi e le Malo ia o tatou tagata ia lea e femalagaai faapea i lalo o le tulaga lea. Ae a fai la le GST, ua leaga manatua e ao GST mo mea o services a, mo mea o auaunaga uma lava e totogi la, o le tupe la lena e toe foi mai totonu i le Tala Faatatau o le Tupe, aemaise o le aoina o le lafoga lea e i ai. O le mea la e tatau ona tilotilo i ai, po o le a le tele, aua e moni o la e fai mai e toeitiiti 20 miliona pe 18 miliona, ae o le tupe lena o la e faaalu e le Malo, ae sa tatau ona tau sao mai pe fia la se tupe o lea e ao e le Malo mai faletalimalo uma nei, i le e afua la i le GST ma isi mea nei. E uma ifo lava la le tupe lena, toeitiiti lava tai paleni, tai tutusa le tupe la e faaalu e le Malo ma le tupe lea e toe maua mai. Ua maua mai, le tupe lea e toe recover mai i le auaunaga lea e faatino i i. E le gata o totogi o manatua foi e totogi uma ai lava le aufaigaluega. Ia manatua la e i ai lalo, e i ai lafoga o le income tax. A i latou nei lea na manu e le faigaluega, a o lea ua mafai ona faigaluega, ona o lea ua i ai le tupe lea e totogi atu e le Malo i faletalimalo nei, e faanofoesea ai o tatou tagata nei. Sa tatau la na aumai e tusa e pito tasi le faaiuga lea na aumai. O lea ua aumai ua tuli, ua tulituli matagau lava le aofaiga o le tupe lea 18 miliona lea, lea ua faapea lea ua alu. Ae sa tatau ona silasila totoa, e sa tatau ona tapa ia le Matagaluega o Lafoga ia ma tupe foi lea tupe maua. Pe fia se tupe lea e mafai ona toe faaola mai. Le mafai ona toe faaola mai ai, ona faigofie lea ona fai ai le faaiuga. Ia, o lau au la ia tilotilo i ai, ona o lenei vaitau o le mea moni, o le upu moni lava ia ua utiuti le faasoa a le Malo. O le upu moni lava le tala lena ia e fua i ai, aua e fua i tupe ia e alu ma tupe ia e ao. E le o tele foi se tupe e maua aua e moni o le Tala Faatatau o le Tupe lea na i ai, o lea ua, tusa o lea ua, masalo pe toe 5 masina lea e totoe. Ona uma lea o le Tala Faatatau o le Tupe. Manatua foi lea ua piliona lava le Tala Faatatau o le Tupe lea na faataoto mai. Ia lea la na fai ai loa le isi Tala Faatatau o le Tupe faaopoopo, le supplementary budget. Na e pe 20 miliona. Ia o le tele o le tupe na ia e le o se vaega fou foi lea e toe avatu i totonu. Ae na ona toe fetuunai ia, a o le isi 80% o e maua atu i e tatou paaga e fesoasoani. Ia, o le toe faaauauina la o le isi 5 masina lea e totoe, o ina la lea la e tulituli ai pe mafai ona ao uma mai le piliona lea e faagaioi uma ai lava. Ia, e tele ia o le faaletonu lea e le malamalama ona o le Koviti. Ia, o lea la ua taumafai nei la le Malo i se isi auala ina ia tau faasao mai ai ni tupe. E taumafai la lea ina ia laveai atu ai la le Tala Faatatau lea o le Tupe e agai atu, aua o le upu moni lava pe oo atu le, e oo atu ia Iuni, faaiuiu o Iuni, o lau autilotilo i ai a le 10% pe 5, e le va o le 5 i le 10% pe te ua sili atu le aofaiga o le tupe e le mafai ona ao. E le mafai ona ao i lalo o le projected budget, a le mea ka o le aua e o le project le na fuafua mai le piliona. E taumafai la e ao le piliona. O le la ua i ai le vaega ai o tupe maua mai o tatou paaga, le i fesoasoani le umana. A o le tele o le vaega o le tupe e ao, ia mai lena tupe atoa pe se mea o le 500 miliona e ao e le Ofisa o Lafoga. Ou te talitonu, e le mafai ona aoina uma e le Ofisa o Lafoga le 500 miliona lena. E tele la le vaega tupe, e lo a faapea 10% o le piliona, ia e tele, a tele o na tupe la le mafai ona ao. Ae manatua la o tupe uma nei lea la le mafai ona ao. O lea ua uma ona fai galuega, ua uma ona atofa galuega ma e faasoasoa agai i ai le tupe. O le mafuaaga la e ala ai ona tele ina faaletonu ia le tele o auaunaga, ona o le tele o auaunaga e faatino e faalapotopotoga ma pisinisi maoti le private sector, e contract, manatua la faapena. Afai la o lea la la avatu ia konekarate nei e faaaoga e latou ia tupe nei, ma le faamoemoe o le paketi lea, o le Tala Faatatau o le Tupe lea lea e ao atu le lafoga lea, e totogi ai le auaunaga. Ia o le tele o taimi, e fiu ia le au ia nai ia latou nei e galulue i le faalapotopotoga pisinisi maoti e omai e tauanau atu a latou siaki foi lea ua uma ona faigaluega, ae leai se tupe i le Treasury. E leai se tupe aua foi o lea e taumafai o lea e tau ao. O lea e tele ina ao, ia ua alu atu nei la ma mea nei. Ua ala ona ou talanoa faapea i tau faamalamalama, e tilotilo lelei i le mea lea e taoto ai le faaiuga a Fiame ma le Kapeneta. I lou au la talitonuga, i le tele o le sao lea o tatou ia aemaise o i fafo e le fesiligia lea la ua omai nei o se tupe lea e avatu e le Malo e fesoasoani foi lea e toe faaola ai ia le tele o faletalimalo nei. O lea e tele le vaegatupe lea ou te masalo a le afa pe sili atu i le afa e toe foi mai i lalo o le Malo. Ua maua mai i lalo aua foi matua le totogi uma le aufaigaluega e fai latou income tax. Lua e fai le GST, manatua o services uma lava e fai le GST. Ia i totonu o mea nei, ia ma isi, o a uma nisi, e uma, ia ma le tele o isi mau auaunaga lea e toe totogi. O le fesili la ia te au foi lea, afai la o lea la e tele ina toe recover mai pe afa foi le tupe lea e recover, aisea la le mea o le a toe, a o lea e tele le sao a matua lea omai ia o tatou tagata ma tupe lea foi e o i tua. E o i tua toe faaaoga tupe nei i le tautuaina o aiga, o ekalesia. Moi lenei. O a uma mea e fai, e uma ifo lava la, e tele lava le tupe o lea e sau i totonu. Ae pei o le tulaga lena lea ua vaavaai atu i ai, ua fuafua lava ma le totoa ona e fua agai i le tupe lea e mafai ona ao. Ia i le aua o le isi lena ua o aga foi lea ua tatou talanoa, manatua vaalele ia e aumai o tatou tagata, e le ni vaalele a Samoa. E le ni vaalele o le Air New Zealand ma isi vaalele na e aumai. E lona uiga la, e leai se tatou tupe o maua ai. Leai ma se tatou tupe e maua ai. Leai ma se mea, ae aua e fai e full flight lea omai, e tutumu uma vaa lea, mo mea repatriation flights lea e toe aumai. A o vaa ia e toe foi atu, o le cargo, a o vaa ia omai lea e toe foi atu ai le mamalu o le atunuu, faatoa tutumu uma. Ia, pei o lagona la na i ai aua e tatau ona silasila lelei la i ai faigamalo i le po o talafeagai. Moi lelei. Po pe i lou talitonuga, e i ai lava le taimi e aveese lemu ai le ia le ia le fesoasoani lea. Ae le o le taimi lenei. Ae le o le taimi lenei ona o le ia lea la ua tulai mai le tele o nei mau faafitauli, aua o lenei lava e aumai. O lenei lava e avatu lemu lava. O lea e tele lava le tupe lea e toe foi mai totonu. Ia pei o lau au na ia tilotilo i ai, ona ou te masalo ai po ua valevale tele foi. Po o ai, aua ou te le o iloa po o ai le fautuaga lea na avatu i totonu, po o le mea o le fautuaga a le Komiti o lo o gafa ma le a, ma latou lea e feagai ma i latou lea e nofosia, po o se fautuaga a le Komiti o le Tupe, aua o mea faapea e tatau ona faamalamalama. Aua a faapea e aumai o le fautuaga a le faletupe tutotonu a le Treasury, ia o le masalo la o i ina la e tatau ona toe na silasila totoa loa lea aua o la e ua e i ai la le taua o le fautuaga lea ua aumai. Aua o latou la la e faasoasoaina le tupe ma ia maua, aua a aumai loa la le fautuaga mai le Treasury, mai ona e tapa la pe fia se tupe o toe recover mai, e toe maua mai la i mea ia e talanoa atu ai i lafoga ia e toe totogi mai e le au e hotels uma nei ma tagata faigaluega mai le tupe lea e avatu e le Malo ia latou, ia ona taamilo ai lava lea faapea, a o se tupe lava ia, se upu foi lea, se tupe a Samoa e maua mai i pasese, ia e leai la, e leai se tatou mea o, ae o le tupe lena e faitau miliona, ia le tupe lena ua leai. Ia pe ana faapea lea ua ana lisi le vaalele, ia ou te talitonu e tele se fesoasoani mo tatou e le gata i faigaluega ai tatou fanau, ia alo ma fanau a le atunuu mo i luga i flight attendants, a latou lea fesoasoani i luga ma isi lava e oo foi i vaalele. Ia le taimi nei, e leai ma se isi o faaaogaina ma le tele o isi auaunaga. Ia pei o le tulaga lena lea o lau au faamalamalamaina lena, pe ua tau televave, ua isi vavevave le faaiuga sa tatau ona tapa lelei mai ia faaiuga ia ma fautuaga ma le Treasury ma o i le matai i le faletupe i le afo i le Ofisa o Lafoga. Ia ona mautinoa lea i le Moi lelei. I le tulaga. Aua e ala ona faatopetope faapea, e faatope loa faapea se faaiuga ua iloa ia. Ua e tu, ua tu, la ua toeitiiti lava tu i le E, e tao le tala foi lea. A tou tele mai la ua toeitiiti lava tu i le E, o le empty la ua toeitiiti lava empty le, ia le tank foi lele. Ia na la e faakopikope loa fai mai ua lava na se $10 e uku. O mai ua lava na se $5 tau lava ina oo i o i le fale. Ia, ailoga o malamalama le le Vaega Faaupufai a le FAST i le uiga o le F la e pito i luga ma le E. A, ua le E lea i lalo, a, i masalo o le latou lava faavegaga la e enough, a, la e enough petrol, ae le iloa ua empty, a. Pei o le mea lea e tau tulituli atu ai le uma lou saunoaga lau Afioga i le Professor. Ia, lea na e saunoa faapea, finale le 20 miliona lea na tuuese e le faigamalo a le HRPP, lea 18 miliona, a. A finale, mo le mea lea sa matou talanoaina i le vaiaso lea ua tea atu, faapea finale, o le a mea ua mafai ai ona faatino e le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa ae le mafai ona faatino e le faigamalo lenei i le tupe lea e toe sosoo mai. Lea la ua maua mai i lau saunoaga, na faalogologo atu lava ma le mamalu o le atunuu, e sa tatau lava ona fai atu le fua pe fia se tupe e maua mai a, i le, i le, i le mea lea. A lea e sauga, toe kiki lava toe maua, a, pe ua maua lava le seleni. A o le uiga lena e pei e foliga mai ua empty, ua leai se tupe a le tatou Malo. A, le uiga la, la ua taumafai la e aumai loa le auala lea, e tau sue ai la le polofiti 20 miliona. Aisea? Ona o lea ua leai se tupe. A, o le a le mea e le tautala sao mai ai ua leai se tupe? A, Professor. Ia ona faifai malie atu foi lea o le tatou Malo. A o le mea lea nei, ia lea ua faaupu mai fua i tulaga nei, ia a o lea ua matau atu foi, ia ua leai se tatou fina lea tupe, aua e le mafai ona ou fai atu ua leai se tupe, aua o la e ia latou, e i ai ia latou le tala sao, a o na o ni, le a foi le tauga, na o ni tala o le tau, a, tau fuafua. Ioe. Ia lea la ua tatou vaai atu, o la e fuafua mai, ua tatou iloa e leai se mea o fuafua mai, ua leai se mea. Faamata la lau Afioga i le Professor, aua o lea o le a faauma lau saunoaga i le mataupu lea. O le a la se vaifofo? Le a se vaifofo? Aua ae le i avatua, ae te le i tali mai faauma, se ua faalavelave tele le fesili lea ia te au, o le fesili o le a le susuga ia Savelio Leai, o la e Savelio. malie le fesili, Ah, malie le fesili. o le fesili lea a Savelio Savelio, fai mai Savelio, fesili atu lava i le Afioga i le Professor po ua aumai le le afina lea o le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, o lea sa maua tala sa faatolia i le, ioe, po ua aumai. Ia lea la e tetee mai ai foi le matou vasega ia Savelio, a, lea la ua avatu ai la le fesili a le matou vasega, a, ia o le a se saunoaga a lau Afioga i fina i se faamanuiaga mo Tuilaepa? Ia, o na ua uma ona ou tali atu i le, a, i le tulaga lena i le, i le, a foi, i le, i le, i le, i le tupe foi lea, lea ua, a, lea ua, lea ua aveese le, a, lea ua fai tulafono e totogi e le tagata. E ma o le tala sao lava lau tala na fai atu ua fai si televave tele ae sa tatau ona toe silasila totoa i ai ma aumai uma i faamolemole. Lua, o le, o le gasegase o le, o le susuga i le, i le tama matua, a, ia aua e tau lava le toeaina o le tama matua e le, aua o le faaaloalo lena. E le mafai e avatu loa ia le faaaloalo faapena, ia e, e mautinoa lava. Ia o le, o le saokusili nei lou afine fomai. Ah, ia i po o le a se tala mai i le i toeaina, ia ae fai mai ua tea i tua toeaina. Ah. O le o mea masani lava foi fai mai ai sa ia gasegase lava foi le ana o le fai lava pesi i le fulu. Ah. Ia aua aemaise lava mo mea o routine check-ups foi. Ah. E aemaise lava ia matou nei ua matutua. Ah. E tatau lava ona faaeteete foi ma faa ma talia le fautuaga a le a foi a latou o fomai ma tausi soifua. Ia fai mai la la ua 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 toe ua toe malosi le toeaina. Ia ou te le o iloa la i tua mai a o lana tala mulimuli lena fai mai te au la ua toe ae pei sa avatu foi lele ona e toe toe fai lana siaki ma isi mea faapena mo le mo lona soifua maloloina. Ia ae faafetai foi i le Atua lona alofa aemaise foi le faasoasoa mo le tama o le atunuu. Ia, lelei. I le tele o tausaga, ia o lea lava e faasoasoa lava aua ua sau le toeaina lea po ua se mea po ua 7, 8 ua latalata i le 80 toeaina. Ioe. Ia, ia ma eu foi lona ia soifua. Faafetai Ia, lava. pei o lau tali puupuu atu lea ia le susuga ia Savelio ma Ia, Savelio, Aua le popole, ia, faafetai foi na talosaga ua, ma. ua feina le ua tali atu le Afioga i le Professor leaga e tatau lava ona avatu foi se faamanuiaga ma se faamalosi a le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Tautua, ia, i le Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia, po o le feina le, le Afioga foi i le Taitai Sili atu Tuilaepa, ia lena ua faafofoga mai Savelio, ia, e, o lo o manuia lava, ioe, ia, o le tele lava o faamatalaga o lo o faapena ona faifai i luga o le upega tafailagi i le Vaega Faaupufai o le, o le FAST, ia, ia lea ua ou tago lelei lava a feina le pue faalelei, atonu se taimi, ia ona toe fofoga atu loa lea, ia faapena faiga o le taaloga. Ia, lea la ua, ua feina le ua tau afaina Savelio o le matavasega, Ia, ona o le fesili, ia ae leai, la e sao lelei le fesili a Savelio, a o lea ua tali atu foi le Afioga i le Professor, ia e leai, e le, e le o le mai foi lena lea tou te mafaufau ai. O le mai lena, o lea e fai mai nisi o le vasega, o le mai lena o lea ua maua ai le susuga ia Laauli o le keke. Ioe, ia e faapena lava le mea, aua ne i tatou mafaufau i tatou talotalo ia mama'i o tatou taitai, leai, tatou tatalo mo le susuga i le le afeina le tama matua ia Tuilaepa, le Taitai Sili ia Tuilaepa, tatou tatalo foi mo le susuga ia Laauli, lea foi sa tatou tatalo mo le afioga i le Professor ia Afualo, ia lea ua mafai ona savali Afualo ua le toe i ai ni tootoo. Ia, e aua ne i faapito manu ia tasi, tatou tatalo uma mo taitai o le tatou Malo. Ia, lea la ua faauma atu le fesili lena. Lea foi la ua uma ona e tali e tusa o le tulaga i le tatou le tupe lea o le faanofoesea, ia, o taita ia ua ou tali atu lava au ia toatasi na le e tatou mahalo, a ua leai se tupe, ia tau sao mai ua leai se tupe. A o le fai o ia auala faapea e a, ia, leaga lea ua ou faalogo o tali le susuga ia Tuilaepa faapea, ia, atonu foi o se manatu na ne fai se sao, ia aua o lea foi e oo i tax o faifeau, ia lea ou te faalogologo pe 6 miliona le tupe o le a toesea. Ia lea la e faalogo mai lava faifeau ua leai se tupe a le Malo, a? Ia ae gaugau lava i latou tax ae mea le ofa mai ai lena 6 miliona. Ioe, tatou tau fai, e le taua lena o le faasoa le le afeina le le susuga ia Taitai Sili atu le po o le taua lena, fai sou, fai sou sao, a, fai sou sao. Ia, ua fia fai le sao o le atunuu, ae le tautala sao le faigamalo, a, tau mai, ua leai se tupe. A, ia, ou te iloa o lea o le a see ese le fesili lena, a, vagana ne i te i ua e toe fia saunoa ai Professor lea o le a see ese. Leai, na o pei lava o mea na ina ia malamalama lelei, a, e, ta te pei lava ona ou fai atu i le taimi ua alu, o i latou uma pe te lagolago i le FAST, pe te lagolago i le, i le HRPP, po o tautua, po o ai lava, o tatou lava e tasi, tasi lava le aluga tatou te alu i luga ai. Tasi foi le afu tatou te afu ai. A oo la ina fai faaiuga ogaoga faapea, e le aafia na o le, e le faapea e aafia tatou ae le aafia le FAST, e aafia uma lava tatou. Ia, lelei. O le uiga la lena o lau tala, ona o le Tala Faatatau lea o le Tupe, o i o le alatoto lea lea e pamu mai ai le malosiaga lea e faagaioi ai le tamaoaiga. Ia. O le atunuu, o le taua ia o le faaiuga lea ua fai. E pei la o lou au talitonuga, ua fai si vave tele. E i ai lava le taimi e matumalie ai lava, ia ona o le taimi foi lena ou te talitonu foi au ua talia uma foi e le toatele o le atunuu. Ae ona o lea lava ou te vaai au ia, o lea lava e toe foi mai tele o le tupe lea e ala i auaunaga nei lea e faatino i tua i hotels ma le mamalu o le atunuu. Pei o le tulaga lena e i ai i le mataupu. Ia, ae e tatou faasolo, a, masalo na ua malamalama. Ia, lea ua malamalama o le fesili lava lea e tasi a le tuafale, le tulafale alii o le polokalame ma se vai pe toafia ni tagata o le aafia, le aafia oi i Samoa o lea, ia ua matua le iloa tupe maua, leai se vaalele, o lea ua faaitiitia tagata o e atu i Samoa, e moni nei. O le isi la fesili lea, o le fesili lena fina le faauma atu ai ia le fesili a le Se i toe avatu pea le fesili lea i le tulafale alii o le polokalame. Fai mai ia fai le amiotonu, sao lelei le saunoaga Doctor, e pei lava o le 300 penisiona lea na e talanoa i ai, o tupe uma la a le Malo o lo o faaalu i tatou tagata e toe maua uma. Ia, ua leai lava se tofa o le faigamalo lea e tulai mai nei i tulaga faapena. Lea na e saunoa lau Afioga Professor, o le taviliga o le tupe e toe maua i totonu. A, ia, lea e avatu foi le taviliga o le tupe lea e finagalo le Malo e faatavili ai ia le fia 18 miliona, 20 miliona. Ia, o lea la e malamalama tatou, o la e faatavili. A, pei ona e saunoa i le 300 lea o le tupe mo fina le tala faalua le penefiti tai 152 vaiaso. E faatavili, a, ae emo lava le ata, o la lava i Samoa le tupe. Ia lea la ua uma ona faatavili e le HRPP le tupe, faatavili e le tautua ia le latou avagatau i fuafuaga, ia ae atu loa le FAST le iloa loa faatavili. A. Ua atu loa faafagatavili ae ua le faatavili. A. Ia pei o le tulaga lena Finale le fai le amiotonu, lea ua malamalama lena fesili. O fesili mai le susuga ia Faletoi Faletoi. Faamolemole a Doctor Afualo pe le o se isi mea lea e taua ai le tatou vaalele lea ua saunoa i pasese. Sao lelei ana i le tatou vaalele semeamanu e tele se fesoasoani mo le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Ia saunoa lau Afioga Professor i le fesili lea. Ia, vaai, o le manaia o le fesili, a o na foi ua e toe tali i lau fesili. Ia lelei. Na ua e, o le sao lelei, o le, aua o le mea lea sa fai atu ai i le amataga, ia fuafua lelei ia faaiuga, aua o faaiuga nei, e aafia uma lava tatou. E le aafia na o se toalua pe na o se Vaega Faaupufai. E amo uma e le atunuu. Ia, aua e tele ia o auala, aua o le isi mea lea na ou vaavaai i le, i le, i le afuaga o le faaiuga, pe faapea mai fai mai ona o le tupe a le Malo, a, o lea o le a totogi e le Malo le tele o lea e gau, mea uma lava nei, a. Ae e i ai le isi auala e mafai ona fai ai mea nei, aua e i ai le Tulafono i lalo o le Malo, o faalapotopotoga ma pisinisi tumaoti uma a le Malo, mo mea o state owned enterprises. A oo ina faatau e le Malo ona sea e aveesea, e i ai le mea tau o le e 55% ma le 45%. E pe a oo ina privatize ia se se faalapotopotoga foi lea, po o se, po o le a lava se atinae. Se Matagaluega. Ona taofi lea e le Malo, e taofi e le Malo le 45. Ia po o le isi foi pe 55. Ae faamatuu i tua i le atunuu ia le isi le isi 55%. O le isi la lena auala ou te masalo sa tatau ona tilotilo i ai le ia le FAST, ia ia le susuga foi i le afioga i le Sao Faapito, o le o le o le privatize, ae faamatuu loa lea i tua e faatau e le atunuu le tele o sea nei, ae uu pea e le Malo le isi 45%. Ona leai lea se mea e tau popole ai fua ia i tupe alu aua lea ua o lea aua o lea e feoloolo lava e toatele lava o tatou ia o tatou tagata i le aufaipisinisi ua ua oo le latou tamaoaiga i le miliona. E le gata la o i inei, a o le tele o tama fanau a le atunuu i Niu Sila ma Ausetalia ma isi atunuu ma Amerika, a, ua, ua, ua lau saofai o latou tamaoaiga i le miliona. E mafai lava ona faatau o latou sea i, a, i totonu o le isi 55 lea, ia ona le toe popole lea o le Malo, ae faagaoioi atoa i lalo e afa e, e umia saoloto e le atunuu afa. Ia, a ua ese lava le mea lea ua agai i ai le faaiuga. A, lea la ua tulai mai nei, fai o le taugata o pasese ia o atu, a o tupe uma na manu e maua e tatou. A, ia ma le, ma le tele, ma le mea nei o le, ia aua e moi lava o le Air New Zealand, ia ua masani foi ona fealuai, la foi tou te silafia. E seasea i ai ni, ni tama fanau a le atunuu, aemaise lava tamaitai. A, e moni lava pe tasi pe lua i totonu mo mea ia o flight attendants, ae toatele lava, ia o i latou lava o la e faigaluega i Niu Sila, a, faapena foi Australia. A o le tele o isi auaunaga uma nei, o la ua i ai ia tatou ia, ia le, ia le tele le infrastructure, e pei la o le malae vaalele, a ua i ai uma lava mea, auaunaga uma lava nei e faatino ai ia. Ia, e na o le pau lava la le mea lea a tatou e fai na o le ao lava o le, o le tupe i o pe a sau le vaalele ua i ai le fee foi lea, a, e mo mea o landing fee ma mea uma. Ia ma isi auaunaga le, o mea na e maua ai nai fasi tupe, a ua ou taua atua le fasi tupe. A o le tele o isi tupe nei ma pasese nei, ia e le mafai foi ona toe ona tatou pule atu i le tau o le o le totogi o le o le pasese. E fua lava e latou. Ia, aua o le mea lea sa i lalo o le feagaiga ma le ma le Virgin Blue. Lea sa i ai, lea na i ai, lea na maua ai lava mo mea o dividends, a lea masani lava ona aumai tai fia miliona, e le tele tele lava, ae a ua maua mai nai tupe. Ia o lena mea sa i ai, sa i ai lava le fesoasoani foi lale, aemaise o le pasese ma mea uma foi e taugofie ma mea nei. Ia o le taimi la la nei, ia aua o lea la ua pule lava Niu Sila ia, le Air New Zealand pule isi, e le mafai la ona tatou fai atu se i vagana la ua i ai nisi vaalele o le a mafai ona ona faaaoga le le alavaa lea, a. E ona faatauva loa laia, ona taumafai loa lea ona tau pau i lalo ia ia le tau o o pasese, a o se tulaga ia, ia. Ia ma le isi lava mea e tatau, e tatau lava ona fai se vaalele o Samoa. I, moi lelei. Tatau lava o le, o le, you know, tatou te talanoa mea tau o le sovereignty, a. Sa foi na e malamalama uma ai le toatele o tatou ia faafogafoga mai. Tatau lava ona i ai se vaalele, aemaise mea e fai e le atunuu ma po o a, po e o ni faigamalaga i fea po o fea lava. E, e na ona faaaoga le tatou vaalele ia felelei, a. I le, i le tulaga faapena, e tatau lava ona i ai. O le tele ia vai ata Kiribati e laitiiti Kiribati, a, o isi nuu laiti le, a la e fai o latou vaalele. A o tatou, a, o le nuu tele. Ona e pei e mafua ona pei o lau toe tuuaiina ia, ia le taimi lea sa i lalo o le Polenisia tuai, a, faapea mai sa sao lelei tala na na gau tele le faaletonu na aafia ai le Tala Faatatau o le Tupe, a, toeitiiti lava bankrupt ai foi le Malo. A o mea uma na, a, ou te tautino atu i tatou, ia, i tatou uma nei faafogafoga mai, A leai ni faafitauli e tutupu i lau malaga, e le mafai ona e taunuu ma le filemu ma le faamanuiaga i o le mea la e taoto mai luma. I le faamanuiaga lena i luma. O le tala ia ia Mose, e na o faafitauli lava. Moi lelei. Lea na ina ua finagalo le Atua ia Mose alu e aveese le nuu. Ia e le i se mea foi na na o atu afe lelei o atu loa land loa, leai. Na matua fai e 40 tausaga faataamimilo se i aveese uma le au ia i latou le au faafitauli. Ia e na iu lava e le i oo Mose i o. E le i oo Mose i o i le nuu o Folafolaga ona ua le osai foi ia ia ma le tele. Faapea uma lava, ae ina ua taunuu le Folafolaga, ia lea na ala mai ai le Mesia. Lea na lea na aumai, lea na afio mai loa le tagata ia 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 le faaola, a le Atua, e le Atua Emanuele. Lea ua faaola uma e tatou ma le lalolagi atoa ma le foafoa. Tusa lelei ma le mea lenei. Tusa lelei ma le faatusatusa i mea nei. E le mafai ona tatou taunuu, o le, o le, o le tele ia o le aoga na maua mai i le gau a Polenesia lea na i ai. Lea la ua fai ai loa le feagaiga a le Malo, a le Susuga ia Tuilaepa ma i latou lea sa i ai, e umi ona tapena le mea. Masalo pe 4 tausaga o tapena. Ua lea ua e taua le faigamalaga lea, Professor. Lea ua e taua le faigamalaga umi lea a Mose, mai le vao i le 40 tausaga. Ae mataulia foi, ua le taimi foi lena, ua finagalo o tu le Vaega Faaupufai i le HRPP i le 40 tausaga. Ia lea la ua uma atu, lea la ua oo mai la tatou oo i Kanana, a faapea o le a fanau mai le Mesia. Ia lea la ua le fanau mai le isi mea, ua fanau mai le tamaitai Palemia. A. Le Mesia sa faatali mai ia le faigamalaga umi a le HRPP i le taumafaiga mai le Taitai Sili atu le EPA ma le latou Vaega Faaupufai. Ia la tatou oo atu o siitia. Lea na ou faamatalaina le vaiaso lea, Professor, i le taeao o lenei taitai logo o le atunuu, le susuga ia Dr. Sailele Malielegaoi, ia, po o le Afioga foi i le Taitai Sili atu le EPA ua faigoaina ai le tatou polokalame nei o le Maota o Samoa Viiga le Atua, i le 40 tausaga o faapena ona augai mai le HRPP le tatou Malo, se i fanau mai le Mesia lea e pei ona e taua, a, fanau mai le tatou Mesia i le Kanana Fou. Ia lea ua fanau mai le tatou Mesia, o le tamaitai Palemia. E le o se tama meamea. Ia lea la tatou vaai atu i siitiaga, ia ua le siitiaga le mea a tatou, ia a lea ua amata ona sue tupe, ae le tau mai le atunuu finale. Ou te iloa lea ua tali le fesili pei ona e saunoa le Afioga i le Professor, ona o le tele o tatou fesili, ia la faatopetope atu lava. Ia o le tamaitai o Tina Taiana. Ia, fai mai le fesili a whina lea a Tina Taiana, fai mai, Toleafoa, e le o au lea e faatupu faalavelave, a, o mea moni lava mea ia ou te tautala atu ai. Ia, lele Tina, toe faafoi mai le upu a Toleafoa. Ia, leai o le talaula a Toleafoa. Ia, ae moni lea o saunoaga. E toeitiiti la oo atu i le taimi o lau fesili, susuga ia Afa Leulu Brown fai mai, Heaven awaits. Lona uiga, ia te le iloa po o fea mea e faatutu ai le fesili a Susuga ia Afa, malo Afa le faatasi mai. Ia o le susuga na, o le fesili lea a le Susuga ia Solomona, Solomona mai lalo i Logan City i Queensland, fai mai fesili, E sao pe a faapea atu e toe foi uma atu lava le tupe i totonu o le through le VAGST as long as the money stay in the country. Auā a faataavale le tupe, e totogi a le GST a, Professor? Sao, Ia. sao le. I. Ia, se i, le a se saunoaga lau Afioga i le fesili lea? Ia, e sao lelei a fesili, manatua foi o le, o le, ona, ona o le mea lea e tulai mai, a, a faapea e oka mai e, a, e aumai o oloa ia avatu i fafo, a, e avatu e kamupani i le faiga faavae lea lea e fai nei i Samoa, a. E, E taunuu atu loa ia ona assess uma o atu lea e fuafua pe fia le tau. E totogi lava la i le taimi lena le GST. E fia miliona le aofaiga o le lea aumai. Ona faatoa alu loa lea o le tagata o le faipisinisi, ia alu loa ia ia tuu i ai lana markup ma isi mea uma. E le totogiina la e ia. E na te le i tusa lea o le a toe recover uma, e toe maua uma lana tupe lea na alu, ae totogi e le tagata mulimuli lava. Tagata E le tagata mulimuli, le, le, ia le, le tagata mulimuli lea te faataua, o tatou, le au faatau. Sao lelei le, ia, ia le saunoaga lea na fai mai, ona e tele, ua, o le tele o le lafoga lea e ao, e, e sili ai le afa o le, o le lafoga ia e ao, e, sau, e ao mai le GST. Malo. E tatou te talanoa i miliona, faitau e silia ma le 100 pe 200 pe o o se mea o le 200 pe 300, se i, ou te le o iloa i le taimi nei fuainumera mulimuli, ae tele le fuainumera. E tele lava la, aemaise lava la pei ona ou faamalamalama i le taimi ua alu, o le tele o le mamalu o le atunuu, ia e le o na o le 25,000 tagata ia e faigaluega. Lea ua faamaumau, se mea o le 23, 25,000 registered foi lea employees. Ae mai lena foi numera atoa, e na o le 5,000 lea, e i lalo ifo le 5,000 ia i tagata faigaluega a le Malo. So o lea ua pau le iti i lalo. O lona uiga, o le toatele o le aufaigaluega lea i nei, o tagata e faigaluega i faalapotopotoga ma pisinisi tumaoti, le private sector. Lea la e ao ai le isi tupe tele lea e maua mai i le mea e tau o le lafoga o le totogi, le income tax. Ia, masalo e le o faamalamalama, ae e ala ona ou faamalamalama ina ia toe foi mai. A faapea la na o le 25,000 lea e faamaumau, lea e mafai ona faigaluega mai le faitau aofai lea ua i ai nei tatou, lea ua maua lava le 200,000. Ia, se i vaai la i le tele tele, lona uiga e 175, oi le 165, oi, ia 175, 175,000 lea le e leai ni galuega. E aafia ai ma i latou, aemaise o le au o tatou matua, le au matua, ia o pepe, o le au. O le fesili la, o fea mea mai ai le tele o lenei tupe lea e tausi ai? O le o le tali sao lava lea ua ou faamama atu, toe foi mai loa ia outou, ia se i vaeane lava lo outou paia ma lo outou mamalu. O le taimi muamua lenei lea ua oo i le 800, masalo, masalo ai po ua tai maua le piliona, leaga lea e le i toe aumai i tua le fuainumera. O le talata i le piliona le tupe faamomoli le remittances, o le matuai tele. Tusa o lea ua maua atu e le remittance le budget. I, tusa o lea e ola atu la i fafo nei si o tatou atunuu. Ioe. E le mafai ona matou, o matou nei ola i Samoa. O au ia te tautala i le amiotonu. O le polokalame lenei o le Maota Viiga, e te talanoa i le faamaoni o le a silasila mai le Atua. Moe lelei. Ana leai lo outou alofa, e le faapea na o le tupe, tele ia o auala eseese la e tou te alolofa mai ai ia matou nei nei, e le gata o outou matua, o matou. Ia, ona aumai loa lea, o le tupe la lea la e toe foi mai, lea la e faatupe ai le GST, aua o le tala sao lava, o le tala lena lea e fai atu. A maua mai la se, pe afe se tupe a le toeaina ma le olomatua, mai lena tupe atoa, e uma lava o faatau ai o mea, mea tausami, mea taumafa, a uma mea, e fai ai foi ma le peleti o le faifeau, ua faafogafoga mai. I mea uma nei, e fai taulaga uma lava, ae aveese ai lava ma le GST lea e totogi uma ai le tele o mea nei. Ana le, ana leai nei la ia le GST na ma le, aemaise lava le remittance. Ou te le iloa, aua o lea ua mautinoa lava i le balance of payments, tusa o le balance of payments lea ua aumai nei, o le, o le, o le tau foi lea e faapaleni ai tupe faaalu ma tupe maua. O le, o le tupe, o le, o le tupe faamomoli lava la ia lea ua mafai ona faapaleniina ma le, ma mea o fesoasoani, ma mea ia lea maua mai tatou i foreign aid. Aua o se upu lava i le turisi, e leai se mea o maua ai, ua leai se mea. Ia, e tutasi lava la le fua a le tupe faamomoli le remittance. Ia, e, ou te toe faamanatu atu pea ia te outou, e le faapea lau, lau tā se, se pate foi ele po o se logo, e foi e tau faailo ai lo outou agalelei, ae moni lava le Afioga a le Atua, e sili lava le manuia o le foai i lo le talia. E ne i te i ua, ua outou faapea outou, le mamalu o le atunuu lea e faafogafoga po o fea lava, ou te talitonu e toe foi atu lava le agalelei o le Atua ia te outou, ona o le tou manatu mai i matua ma matou nei nei ma le Ekalesia, ma le Ekalesia, aua o le isi lava lena mea, i le faitaulaga ma mea uma, e toe e faaaoga uma e le Ekalesia mo le finagalo o le Atua. Ia pei o le, o le, o le tau, ae manaia ia o le fesili, ona o lea ua taamilo, lea la ua ou tali sao atu lava i le tulaga lena. Ia pei o le tali faatopetope atu lea Toleafoa. Faafetai lava, faafetai lava, malo saunoa lau Afioga Professor. Ia lena ua faafofoga mai Faletoi na ou avatu lau fesili, a faapena foi le susuga ia Solomona Solomona lea na avatu fesili. Ia o le fesili a le tamaitai ulavale lea o Tina Taiana. Ia, ia o le, e mafai ona faapea, ia o le Tina Taiana tele, tele sao o Tina i le tatou polokalame. Ia mai, please, Dr. Afualo fesili, please. E moi lava o la o le FAST, lea ua o le FAST i Tutuila e saili seleni i Tutuila. O le a le uiga o lea mea, le a le uiga o lenei sauniga tupe a le FAST, please, po o se tupe mo le Malo, ia po o se tupe mo latou, o le a se silasila i ai lau Afioga? Faafetai. O le, o lea sa faasilasila, sa i le faasilasilaga i le news le, o lea o le a, o le a fau se nofoaga foi lea tutotonu o le, o le, o le Vaega Faaupufai. Le la fai, tai pei o le, o le HRPP le i le Petesa, le maota i Petesa. Ia aua e sa faapena foi le tautua sa taumafai ia, e pei lava la o au lea sa faamautu i ai. Ae na i ai lava le matou fuafuaga mamao o lea lava e taoto e e i ai se, e fau lava se nofoaga foi lea faapitoa mo le mo le Vaega Faaupufai e autovaa mai ai le atunuu. Ua manatua o mea nei o Vaega Faaupufai, e le o se Vaega Faaupufai a se isi. Tai pei foi o au ia o le tautua, e ia a uma lava ou te i ai lava, ae fesuiai lava la au o le faatoaga, a o le Vaega Faaupufai a le atunuu. Faapena foi la le ia le FAST, pei uma lava la o lou talitonuga o le latou malaga lena, ona ua saili se fesoasoani foi tau tupe e amatamata ai ia le latou nofoaga fou lea i le, ou te le o iloa la po o fea le, po o fea lea o le a fau ai le, ia le latou, ia le ofisa tutotonu lea, aua o le taimi nei, ia o, o galuega uma faatino lava ma fuafuaga a le Vaega Faaupufai, o la e pei e faaaoga lava le maota o le Afioga ia Laauli, le maota o Samoa. Ae a faapea loa i se taimi e tulai mai ai ma faamanuia lo latou faamoemoe lea, saili saili seleni foi lea i le mamalu o le atunuu e fesoasoani, ia ona see ese loa lea o le tele o fuafuaga ma o ae faamautu pei o le pei o Petesa, i le maota i Petesa. Ia pei o lau tali vave atu lea i lou talitonuga lea i ai. Ae ou te talitonu e le o o e sue tupe mo le Malo, leai. Oi sori. Ou te le talitonu i ai i le mea. O le mea la na fai atu fesili, ua maua foi le fesili e toe foi atu lava Professor. Ia faamalo lava mo le taliga mai o le fesili lea a le tamaitai ia Tina. A o le mea lea ou te fai atu ai le fesili, o lea na, o le i Petesa o lea na lafo atu e whina le tagata uma lava e whina le latou te lagolagoina le Vaega Faaupufai i le HRPP. Lea ua vaai atu le mamalu o Samoa i le lalolagi atoa, ua tulai mai Petesa pe uma o se whina o se hotel whina a matou nei. Ua i ai uma ofisa. Ioe. Ua le gata i le toe faafou, a ua i ai latou ofisa o mea e fai ai latou fono, mea uma lava. E oo foi i le taimi e fai ai latou faafiafiaga, mautu lelei ona o tupe lea na lafo atu. Ia, a lea na lafo atu, a lea foi na sau ia, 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 ia tala faamaumau mai, e ta'u mai igoa o tagata na avatu seleni, ia, o tulaga masani e le mafai ona gaoi e se isi le, ia le agalelei o le isi. Ia, a lea na lafo atu foi tupe Vaega Faaupufai o le FAST, sa lafo atu foi tupe, lea foi sa aafia ai le fetalaiga ia Mulioo e miliona tupe na latou i ana mitiafu. E whina le 100,000, 100,000 le tupe na latou i mitiafu a le, a le, a le susuga i le po fetalaiga e foi o Mulioo, ese mai ma miliona ma miliona o le mamalu o le atunuu lagolago le Faaupufai. A lea ua foliga mai o lea faatoa o, ae lea na molimau foi, e leai se tala i le tupe, a, leai se tala i le tupe, po o fea ua alu ai miliona a le mamalu o le, le au tapuai a le FAST. A lea foi ua sau i ua o i Tutuila, lona uiga, e leai foi se tala i le tupe. O le fesili la, o le fesili la Professor, afai la lea la o i Tutuila e saili mai se seleni e fau ai se latou maota po o Petesa, a o fea ea le 200,000 lea te faalogo atu ai e a tulai mai loa ni paki ona vaevae loa lea i paki, Professor? Ua leai se mea. Sao. Leai, o la e i ai tonu le tupe lena. O la e i ai tonu le 200,000 lena e fuafua i Vaega Faaupufai. Ia lua, na o le lua Vaega Faaupufai lea e i ai, lona uiga la, o lea foi lava e tai tutusa lava le fuainumera. Ia o lona uiga e foliga mai e sili laitiiti lava pe na o se 100 e alu, pe 110 e alu i le FAST, ia po o le isi 90 e fua agai i fuainumera o sui tauva la ua i totonu. Ia, i le tulaga na i ai, ae pei na ou fai atu, o le o lou talitonuga lena i ai, ona o lea ua uma ona faasilasila o lea o le a fai le le a fau le nofoaga fou lea, le apitaga fou lea mo le mo le Vaega Faaupufai. Lona uiga la, ia, a lea la ua tau mai nei o lea o le a o i Tutuila, e leai lava la se isi mea. Lona uiga a faapea o la e o fefeiloai i sui foi e lagolagoina ia le Vaega Faaupufai i le motu, i le motu i Sasae, ia e leai se mea o i ai, ae ou te masalo o le faamoemoe lena ona o le tapena isi. Malo. I le tulaga la i mo le latou o o mea ia talitonuga i ai. Ia, faafetai Professor, o lea ua tali lau Afioga i le fesili a le tamaitai o Tina Taiana, aua o lea e i ai le vaega support a matou i fafo nei, ou te le iloa po o se mea o Amerika ea po o fea na ou faalogo ai, faapea, e le toe lafoa lava se tupe i o i le FAST, seiloga lava e aumai le Tala o le Tupe. Lona uiga la a atu i Tutuila e tatau la i supporter lea i Tutuila, saini i le muamua le pepa lea, ia fai muamua mai le Tala o le Tupe, a, afai loa e leai, a, ia matua tele le faaletonu o tulai mai le tatou FAST. Faamalulu atu i le tatou FAST, a, fautua atu i tou taitai, ioe, fautua atu i ai ia tatou finau i le mea e manuia ai Samoa. Ia o le fesili lea, o le fesili lea a Finale le susuga ia Faamalu Aii, faatalofa atu i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia i Finale ia Toleafoa, ia ma le tatou, ma le tatou Ofisa, faapea foi le Afioga i le Professor Afualo Luagalau, faapea foi le Susuga ia Mike, oi leai, e le o se fesili o lea e faamalo mai. Ia, Asovale Falavaau, Professor, e matau atu, fesili lea a Asovale Falavaau. Professor, e matau atu ua taumafai le Malo ina ia totogi e tagata lava ia lana faanofoesea ona o nisi every 3 day to 6 month e o atu ai ma toe foi mai. Foliga mai e le o se agaga lelei ua faia i ia faaiuga. Professor, o le tali lava lena e tasi. Ia, o le, ia, pei lava ona ou tali atu, sao lelei lava, a, pei lava o lea na ou fai atu ua, ua fai si, ua vave tele le faaiuga, a, Vave tele ae le sa tatau faaiuga. ona, aua o lea e le i maua uma mai faamatalaga mai tai pei la o Ofisa o Lafoga ma, ma se fautuaga foi a le Tupe, a, le Ofisa o le Tupe i, po ua talafeagai, aua o la e tele lava ina toe recover le tele o, o le fesoasoani lea e avatu e ala mai isi auala eseese lea tai pei o isi lafoga ia e maua mai tua ma, ma galuega, a, ma le totogi o tagata, a. I. Pei o mea faapena. A. I, ia, lelei, ia, o le tali lava lena e tasi pei ona na, na tali atu ai le Afioga i le Professor. Ia, o le isi fesili lea, a fena le tele tele matou fesili, ua le iloa po o ai la lau le fesili, o ai la tuu le fesili. Ia, se i tali mai le isi fesili faatopetope lava lea. A, fai le amiotonu, fesili faamolemole Toleafoa Doctor Falo, lena, lena talanoa Laauli i le EFKS TV faapea o le a la, laa faatu le, le Ministry of Export pe talafeagai nei faaiuga ona o lea e le o malosi le tamaoaiga o Samoa. Professor? Ia, oi, o le, o le a tonu lava le sao o le fesili, o le. Faapea o lea e saunoa le Afioga ia Laauli i luga o le EFKS TV faapea o lea o le a faatu le, le Ministry o, of Export. Export, oi. Pe talafeagai nei faaiuga ona e lea e le o malosi le tamaoaiga o Samoa. Ia, o le, o le tulaga lena lea e i ai mo le taimi nei. A, ae ou te talitonu, manatua o le isi lea faiga faavae i lalo o le anavatau a le tautua, a, e, e, e fai le mea e tau o le, e faatu le mea e tau o le Marketing Authority, a, a, i le, i le mea sa matou tilotilo i ai. O le, o le taua la, e, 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 ina ia tutoatasi o latou lea latou te faa, e le gata e saili maketi, a, a ia aua lava ne i aafia i le, i le fefaatauaiga lea, e tuu lava le faa, ia, ia le fefaatauaiga a, i le, i le aufaipisinisi ma, ma i latou uma nei, a, le atunuu. A ia i ai se, se ofisa tutotonu o latou lea e taiala ma, ma lalamua, a, ma ia ave se fesoasoani e le Malo, e ola e, e, e saili ia, ia, ia nofoaga ma, ma atunuu ia e fai ai fefaatauaiga. O le agaga atoa la lena, aua ou te masalo o le mea lena lea ou te vaai atu ai na ua, na ua agai i ai ia latou, a, ae, ona o la la ua faapea mai e fai le, le, le export, le Ministry of Export, e, e le talafeagai pe afai e faatu se Matagaluega tele, ae e le, e le talafeagai ona o lea e i ai le Matagaluega o Faatoaga, o lea foi e i ai le MCIL, a, o lea e i ai le, le Matagaluega lea o le Commerce, a, le Labour, a, Matagaluega o Fefaatauaiga, a, o tagata faigaluega. A, e leai la se mea o le a toe fai. Pau lava le mea na matou tilotilo i ai, ia fai se, faatu se lala lea e maoti lava o le na o le pau lava lea o le latou matafaioi, o le, o le saili o maketi. A, ma ia, ma ia maua, o a uma nisi fesoasoani, ona aumai loa lea, ona tuu loa lea agai i le, i le aufaipisinisi e faafoe e latou, aua e manatua foi lea sa i ai muamua, sa fai muamua i lalo o le, o le, o le marketing board. A, masalo na e malamalama lelei le afioga ia, ia Tuilaepa, a, a fesili foi se taimi. A. Aua o le vaitaimi foi a o Tuilaepa lea na aveese ai le ia le board lena, ona e i ai le mafuaaga na ala ai ona aveese i lalo i faiga faavae ia faale-tamaoaiga. Ua tele ina aafia le ia i latou nei, aemaise lava la le board lea, le marketing board lea i le tau, i le tau e faatau mai ai le ia oloa ia a tatou lea gaosi i Samoa, po o oloa foi ia faafaatoaga, o a uma oloa. Ua tele la ina aafia i ina, e uma ifo la, ua gau le ia le tagata faipisinisi lea i Samoa, po o faatoaga po o le a lava. Ae a lea ua maua ai ia le tupe faasili po o le tupe mama a le board. Aua foi matua la o le board, o le avaga lea e tau i lalo o faiga faapisinisi i lalo o le under the economics, e tau latou o le middle man. Tusa o latou lea, lea ua latou omai o le pe galulue i le ogatotonu lea, e fai latou ma sootaga i atunuu ia i fafo lea e faatau i ai oloa ia tatou te gaosia. O latou foi la e tele na o e talanoa ma le tau e faatau ai. Ia, e le faamaoni la, aua o le mea e tupu, e uma mai, e le o maua sao e le aufaioloa ia tatou Samoa le tupe sao lava ia e tatau ona maua mai e fua i ai oloa ia. A ua mai ua aveese ai ma le vaega, le vaega a latou nei, ona uma ifo lea, ua tele na gau ai ia, gaugau ai le aufaipisinisi. Na na ala ai ona tapuni la i le o le marketing board, ae i le faamoemoe lava ia, aua o le marketing board lava ia, e i ai le mea tau o le tusa i lalo o le faiga faavae lava ia faale-tamaoaiga, it distorts the market price. Masalo le faafogafoga mai ia. Because once you act, e ke galue loa i lalo o le tulaga lea o oe o le tagata lea i le ogatotonu, e te le aumaia sao le tau sao e maua ai le tupe mama a le tagata lea lea e gaosia le oloa. Ae o la foi ua tuu i ai ma lau, ma lau vaega ia. O le mea la e tupu, e lua mea e tupu. E uma ifo, ua taugofie le oloa. Pe uma ifo, ua matuai taugata lava le oloa. Mo'i lelei. Ae matua la, o lea e faatau mo, o lea, ia, na uma ifo lea, ua le, e le alu uma tamaoaiga ma le tupe e tatau ona maua e latou ia gaosia le oloa. A o le tulaga sao lava ia e tatau ona i ai, e tatau lava ona faatu se totino tumaoti lea na matou mananao e fai i lalo o le mea tau o le Marketing Authority. Lea la ua fai mai nei Laauli ma latou, e faatu le Ministry of Export. E le mafai ona fai le mea lena, e stupid. E le mafai. E tatau, o lea i ai, o lea i ai le vaega o le Ministry of Commerce Labour, o lea e house ai le tele o mea lea, lea foi le Matagaluega o Faatoaga. Ae e pau lava le mea lea na fai atu ai, fai ese se vaega lea, o le latou galuega lava ia, o le mataituga o e saili maketi. Ae aua lava ne i aafia le negotiation, o le mea tonu lava lena lea e tupu. Aua ne i o e negotiate le tau lea, se i vagana ua malilie ia le aufaipisinisi ina ia mautinoa. A sau foi lava la le tupe, e alu sao lava i i. A o i e faatinoina o i, na o sina vaega lava e tuuese mo le faagaoioiga e togi ai le aufaigaluega. A o i lea la fund atu, lea la fesoasoani atu le budget. Lea la togi atu i lalo, la avatu loa le faatupe i lalo o le Tala Faatatau o le Tupe, ona le toe popole loa lea o le board lea po o le maketi lea, ia, i lalo i ni totogi ma mea uma, lea la faatogi atu i. Ia, ona faigofie loa lea. A o se upu foi lele e tau i le ministry, ua tele tele. E le fetaui, e le fetaui, o le sao lava ia e tatau ona fai na o sina vaega mautu lava foi lea, ae ia tumaoti, a o le latou matafaioi la, aua ne i aia i le taimi e faatalanoa ai le tau o oloa, aemaise a le aufaipisinisi. A uma loa ua maua le tau po o le a, ia ona logo lea o le aufaipisinisi, ona omai lea o latou ia, tapena uma mea, o a uma mea ia e tatau ona fai ina ia mautinoa ua lelei le oloa lea o le a ave. A ia foi, a i ai la se latou fee, a i ai se latou fee, e tuu ai i tau lava ia malamalama. Leaga in economics, le tele na aoao, e ala na alo ese mai le tele o mea nei, because the board becomes the middleman, and the middleman distorts the market price. E na te le taua sao mai le tau lea, le faatau mo mea fefaatauaiga foi le avatu ma aumai, the supply and demand. O le uiga la lena o lau tala foi lea, a o se fuafuaga lelei. O te faafetai foi au ia i le Susuga ia Laauli pe afai o lena ua i ai le manatu faapena, ae le tatau ona faia se ministry. E le tatau. E le tatau. O lea e i ai le MCIL ma le IFP e faatu maoti lava le lala lea. Na o le pau lava lea o le latou matafaioi o le tapena uma o mea nei o fefaatauaiga nei. Ia ona mautinoa lea mamalu ai ia le tau lea, aua e tatou toe foi lava le tau lea o le a faatau mai ai tatou oloa ma oloa ia avatu. Aua o lea ua ou toe faalogo, aua aoga foi lea ua sau le fesili, lea ua ou toe faalogo lea ua toe ua toe aumai i totonu le ia le control, le price control board, masalo foi Le board na fai mai lena i. Ia, ia. Ma foi na, manatua foi na aveese, na aveese i lalo i le i susuga Tuilaepa, ona ou te talitonu, o le taimi na matou i ai, ona sa ou fesili ai i le tamalii foi sa CEO po o le a le mea ua ala ai ona umi ona faaaoga pea, ia ae ona o la ua i ai le fautuaga a le World Bank ua tatau ona aveese, ua tatau ona tuu e faatauva foi lea le tau oloa. E le tele lea taugofie ai lava le tele o oloa nei, ae pei ua ala ona toe aumai totonu, e sao foi le toe aumai totonu, se i tau taofiofi ai le sole fesiitai. Le fesiitai, aemaise lava oloa ia tai pei o mea taumafa, oloa ia e manaomia i lalo. I oloa na lea tai pei o le suka, mamoe, moa, ma isi mea uma. Ia, falaoamata, ia le tele o oloa na lea i lalo, lea ua toe aumai i lalo o le board lea, ae pe uma lava la e le tumau. Talosia ia le tumau. Aua sa, o le siliga sa ou fautua i ai e le tatau ona, a faapea ua toe aumai totonu se i tau taofiofi ai le fesiitaiga lea ua i le taugata o, ia e lelei. A o le tele lava o isi oloa ia, o la e tuu lava i lalo o mea o fefaatauaiga foi lea, supply and demand, the law of supply and demand. Lea e i ai lava la le tele o mea faapena. A o le taua la lena o le fesili, manaia le fesili, e le tatau ona fai se ministry. Ua tele tele mo le faamoemoe, o lea e i ai le MCIL ma le, o lea foi le Foreign Affairs, a ia faamautu lelei le lala lea, ave i ai le malosiaga e fai ai e latou ma o e saili maketi mo le mamalu o le atunuu. Ia o lau fesoasoani vave atu le e manaia ia fesili. Faafetai Professor. Ia, o le Savelio, Savelio le fai mai ngā ua sao. E ola Samoa iā tātou, ae sa fai mai a tātou e kaka'a ki ngā lokoloko i ngā kala kaka'a. Ia, o le, o au ia ou te fia tali i le fesili lea Savelio, Professor. E o le saunoaga a Tuilaepa lea na fai, e refer i tagata foi nale gale kaka'a faitio, e leai ma se latou mea o fai i Samoa. A lea ua tulai mai le prove o le faamatalaga a le toeaina foi lea le Taitai Sili Tuilaepa, lea ua fausia ai Petesa ia ma lagolago le Malo, o na iloa ai, e leai, e matua toatele lava tagata foi lale, pei o le mea lena e pei e le faaaoga nai faaupuga na, ae leai, o tatou nei i fafo, ina ua saunoa atu le afioga i le Professor, le vaitaimi e Tuilaepa, e laitiiti lava le tupe sa alu atu ae sa mafai lava e le tatou atunuu na sue le tatou seleni i Samoa e faapena ona faaoa ai le tatou atunuu ma alu le tatou Malo. I le taimi lenei o le faigamalo o le FAST, ia ua sili atu lava ua ova i luga, a, ua ova i luga. Lea ua ma saunoa le Professor, lea ua toeitiiti lava oo i le piliona. Aisea? Ua leai se tatou, ua tu tatou i le e, ia pei o le tali atu lena. O le isi mea Professor ae le i alu atu le isi fesili lea, ananafi na na manava mai, ae ke o sau lou uso fai mai ia te au, Ke loli brother, o e fai lua talanoaga ma Professor taeao? Fai i, taeao fe toe oso le mea taeao e matou talanoa foi ma le afioga Professor ia Doctor Fuata fai mai, se ke leai le mea lea o fia fai atu ia oe le uso. Fai atu, ea, o le mea lea ou te vaai ai nei, ua leai ni aikia a le FAST, ua mulimuli aikia a Professor. Ioe, pe ke le fai Professor taofi ana aikia aua ne i faamatalaina o lea ua le iloa po o fea. Ia o fai atu, ia a foi le agaga lena lea e fai mai ai le afioga Professor, o tatou e avatua manatu lelei e fesoasoani i le Malo. Ia fai mai, a ou te fai atu, ua leai ni mea, ua le iloa po o le a le mea la fai. A ou fai atu, a foi le aoga lena lea foi e saunoa ai foi le susuga ia Tuilaepa, e avatu ia manatu i totonu i le Tamaitai Palemia ma le latou vaega. Ae te i ua i ai le isi au uo na fai mai, ke loa le tonu le kole a fomai mau le keni. Fai atu, aisea? Fai mai o la ke faalogo i le tala, e fiu e fiu isi vaega o le FAST e fautua latou taitai, e le usitai. A, e fai lava le tagata ia. Ou faapea, ola, ia fai mai, o le isi 6 masina lea i ai nei Toleafoa la tatou vaai i se mala la matuai oo ai Samoa i le lē faufautuaina. A, lea la e i ai le fesili lea. A o le i faia lau fesili, a, a o le saunoa mai foi le afioga i le Polofesa, ua ou laalaa mai nei i leaga ua tau oso mai foi lou tali, a, a ua ou laalaa mai i e avatu lou manatu Faafetai lava le Afioga i le Polofesa i le mataupu ma le fesili foi lea faatoa uma ona faamalamalama i le tau tamaoaiga, ona o lea sa o lea e i luga o le upega tafailagi ia le video a le Afioga foi i le Minisita ia Laauli faapea, ia, e tai tausaga ma avatu le tinoitupe e miliona tala i tou lima, tou lima, ma fai ai i luga lima o le toeaina. E tuulima. Ia, e tou lima atu i tou lima e fai ai mea tou te finagalo i ai. Tou te le faatali se i faapea mai le Malo e fai le auala, leai. Faapea mai le Malo e fai le mea, leai. Fai lava e outou, tuu atu le tinoitupe i tou lima. Ia, tusa la o na sau uma loa lea o lana tala lena faapea, ia, ae i ai foi la isi tala salatua o lea ua faasaga mai ia Laauli ma le faigamalo a le FAST, ma le faiga pati, ma le pati a le FAST. O fea e sau ai Laauli ma nei tai miliona e tuu atu i lima o, o tala lava ia lea e i totonu o le video. E mafai lava ona toe ta atu i le tatou polokalame le video pe a, e fea e sau ai Laauli ma le pati a le FAST ma nei tai miliona, ae Samoa, ou te tautino atu, e tele tupe, tele tupe, tele tupe a le Malo lea e i ai nei. Lea la ua tatou tulee lau Afioga i le Polofesa, a o lea foi la ua folafola mai lea foi itutino e fia faatuina. Ia, a lea la ua e saunoa e manaia ae le o le taimi nei, ma e manaia lau faamalamalamaga lena. Pei o le tulaga lea lea e i ai i le Vaega Faaupufai lea, e pei e sao ai ia faamatalaga ua mulimulitai i lau i lau avagatau le avagatau a le tautua a ae le la te le iloa pe faafefea ona faatino a. O lea foi la ua latou foi le e mumusu e toe o e aumai se fautuaga mai ia Tuilaepa pe faafefea ona ola Samoa i le, i le mea lea na sau ai Tuilaepa a. E totogi aitalafu a la lava e uu tupe, la e maua lava le tupe. E taugofie foi le soifuaga e ola ai Samoa. E mumusu foi e toe o ia Tuilaepa, a la ua fai lava le atamai o le tagata ia. Ia, o lea la ua mumusu loa e o ia Tuilaepa, lea la ua faaaoga mai loa avagatau a lau Afioga i le Polofesa faatasi ma le Patia o le Tautua, ae le iloa fai. O le mea la lea lea ua mai ai faapea si o tatou atunuu. Ia ae talosia ia lau Afioga i le Polofesa, aua o outou na e tou te i ina, ia o matou, ia o lea e nonofo i inei. E sao la le saunoaga lea a Toleafoa lea ua tali atu ai ia Savelio Savelio. E le o tagata uma e fa e i ai. E i ai le isi tagata e nofo ai i inei lau Afioga i le Polofesa, e leai sana tupe e ta atu ai i ina. E leai lava ma sana mea e tasi o fai atu ai i ina i ona aiga na i ina, na o le nofo lava aua foi o lea ua mautu ia i inei. A o le tagata lea e nofo i inei ma ta atu tupe i ina, o le tagata tonu lava lena lea e aoga i si o tatou atunuu lau Afioga i le Polofesa. Ia, lelei, lea faamamaga o le tulaga lea Fina le, aua e Fina lea, lea ua i luga i le upega tafailagi, le website o le tautua. Ia, a faapea e manaomia le fesoasoani a le Professor, ia na ua i luga i ina le atamai o le Professor e fesoasoani ai mo outou. Ia, ae o le tulaga lenei, ia, aua le fai pogisaia le tatou Malo, leaga la e le faapea a goto, e goto ai na outou, e goto uma le Malo. O le fesili a la ta Arona, fesili Doctor Afualo, lea sa faatalatalanoa i le ET Live le Minisita o Tina ma Tamaitai, fai mai, na o le toa-10 itumalo ua lesitala lea o le a amata i le 200,000 o le polokalame. E amiotonu lea tulaga please doctor? Ia, ua iloa foi o le tala faatatau lava ia o le tupe, a, e au i le tauola, e au i le fagota. Ua ou faaaogaina upu ia a le atunuu, a. E leai se mea o le a, o le a afisi ai isi ae sapai, a. A ua manao e afisi, afisi uma, a ua manao e sapai, sapai uma. E leai se, o le mea la o le fesili, o le fia malamalama i ai, aua a faapea ua saunoa Leota, Leota Laki, e tatau ona faamanino mai po o ai uma itumalo na, ina ia, ina ia, ina ia aua ne i i ai se feteenaiga foi lea i lagona o itumalo. Aua o le tala faatatau ai o le tupe ia o le 200,000, o le 200,000 na ia mo, mo itumalo uma. Itumalo uma e 51. Se i vagana ai la ia sui, aua o lea e faaopoopo isi sui, ona o sui lea e omai i lalo o le 10%, a o itumalo ia faapalota e 51 nofoa. O lona uiga la, e 51 foi faatele i le 200,000 e tatau ona tofutofusia uma ai ia itumalo, aua o le mea lea sa i ai sa faapea e miliona. O lona uiga e 51 miliona. Ia, faafetai ua le mafai ona ua le faaauauina le miliona, aua e le iloa po o fea o le a sue mai le 51 miliona pe ana faapea o lea, Ioe. O lea e faaaoga uma i le taimi lenei, aua o lea ua tatou malamalama i le tele o le faaletonu lea e i ai le tamaoaiga o le lalolagi. Ia, o Samoa, ia, e leai, aua o le mea a mafatua ia atunuu tetele nei, lea e malolosi, ia, e fulu uma atu ai lava ma tatou ia atunuu laiti. Faafetai ia. Ia, o le, at least la, lea ua ta faalogologo atu ua ese la le tagata lea ua fai ma fofoga taumoli i le mataupu lea a. E i ai foi la le agaga ia te au ia, pei la e sili atu ai la le Minisita lea o Fina lea o Tamaitai, e sau i luga aua o la e tautala mai ia ma le faamaoni. A, ia, a o le uso lea a Laauli, e matua pei e te fai atu e, o te lagolagoina le Minisita lea e sau e fofoga mai mea le, e tau avatu ai se talitonuga i ai. A, ia. O le isi la fesili lea. O lena ua lelei, o le, faafetai foi i le susuga ia, le Afioga ia Leota, ona o la ua tau sao mai lava. E leai la se mea o i ai, aua a faapea o la e fuafua foi faasolosolo, aua aemaise o lana Matagaluega, aua e pei uma o le Matagaluega a le Afioga ia Leota Laki lea lea e faasoa atu ai le tupe lea. Ia, o lona uiga la, o la e na te silafia lava la le faasologa. A faapea na ua muamua le isi 10, le isi 10 itumalo, ia ae tatau lava ae le i, ua toe 5 masina i totoe. Toe 5 masina uma la i lea o le Tala Faatatau o le Tupe lea. Lona uiga, e tatau ona oo atu ia Iuni, ua tofutofusia uma le 51 ia itumalo. O le kala kusi oki. Ia lelei, at least Professor, at least lea ua e saunoa. Ia ou te lagolagoina foi lau saunoaga. Ioe, ana faapea e tau mai nei e le Susuga ia Laauli, ia lona uiga e 51 itumalo lea ua uma ona lesitala. Ia lea la ua tau mai lava e le Minisita e ona le Matagaluega, a, ia tatou malilie, tatou tuuavanoa pea ma tatou faalogologo pea i ai. Ia se i tuu le avanoa ia Leokalaki e aumai ai foi ia Afina le i fafo ia lona tomai, fesoasoani mo le faafitauli o lo o tupu mai i si o tatou atunuu. O le fesili lea a le Susuga ia Faamanuaii, Mamua atu lau tama o Nelson ta, ta, tamapua lena oso mai fai mai Nelson, ia, ua amata ona maua le taitai a le au aisa i Samoa. Ia, ua lata foi le taimi e ave ai i Taulamalala e matau atu na e sili ai lena. Ia, Nelson se i tali atu Professor Stein i le fesili lena, a o le latou fesili lea a Faamanuaii, fai mai faamolemole tatou tafualo ona ua tautuaupega lota join mai ona o nai tuatuagia. Ae o lata fesili po o le mea ea o le a le toe faia se komisi suesue pei ona faaalia mai e le Minisita o Faamasinoga, please? Ia, o le mea lena o le misitelio. O le misitelio. E oo mai le taimi nei e le o, e matou te le o mautinoa foi, aua afai ua e folafola, afai o oe o le taitai, ae ua e folafola o le a fai se komisi, ia, e leai se mea o le a le taunuu ai, e tatau lava ona faataunuu. Ia, aua manatua foi a fai mea nei o komisi, e le taugofie. E totogi, aemaise ua i ai tamalii failauga o e foi ua i ai le faatuatuaga, e tele le tupe e alu ai. Ia, ae taoto ia le tupe e alu, ae o le mea taua i le mea lea o le Komisi Suesue, ina ia saili lava le amiotonu. Ina ia mautinoa lelei po o fea tonu lea le faapogai o nei faafitauli ia ma laveai mai ai nisi ua tuuaiina fua. Ua te i lava ua afaina ae le i i ai latou ia, pei o le tulaga lena e ala ai ona. Aua o lea foi, manatua foi lea sa fetauaiina lava ina ua tulai mai foi, ae le i tulai mai foi le Vaega Faaupufai o le FAST, e fai le Komisi Suesue o le Misela. Ia o fea la o i ai? Ua le o toe, ua mole atu lava ma ua le iloa po o fea la ua goto i ai le sami. Ua le toe taua lava na mea ia. Ia, a o mea nei, manatua foi o folafolaga nei lea sa fai. O campaign uma nei mea. Ioe. A o talitonu lava au ia, la na lelei lava le faatinoina o le auaunaga ia e tamalii failauga sa i ai. Ia, ae ona o le taimi lava ua lukuluka le tai ia i mea o faiga faapolokiki, ia e faapena ona fai. E leai se mea o le a popole ai fua la i ai, aua a faapea foi a ua le taunuu, ia e faigofie, po o le leai foi o se tupe, aemaise le taimi lenei ua utiuti le faasoa. Atonu e i ai se taimi. Ia pei o le lau tali vave atu lena i le fesili lea na sau. Asovale Falaavau fai mai, ia, ua uma ona totogi ai le fale o Laauli o lo o faaaoga i le FAST. Toleafoa i suega tupe uma na fai muamua e le FAST, ia, o le tulaga lena, e leai se, se tala. Soia ko ke leaga faapena. Leai, o la e manatu le matou vasega e le o le leaga, o la e faamanatu mai fesoasoani ia Professor Lagalee, e tele fesili agai i le mataupu lena. Ia, fesili atu faapea faamolemole, ia, faamolemole lava Tapuafualo pe talafeagai le toe usu o le Fono ae le i faamalieina le faavae o le 10%? O le fesili lena a le Tulafale Alii. Ia, o le tulaga i ai, aua e ua uma ona fai le kalena, a, ua uma ona fai le taiala o fonotaga. O le mea lea ou te malamalama mai ai ae le i, e o atu loa i le isi tausaga, ua taoto mai ia le ia le faagasologa foi lea, aemaise la manatua foi o le o le o le o le taiala o kalena, o kalena faale faa-Palemene e amata atu ia i le vaitaimi foi lea o lea la uma ai Tala Faatatau o le Tupe, o o Iulai, manatua la that's the fiscal year, le budget. Ia amata loa lea, ia ona toe faasolo atu, o i ina foi la e faataoto mai lava la le le kalena. E tatau lava la ona faaauau pea ia fonotaga ia a le a le Palemene ia ua uma ona atofaina seivagana o se faa po o a ni faauilavea ia po o ni toatuga foi le maalofia ona faatoa mafai lea. A o lou talitonuga e po o le a lava, e usu lava fono pe a faapea ua uma ona faataoto. Ae leai se mea e pole fua i le 10% ia. Ou te talitonu au ia ua uma ona taoto le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, e le toe, e le toe suia le faaiuga, e tatau lava ona ono tamaitai i lalo o le 10%. I lou talitonuga ia, aua o la ua uma ona fai, seivagana po o a nisi mea laiti toe teuteu. Ia pei o lau tali vave atu lea i le fesili. Ia, ua alofa atu lava le Afioga Tausala ia te oe, ae e finale i le, ae ou te manatu foi, ia, o lea ua e malosi, o lea ua e tu i luga, a, lea i lou finale e tu i luga, tiai lou tootoo ae savali, a, ia, lona uiga, ia, o lea foi lava ua pressure mai lava Tausala ia te au i fesili. E finale, ia, vai la, galo galo fai mai professor faaauau pea. So ia e te faalavelave o lea e vevela le koko o le matou Ia, o le fesili a le finale le, a le fetalaiga ia finale ia Fonoimoana, Peleseuma o Lamoe, ia, manatu le lalolagi lenei e fifiloi mea lelei ma mea leaga, a o le mea lea e tupu, o lo o mananao lava le FAST e latou, o latou na o mea sasao lava, a o le HRPP na o mea gau lava, e leaga tele le mafaufau o le FAST. Ia, o le fetalaiga lena ia Fonoimoana, e lagolago atu ia tatou le FAST, a, ia, tuutuu mai totonu o le tatou vaa e taufaatasi. Ia, Upulasi ma Auala Savelio, ia, soia tou te tau faaseseina le atunuu, e tala moi, ia, e fe, o fea tou te tuuaiina ai fanua ua ave i Saiga, fale o Tuilaepa i atunuu i fafo, aemaise foi tupe ua faaaoga ona o faatali Tuilaepa ia te outou. Ia, pei o tulaga masani lava ua fiu si toeaina e faatalitali le vaega, ia e leai lava ma se isi. Sa ou lelei ai lava ia tala ia e talanoa ai nei. Ia, o le finale, se i vaai atu le isi matou fesili lea, o le a la uma matou fesili, ia finale le faafetai mai foi ia Tina Taiana, faafetai lava Toleafoa ma Dr. Afualo mo le taliina o le matou fesili, matou malamalama ai foi e viia le Alii. Ia, a o le a lea o sau fesili a lou tama o finale o Nelson, Nelson Tamapua, ia, Dr. Afualo, na fai lau campaign o le palota ma e fai mai e sui le Malo, a o lea ua toe faitio o oe le isi tagata lea e finale e faaletonu. Ia o le fesili lena a le susuga ia Nelson. Ia ou te iloa foi Professor ua uma foi ona e tali i le i le fesili lena. Ia ae lea lava e aumai lava finale le e finale i nisi o tatou vasega, ia ona o le tulaga lava le tausuisuiga lava o le tulaga ua i ai nei le faaletonu o le tatou Malo. Ia, o le fesili la... E mafai ona ou tali atu, ia, tali atu ia Nelson. Ah, ia, e leai, e manaia, o le fesili ia na e lelei, e leai se mea e popole ai. Aua o lagona lava ia e faapena, e faaali lagona. O le, o le, na malamalama lelei lava i le, i le taunuuga o le faiga palota. Ah. Lea foi na oo ai, na oo ai i le faamasinoga, na ou alu lava e saili i le amiotonu o le faamasinoga. Ia lea foi na toe taumafai atu ae ona o Tulafono. Ma ou te talitonu lava au ia, filemu lou mafaufau aua ou te talitonu e sao lau mea la na fai. Moi lenei. E le o i ai la, e le faapea la o tatou talanoaga nei ua ou faatautee i le FAST, leai. O le faigamalo o lea ua tulai mai, o tatou uma lena. A o le tiute fai o tatou o le puletua, o tatou o le puletua, tatou te lagolago ma faufautua ma togi le maa. E tatou te tuualalo. E le faapea o le a tuufau, e tusa po o ai le faigamalo, tatou te le tuufaua. E faapena, ia malamalama lelei le atunuu po o ai lava, o lou tiute, o lou tiute, tatou te ave le tuualalo. Ina ia sagatonu le, aemaise o le folau, o la e i ai sui o tatou itumalo la ua uma ona filifili. A e manao la e auala atu ai i ina ia sau fesoasoani, lelei. Ae a e le manao foi la e i ai se, o te pei la o lea tatou talanoaga nei, aua o le isi nei auala tele o lea e sili atu na, aua o la e faafogafoga mai foi le Malo i le fautuaga lea e avatu. E le o se mea la e faapea a mea ua fai atu se tala ona o le palota, leai. O lea lava ua ou talia le iuga e aumai, ua mama foi au ia. Afai la o ai se tagata o la e faaletonu, ia faatalia ia ia ma le maamo lena faaletonu. Ae le taofia i fua ma aveesea le tiute fai o le puletua e avatu le tuualalo. Tutusa lelei le galuega fai e tatou le puletua ma le Itu Agai lea nei le susuga ia Tuilaepa. O le o lau o te faamanatu atu lea aemaise o tatou uma lava nei lea e mai fesili. Aua ne i e manatu faatauvaa i le meaalofa a le Atua nei, a i ai se mea e te manao e mai ai, e momoli mai ai sau fesoasoani, a lea ua i ai le Maota o Viiga. E aumai ai sau fesoasoani, aua o la foi e faafogafoga ia le Malo. Aua ana faapea foi e tautua lea tulai, e leai lava ma se maa ou te le fulia i luga, ou te faalogologo uma ma ou aumaia uma i totonu manatu. E ao uma ia manogi o le lolo, ina ia mautinoa ua fau ai lea o se faaiuga sili ona lelei. Ia pei o lau tali vave atu lea i le uso ia Nelson. Ae aua le, se le maua i tua ni faamanuiaga o luma la i ai, a o faamanuiaga e afua mai ona o mea na tutupu. Ia, o le tali vave atu lea. Ia, faafetai. Lea la ou te vaai atu e le o tali mai ia Nelson Tamapua, ia lou uiga, e le o oo iā ia le loto malamalama ma le loto salamo. Ia lea lava e fa, ia lea la ua fai mai le vasega, ia Toleafoa faaee ia i le ofina le le faaee atu loa i le i le vaaloa. Ia, mea lea malie Nelson, ia ae le iloa le tatou va, ia lea la e alu foi o ia i le vaaloa. Mea malamalama lava ia. Ia a faapea e te le talitonuina le polokalame a le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ia aua e te faanoanoa. Agai i luma le tatou sa. O le a le mea lea e saunoa mai ai Nuuu faamolemole? Ma, leai, o lea ou te fia faafetai i le Afioga i le Polofesa i lana tali malamalama. O le mea foi lenei sa ou tautala ai foi i le Aso Sa lea na tea nei lau Afioga i le Polofesa. Ua afaina foi ia le tatou polokalame nei i nisi foi leitio faasalalau po o nisi foi tagata foi e fai latou faasalalauga faapenei. Ia, o lea la na ou tali atu au ia, e le, o le, o le, e le o faaleagaina e le tatou polokalame le, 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 le vaega lea a le, a le, a le, le faigamalo lea e i ai nei. E le o faaleagaina e le tatou polokalame. Ae o lea e fai manatu o le tatou polokalame e uiga i mea ia na folafola ae le taunuu. Ia faapena foi ma mea ia e tutupu, e le o fetaui. O lea la e fai ai ia manatu o le tatou polokalame. E aoga la manatu o tagata o lea e faaali i le tatou polokalame, o lea e i ai sui o tatou o tatou itumalo ia ua uma ona tusilima i ai, e ala lea i sui usufono, a o faafogafoga mai foi sui usufono, ia e manaia latou te faaleoina manatu o le atunuu. A o faafogafoga mai foi le faigamalo, ia e manaia foi pe mafai ona latou taliaina ia finagalo o le atunuu lea e talanoaina i luga o le polokalame lenei, ae le faapea o tatou talanoaina e tetee i le faigamalo lea e i ai nei. Leai. O lea e talanoa pei ona saunoa lau Afioga i le Polofesa, Doctor. Ia e faapena foi isi tusitusiga faapea e tatau i le mamalu o le atunuu ona faafetaia le Tamaitai Palemia ona o le taofiga mai o Samoa i le faatauina atu e Saina ma pulea e Saina i le isi 150 tausaga o lo o lumanai. O lea foi la na tali atu foi i ai le tatou polokalame nei, e fia faafetaia le Afioga i le Palemia pe afai ua i ai se sao o le Palemia ma le faigamalo lea ua fai nei i le Malo o Samoa. Ae leai se mea o le a faafetaia ai, leaga e leai se galuega lelei ua faia mo Samoa i lenei taimi. Ia ona laulau atu loa lea i le tatou mafutaga nei ma le tatou polokalame nei o mea ua kalepe e le faigamalo lea na i ai nei, lea ua i ai nei. O le mea muamua, ua le amanaiaina ma ua aveesea le malosiaga o le malelega a Le Ao o le Malo ma ana tiute fai, ona ua ave faamuta mai e le Faamasinoga, ia ona e tausoga ia le CJ ia faapea foi ma le Tamaitai Palemia lea ua i ai nei. O le lona lua, ia, na laulau uma atu lava lea o mea ua le fetaui. O le mea la lea, e leai ai se mea e ono faafetaia ai le faigamalo. A lea la ua toe faalua mai i lau saunoaga Doctor, ia faafetai lava, e viia le Atua i mafaufauga ma manatu e aumai ia tatou taitoatasi. A i ai la la le tagata e le fia talitonu pei la o Nelisoni, ia ua alu loa foi Nelisoni ia e kisi i Pakuamoa. Ia, ae o le tala atu lena i lau Afioga i le Polofesa. Ia, lelei. Ia, o lea ua fina nei ua fai mai ia le tamaitai ia Pulasi Mauala, ia Nelson Tamapua, ia e tasi lava le King Pelo ia Samoa, ia na o le susuga ia Laauli. Ia, ou te manatu, ia o lea e malamalama uma le atunuu i lena tulaga. Ia, a outou fia faalogologo ia King Pelo, outou ole le turisi. Ia, lea ua uma ona avatu foi Pulasi, ia, onosai, uma ona fai atu Toleafoa, matanu o le fa 20 lea na tausaga ai Toleafoa i le tatou vasega e tatou maua le loto fefagaloai. Ia la lava e pei lava outou o le tausala e o i luma toe o i tua, leai. Ia o lea e faafofoga mai le Afioga i le Professor, ia e fai lava isi taimi ma tau ai maa le matou vasega, e toe pine ai matou matou. Ia, o lea ua latina uma matou fesili. Ia o lea ua saunoa mai foi le tulafale alii, ia le fale amiotonu, ia thank you so much Toleafoa ma Doctor Afualo i le taliaina o matou fesili. Aua a talanoa mai nei Laauli, pei o se tagata ua matua poto tele i le faatulagaina o le tamaoaiga, ae leai sana tusipasi i le tamaoaiga. A lau Afioga Doctor Afualo, ia o lou tusipasi, ia o le fomai o le tamaoaiga. O lea la e talanoa mai le fomai i lana mataupu, ia ae ese lava le mea lea e talanoa mai ai, mea ia e faalogo mo mea o kama sese. Ia o le tala atu lena, ia faafetai atu foi o lea ua toe mai le Price Control Board ona e fesoasoani ai foi mo si o tatou atunuu i le faatautaiga o, ia faafetai, ia faafetai mai foi le susuga ia Faletoi Faletoi, faafetai Doctor Fualo ma Toleafoa mo le taliina o fesili, susuga ia Afina lea Fono i Moana, Peleseuma o Lamoe, ia manuia tele foi le tau leai ni tatou oloa e ave i fafo, silasila foi tatou talo e le taulia seiloga lava ua leai se talo a Fiti ona faatoa taulia lea o le talo Samoa. E le tatau ona fai mai lena mea. Ia o lea ua teena atu e matou tatou talo ona aisea, seiloga ua leai ni talo a Fitu talo a Fiti faatoa taulia tatou talo. Ia, Faletoi, Saoleto le fua e uiga lena i le saunoaga a Papa Setui mo i latou ia ua galo Samoa, a o tatou e alofa, lea ua tatou molimauina mai ia Doctor Afualo. Ia, a tafina le o, o, o le matou fesili la lea, masalo po o le matou fesili mulimuli foi lea, po o le lua ai lea o matou fesili, ua pressure mai tele tausala ia te au. Ioe. Ia, o le fesili lea e faapea, Lau Afioga Professor, sa ave malosi le matou mau, a, le matou mau, sa matou talanoa foi ma le Susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa i le vaiaso lea nei, ia le matou manatu pe a pe tatau ea ona fai ni siaki o i totonu o finagalo o le Palemene, a, pe a usuia le fono, lona uiga e tatau ona tui le toto e siaki ia pe tai 3 masina ma fai siaki, faatatau foi lea ia aveese la le mea lea ua masalomia ai ia drugs ia ua maua mai ia po o aisa ia ua maua mai i fanau o le o le maoka a, e pei ona tau ia o alo ma fanau o le maoka Fono o Samoa, aemaise ai le taitai o le maoka, le Afioga o le Fofoga Fetalai, ae maua mai ai ni aisa i le i le maoka o lona atalii, ia aemaise foi lava mo tupe, le gata i tupe ae mo mofaga e le lesitalaina. Lea la ua manatu ai le vasega e leaga lea sa finagalo sa lea faatoa e afio mai, a ua uma ona talanoa le vasega lenei, lea la ua talia e le Susuga i le Taitai Sili, ia e aoga foi e faatupu manatu. Ia lea la ua fesili atu i lau Afioga le Professor le e own ina le vasega lenei, ia o le a sou finagalo i le mea lea ua matou mafaufau ai matou, e tatau, e oo foi la i finagalo i Faamasino. Ia faamasino, ia tagata uma le Malo. Ia e Lelei, siaki. Ioe. Faafetai. O le, e ese le, le manaia ia o le, o le manatu, a, Ia, o le vaega muamua lava, afai o tulatoa ia, o taitai ia o le atunuu, afai e finagalo ma e talitonu o se pulega lelei ma malamalama, o e tatau ona fai, o isi nei vaega laasaga e tatau ona oo i ai. Aua ou te manatua le taimi na ou i ai i totonu, e tele lava na matou talanoa foi i mea faapenei, faasamasamanoa foi lea. Ae ou te talitonu o lea ua oo ua i ai, ua tele lava le faaletonu o mea nei o le faaaogaina o fualaau faasaina. Ae afai la e moni foi lea, aemaise o i latou o la e tulai mai nei la e taitai, ia, ae a pe a amatamea? E amatamea, o se tuualalo, o se tuualalo foi lea. Ia, ona faigofie lea lea mo tagata uma, e leai se mea pole, ae pau lava le tulaga foi lea e tau popole ai, ona o le aiatatau, o le mea e tau o le human rights, ina ne i te i ua aafia, aua o mea uma na e tatau ona fesiligia i lalo o le, pe le ono aafia ai le aia foi lea, le aiatatau a le faipule. Ae mo le soifua maloloina lava ia, e tatau ona silasila totoa i ai, aua o mea nei e avatu i lalo faafautuaga i le Matagaluega o Soifua Maloloina. Ina ia laugatasia ia, ma le isi mea foi, le taimi lea na ou i ai, na matou, na i ai le fono na matou atu i Australia i Canberra, o matou faipule. Ia, na matou atu, le taimi foi lena ua vevesi lava ia le vaega lea o le ISIS ma le Taliban, ma latou uma lea le au faapapa pomu. Na matou matuai fai uma lava, screen uma matou i fafo, pei o se like o le malae vaalele. E siaki uma mea uma, matou te le i o i totonu o le maota fono foi lea i Canberra. Ae o le uiga o lau tala ua ou faamatala, ona o ia ia le Palemene, e le i, matou te le i faia na mea moni o la ua tupu mai. Pei o la i ai le talitonuga foi lea e leai, o faipule ia la e le o i ai ni agaga faapena e oo atu ma ni auupega malosi po o nisi tulaga. Ae ona o lenei vaitau ua ese le tulaga lea e i ai. A faapea ua oo le ia le faaaogaina o fualaau nei se tulaga ua matuai ogaoga lava, ou te talitonu lea ua vaavaai atu i ai. O lona uiga ua tatau ona silasila totoa loa, e le gata la autai i le Palemene, a ia faapena foi la i isi Matagaluega. I isi, aemaise le Matagaluega a le Malo, ia faapena foi la i tua i Faalapotopotoga pisinisi tumaoti. Pei la o le tau o le popolega lena, le atugaluga lena, ona e ono aafia ai le aiatatau foi lea a le tagata, le privacy, le you know, that human rights part o le tagata foi lea. O lona uiga e tatau ona faamalamalama lelei na tulaga uma. A o se mea lelei tele, o le a se mea e leai se mea lelei e le mafai ona tuua, o mea uma lava. Ae e i ai lona toatuga ia ona e ono aafia ai foi nisi o latou lagona ia faapea ua le faatuatuaina. Ia pei o lau vaega ia au saunoa ia Professor, lea o le magalua lea na mafua ai ona avatu se manatu i le tulaga lea e tupu mai nei. Mea muamua, Afioga Professor, o le mafai ona faatino i atunuu nei i fafo, e matou nei i Australia, o lo mafai ona faatino ai le aiatatau lea, a. Ia, a lea foi e faalogologo atu i le Tulafono fou ia, e i ai foi le aiatatau o tagata e toatele. A, ia, e faatatau la i mea nei, e alofaga ai ia tele o mea faapenei. Ia lea la pei ua talanoa atu lava le matou vasega, e le gata i le aiatatau o tagata toatele, a o matou i nonofo i fafo, o lo o tupu i fafo nei mea. E ese le tamaoaiga o le soifua maloloina o lea Tulafono. Aisea? Aua foi a fai tula, a fai la ia faaiuga, lea ua tutupu mai nei. Fai faaiuga o le Afioga o le Fofoga Fetalai, ia o lea lea e masalomia, lea e saunoa foi le Susuga i le Taitai Sili Tuilaepa, ia e tu mai lava Laauli i luga, aua, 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 aua. O foliga la na o le aisa, Finale, o foliga la na o le aisa, o la e faapea ia ia, la e lele, a, pei foliga na, te le fai atu ua lele, a te fai atu, pei o se tala faataitai, a, lea la e avatu ai Finale. Ia, faafetai foi mo le tali malamalama lau Afioga Professor. Ia, o lo o faapena lava ona tuutuu atu pea, ia, e matou te talitonu. Ia, le mea lona lua, lau Afioga Professor, o lea na maliu le alo o le atunuu i le nuu lea o Vaiusu, aafia ai le alii leoleo ma se matai o le nuu. Sau le faaiuga o le faamasinoga, e solofua. Ae sau le faamatalaga o le tama, o le, o le, o le tama o le, o le alo lea i, i, i le atalii lea na finale na maliu, sau fai mai, matua le iloa lava foliga o si ou atalii. Ae sau le faamatalaga, sa alu nei. O le uiga la o le faamatalaga lea e mafua ai ona fai atu e siaki uma leoleo, tai 3 masina ma siaki. A, ia ae sauga, e leaga savali ai le tamaitiiti i le van, alu, ae sauga ua o i le falemai. Lona uiga la, ai ni tagata o le aisa lea na fasia si tamaitiiti. A, fasi lava le fasi, o le, le uiga o le faamatalaga, lea foi la ua tulai mai le mea lea, i le mea lea na fai ai le, le aso lea na fai ai le pati o le, o le FAST, ia sa i ai le tamaitiiti lea na maliu vailele. Lea foi na matou talanoaina i le matou vasega lau Afioga, e, o, o mea ia, lea e update atu lau Afioga i le Taitai, ia le tatou vasega, po o lau susuga foi i le doctor o le, o le vasega o lo o faapena ona matou asamo atu i lau Afioga. O mea ia na matou talanoaina i vaiaso e lua a o motusia le tatou mafutaga. O lea la e saili, e oo mai i le taimi lenei, e le i maua lava se tagata, po o ai le tagata na faia. A o lea na fesili le susuga i le Taitai Sili i le isi ana interview a Tuilaepa, o, ia Laauli, a, e sau e fai sana faamatalaga e uiga i le mea lea. A, leai leai se mea. O i la lea e tuufaatasia uma e matou mafaufauga faivavale, tulou lau Afioga Professor, lea e i ai le mau lea, le mau lea, pe le ona siaki. Aua a, a maua oe i le, i le, i le mea lea, Ia, ae mafua ona matou uunaia foi le siaki, ona o le atalii o le Fofoga Fetalai, o le Maota, o le Maota o Samoa, o le Maota e vevete ai le manuia o upu o Samoa aua le lumanai o alo ma fanau. A lea e tupu mai ai le mea lea. Nisi mea, o fana e ono, e leai se lesitala Professor, e le lesitalaina fana e ono. Tolu, o tupe ia na maua ai. Ia ma mea la e faatau. O le fesili lau Afioga Professor, pe o le mea lena o lea ua toe laku ai le matou fesili lea. A, faafetai lava mo le faamalamalamaina. Ia, a lea foi ua tali foi le susuga ia Tuilaepa i le matou faatautanoaga i le vaiaso ua tea atu. Manaia le faatupu manatu, ia ae lafo atu. Ioe. Ia lea la ua matou faitatala atu, faamatala atu uma a matou mea na tutupu. I lau Afioga i le Professor, tamaoaiga, ia, o matou ngā motugaafa, ia ua matou faamatala atu, ia, a paopapa i lau Afioga, ia malie foi le faafofogaaga a lau Afioga, o le mea ua oo i ai le degree o le matou taumafaiga. Ia, faafetai. O le, e na o sina au fesoasoani e pei ona ou fai atu, o le, o lea lava e folau le sa o le tatou, o le, o le, o le atunuu. O mea e tutupu e, o i ina e faufau ai ma poupou ia le agai i luma. A o fautuaga uma nei, e, e ese le lelei. Mo au lava ia, ua manatua oe, o le a le finagalo o le Atua ia tatou, aemaise matou nei ua, lea a o le aumatutua lea ua i ai, ia e na o, po o le a se umi o totoe o le matou ola. Ae o mea e tutupu e tapenapena ai le sa o le atunuu mo, mo tupulaga o lo o lalovaoa, e o lo o fai mai. E le se mea leaga la, aua a faapea o la e faatino e le tele o isi atunuu, ona o le taumafai lava ina ia puipui le saogalemu o taitai o le atunuu, ae ia tonu ma manino ma malamalama ia faiga faavae ia o le a pasia mo le manuia o tagata uma. E le, e leai la se mea e popole ai ia te au ia o se, o se, o se manatu, o se mau lelei. Ia, Se mau lelei e aoga foi, e masalo foi e i ai o faafogafoga mai ia, ia le Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai, e aua foi ne i tetena i lona finagalo, aua o mea nei o mea e tutupu. E agai i luma ma, ma tapenapena. E pei lava, aua e manatua o tatou o le puletua, e ave lava le tuualalo. E ave lava le tuualalo po o le a le auala e mafai ona oo ai, ia a o la e mafai ona faafogafoga mai. Ia ona silasila lea o latou i ai, aua e, o le mau lava ia o oe na nei a o au a taeao. Malie. O oe na nei, e le faapea o le a e, o le a e nofo ai loa i o ona, ona e faavavau ai, e leai, e leai se faavavau. A alu alu lava faapea te i ua uma foi ae tulai mai isi, a la ua uma ona taoto faiga faavae mo le manuia o le atunuu. Ia ae faamalo foi i le tatou vasega, faamalo i le mamalu o le atunuu lea tatou te faasoa ona o nei manatu lelei. Malie. Ona o, e, aua ou te talitonu o manatu lelei uma lava e afua mai ona o le musumusuga a le agaga o le Alii. Ia, e i ai foi taimi e aumai ai manatu e faatupu ai le ita, faafeitagai ma le tiga ma le taufaaleaga, ae e lelei uma. O manatu uma e lelei, aua a oo ina fai faaiuga, ia o le faaiuga lena mo le manuia o tatou uma lava. Ia pei o lau Ae faamalo lava i manatu, aua le popole fua, o a foi ni lagona e felafoai mai isi i isi i tua atu o le tatou o le Maota o Viiga, ia, e tonu lava le tagata i lona finagalo. Malie lava. E le faapea o le a tatou aveesea ai lo latou talitonuga, ae le faapea o le a ta'i ai, tata'i atu ai ma tatou i le mea lea tatou te talitonu, o lea e taitaiina e le Agaga o le Alii. E le faia la mo tatou, a ia i le Atua lona viiga, ma ona o lona alofa ma lona faamaoni. Ia, o lau fesoasoani atu lea i le manaia tele mataupu lea sa soalaupule. Ia, ou te iloa ia lea ua oo mai siui e le tatou mafutaga i lau Afioga i le Professor. Ia, pei foi o le toe taumafai mai lava le susuga ia Savilio, Savilio, fai mai e aua ne i fiu gofie tatou tatalo mo le tuualalo i le tatou Malo leaga e 40 tausaga lea faatoa iloa e Samoa e ai se isi taitai o le atunuu. Ia, ona ou manatu la ia lea, e sao lelei saunoaga a le susuga ia Savilio, ia ta manatu foi, 40 tausaga ua leva ona faailoilo mai e le Atua ia Iosua e faataunuuina le, a, ma o Iosua foi sa tautua faamaoni ia Mose, a, tautua faamaoni ia Mose. E le i pepelo foi Iosua, e le i faavalea foi Iosua le atunuu, e le i tauto pepelo foi Iosua i luma o le Tusi Paia. Ia, a lea ua e mai foi le ata, ua saunoa, ua ese le Iosua le tatou vaitaimi ma le tamaitai Palemia. O le mea la lea, e sao lelei lava, e le o le mea lea na tatou mafaufau ai. Na tatou mafaufau e sosoo le afina le se taitai lelei ma se isi taitai lelei. Fau ma le fau. Ia, le fau ma le fau. Ia, a mea lelei Savelio, ia e sao le fautuaga, sao, ae a faatino o lea ua sese. Ia, tatou, tatou alo i luma le tatou foe, toeitiiti lava maua ia se tatou taitai e suia le taitai na tuu mai Samoa mai i le tulaga o le pakuamoa i le tulaga siitia ua tatou i ai nei. Ia, a o le tulaga ia Ainuu, o le a ou tapuai atu ia, ia ae leva na ita ia te au i le umi o le polokalame, ia ae tuu atu ia i lau Afioga i le tausala o le tatou polokalame, ia se upu mulimuli e fai ma sui o le matou vasega aua foi ia le tatou mafutaga ma le Afioga i le Professor. Ia, malo faafetai. Ia, faafetai tele i lau Afioga Polofesa mo lou sao taua i polokalame o lenei aso. Talitonu foi ia ua leva ona faatali le mamalu o le atunuu e fia faalogologo foi ma avatu foi ni o latou lagona faafesili ia e fia tali mai ai foi lau Afioga i le Polofesa e tusa ai foi ma o latou manaoga. Faamalulu atu ai foi ua tele lava lou taimi i lenei aso, ia ai ona o le tatou aso muamua. Ia o lenei lava e faagugumi atu lava ua foliga i le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia a o le taumafai foi le Tapaau Faasisina e faamalie uma itu uma. Ia viia le Atua, o lea lava ua tatou oo i le siui, ia o lea lava ou te faalogoina lava le malosi mai o lau siufofoga o lau Afioga i le Taitai i le Polofesa, ia ae fai ai lou leo ma ma fofoga foi o le Afioga i le Tapaau Faasisina aemaise foi le mamalu o Samoa o e o tusitusi mai, aemaise foi i latou o e o lo o tapuai mai ae le tusitusi mai. Matou te faafetaia ai le galuega maeaea i lenei taeao. Talitonu i lou tamaoaiga faale mafaufau i le poto ua avatu e le Atua i lau Afioga i le Polofesa, ia o lea ua e sasaa mai, e le gata i le faamalamalamaina o matou pogisa, ia a o le fesoasoani foi i le tatou faigamalo o lo o i ai nei. Talitonu o mea uma lava e te saunoa i ai, ia ua fesoasoani foi lea mo le tatou faigamalo, e ui lava ina e le i manuia i faiga palota ina o nisi foi tulaga, ia a talitonu ia o lo o silafia e le Atua e te aoga lava aua le Malo o Samoa. Ia lea foi la ua avea foi lenei le alaleo ia e sasaa mai ai lo tamaoaiga, ia e le gata i le faafofoga mai o le faigamalo i Samoa, ia a o matou o e o lo o tapuai mamao atu. Manuia tele faiva ma tiute o lenei aso, manuia foi le Sapati a taeao ma le vaiaso atoa. Ia agalelei le Atua ma faamamalu ona aao agalelei, foai pea lou malosi i le tino, maua le soifua maloloina, ia aemaise foi le mafaufau e le se mea faigofie le sailiili, ia aua foi ia le fesoasoani i alo ma fanau a le atunuu, ia a o totonu foi o galuega faale-Ekalesia i le folafolaina o le tala e lelei, ia aemaise foi o finagalo aua le tuufaatasia o le Ekalesia Metotisi e pei ona e galue ai i le Komiti Tumau. Manuia tele foi le Sapati a taeao. Tatou toe feiloai i le aso, i le aso Toonai pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi, e avatia le avanoa e te faatofa mai i le mamalu o le atunuu, ia ma tatou faamavae atu ai, Polofesa. Ia, faafetai, faafetai Ainuu. Ia, masalo e se taimi ona avatu lea o sau faafetai faapitoa. Ae o le e aoga le taimi nei, aemaise ona o le o lea ua sa uma le matou fonotaga foi a le matou vaega la i le department a matou la o le Accounting Economics ma le ma le Commercial Law i le Iunivesite i le vaiaso nei. Ia, la la ua faasalalau ia le matou le isi polokalame fou lea sa ou fai atu lea sa ou pisi ai lava o le postgraduate diploma i le commerce i le accounting ma le economics, aua e soa o le vaega e tu ai loa ma le master ma ia ma a o i foi nisi o faafogafoga mai, ia o le avanoa lelei lea e toe e o atu ai e toe faaauau ia le poto salalau i isi mataupu maualuga i luga o le mea tau tamaoaiga ma le tausitusi. Aemaise o le na o lau toatele lava ua valavala uma ia te au ona ua vaai i luga i le website la le upega tafailagi a le Universite la ua faasalalau atu fatuli o la ua le la tapena la o lea ua uma le fai. Ia viia ai foi le Atua, ia ta te lagona lava le faatauvaa, ia ae faafetai i le Atua ona o le Malo lava. O lenei avanoa aemaise o le auaunaga e faaauau pea mo le atunuu. Ia aemaise o le Koviti e le o mafai ona feoai. Ia o lea la ua ave atoa le malosi ma le mafaufau tapena uma polokalame maualuluga nei mo le Iunivesite Aoao o Samoa. Malo. E tali atu ai i le i foi lea i le manaoga lea e i ai i le poto salalau, ia aemaise la le fesoasoani mo le atunuu i so o se vaega lava, so o se vaega. A o tatou foi le faafofoga, ia e maua le avanoa. Ona o le fuafuaga lea ia maua lou tikeri muamua i lalo o le Bachelor of Commerce. Ia e talia aua e le o tilotilo i ai, ae talia mo le amata e ono pepa maualuluga tai 500 pe a manaomia. Ia ona uma loa lea sosoo loa ma le isi tausaga mulimuli lea e faauma ai le isi le vaega mulimuli lena o le Master o le Commerce i le Accounting po o le Economics, aemaise la le Economics i le vaega nei ma le Finance. Ia, pei o le faaaoga ai foi le maota o viiga e faalauiloa atu ai ia ia laasaga taua mo le atunuu, mo le tatou uma o tagata faigaluega ma e faaaoga le tatou ola tautua e aumai e le Atua mo tatou ma le valaauina. Ia, ua a uma e oo mai le valaau tatou te o atu i le mea o lo o faatali mai ai ia Matai Sili, ia a o lea ua uma ona tuu galuega na fuafua mo tatou. Ia, ae avea lenei taimi e avatu ai lau faafetai tele lava i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa. Aemaise foi le susuga ia Aiunuu, ia ua le o auai ia le Afioga ia Futialo, ia a o lo o manatua pea ia le tama matua. Ia aemaise foi o le susuga ia Mike, faamalo lava. E leai se, e le o ia te au se faamanuiaga o le upu moni lava lau tala lea e fai atu. O matou uma nei o lea e faaaoga le polokalame ua auala mai le alofa o le Atua ia te outou. Ua na o ni mea faigaluega, a o le ute atoa ia maua se viiga o le Atua i le tatou faasoa. Ia aua foi ne i tatou faasoa ma le agaga faamaualuga pe sii se tā. A o le faasoa lava ia ia maua se viiga o le Atua, ia ma manuia ai Samoa, e le gata o Samoa, a o le lalolagi. Le toatele o lo o mafai ona faasoa ma faafogafoga i tatou polokalame. Ia e faatalofa atu, e faafetai aloaia atu foi ia Samoa i so o se vaega uma. Amata mai lava i tama ma tina matutua seia oo i fanau iti. Le puletua o le aufaigaluega a le Atua, taitai o Ekalesia taitasi. Faamalo le nofo tatalo ua amata lenei tausaga. Ia talosia ia le alofa o le Atua ia maea atu lenei vaitau. A o lo o ulimasao pea le faamoemoe ma le sao o le atunuu mo lenei tausaga. Tatou tatalo foi mo le Afioga Sao Faapito ma lana Kapeneta. O a foi ni tatou faasoa e feeseeseai manatu, a o le ute lea o faigamea. O le tele o manatu e faasoa e maua ai le manatu lelei, aua o le upu moni lava ia le aganuu, o le tele o popo e sua ai le lolo. E le mafai ona sua le lolo i ni na o ni nai popo. A o le mea lea ou te vaai atu nei, o le matua popoa lava o le tatou polokalame. Ia, o lona uiga, ia o le tatou sao foi lea ia manuvao. O le tatou sao foi lea i le Atua ma lona viiga. E tuualalo ai ia i le Afioga i le Sao Faapito ma latou, e le tatou te le o tatou te le taufaaleaga. Ae tatou te avatu se fesoasoani, ia aemaise foi o fesoasoani i le pitolaau o le a le tama matua le Afioga ia Tuilaepa ma lana vaega e fatufatu ai pea ma fesoasoani mo le Vaega Faaupufai aemaise o Samoa ma lana ma le Palemene. Ia faapea foi le Vaega Faaupufai Tautua. Ia o lo o alofa atu lava ia le toatele o toeaiina sa fai e faaauau lava le matou fono tatalo i Aso Tofi. Ia o lo o manatua atu lava ia le toatele o le tapuaiga ma mea uma lava. Ia o lau toe soso atu lea e tatou toe feiloai i le vaiaso fou. A ia faamanuia tele le Atua ia Samoa ma lana faafofogaaga. Ia alofagia tatou toe feiloai aemaise o le tatou polokalame. Ia faasoifua ia. Soifua ia. Ia, Professor. Ua toe 11 minute ona ta lea o le itula e 11 i Sini, Ausetalia. Momoli faafetai tele i le mamalu o le atunuu i le tou tapuaiga. Faafetai foi i le Afioga i le Polofesa mo lona sao taua. Ia ua tatou faalogologo ua tali uma foi a tatou faafesili, ia aemaise foi le faalauteleina o le tatou polokalame. Ia faafetai i le Atua ona o le malosi ua foaina e le Afioga i le Polofesa, mafai ai ona tatou faataunuuina lenei foi polokalame i lenei aso. Momoli foi le faamalo malama comments, ia ua galo lava si ou uo lea i le faatalofa, ia ua avea le Polofesa ma mea ua toe manatua mai ai malama comments, ia ma si ou alii faapea foi le nofo a alo, ia malo le tapuai mai. A o le pese la lea e momoli atu ai alofaaga mo Afioga i le Polofesa, ia faapea foi le mamalu o le atunuu, faamalo lava le onosai. Liliu mai, ia o le faaiuina o le tatou polokalame mo lenei foi aso. Toe 8 minute ona ta lea o le itula e 11. Talitonu foi o lea ua tatou i le siui o le tatou polokalame i lenei foi taeao toleafoa ma a o le viiga o le Atua soifua na outou faafofoga mai ai, saunia i le Ekalesia Katoliko mai Siufaga i Falelatai e pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia momoli atu ai foi ma alofaaga i le Afioga ia Faalavaau Taumaia ma le faletua ia Sovale Toleafoa. Ia aua o se vaega sia mai i Falelatai. Ioe, e mataulia foi o le vaa nofoa tolu o le Tuiaana. Tama ma teine o le tauaaga ia. E tatau foi la ona lelei siufofoga o faalavaau tau mai aua leaga lea e manaia tele si fofoga o le aufaipese lea a. Leaga lea e talanoa i leo, a na faalogo atu ia Fina lea Aso Vale a, fai mai o lona toeaina a, matua lelei ia o lona faipele a, ma vave ona aao. Ia a o lea ua fanau mai lona atalii lea Fina lele i le seven a Australia, lea na taalo le au fina le tai toafitu Australia, faalavaau lea e tasi lava le faalavaau lea i ai, a, ia ua lelei i vae, a, saosaoa, a, lea la ua taua mea tau o leo, a, ia fai mai le toeaina o le faipese foi lea sa malu ai. Ia, e avatu ia le avanoa e te faafetai atu ai foi i le mamalu o le atunuu, ia ona o faaumaina foi lea o le tatou mafutaga i lenei aso Toleafoa. Ia, leai o le toe maua foi le mafutaga a tatou i le aso a taeao. Ae ou te manatu foi, ia, i lenei aso, ia, e momoli atu lava le faafetai tele lava mo tou fesili i le Afioga i le Professor Doctor Afualo. Ia, e aoga foi le tatou faasoa, ia, moni lelei. Ia, fai mai a Fina lea faamaluaii, ia, tofa soifua manuia, God bless. Ia faapena foi, faafetai atu lava Toleafoa, Ainuu, Mike, ia ma le tatou mafutaga i lenei aso, manuia Sapati i le aso taeao, la Karona, faafetai Doctor Sailele, Doctor Salele Wood mo le tali o fesili uma, faalogologo atu le Maota ma le totoa, ia ua manino le malamalama mea uma lava, faafetai tele. Ia faapea foi ia Therese Esera, Afioga Toleafoa faapea le tausalega Noa, Ou te le selu atu, ae e tō lou pulou iā oulua loto tetele, faaauau pea le tatou polokalame ia foai pea, pea e le Atua manatu lelei e faasoa ai le amiotonu. Ia, o Trish na, Faletoi, Faletoi, e momoli atu le, le tatou mafutaga, ia malo foi ia Doctor Afualo i lenei aso, manuia le Sapati taeao, ia le si au uo faapelepele ia Savilio Savilio, faafetai ia Doctor Wood, manuia le faaiuga o lenei vai. Manuia foi le aso Savelio. Manuia le faaiuga lenei, agalelei foi le Alii i le tatou folauga i lenei tausaga. Faafetai Savelio mo faamanuiaga i le tatou faiaoga po o le tatou taitai foi ia Professor Afualo. Ia, Aso Vale Falavaau, faafetai tele mo tatou polokalame matagofie ia outou afioga, Toleafoa, Doctor Afualo, Ainuu, Mike, faafetai tele lava. Faamalu ai atonu, faamalu ai atonu e O le a tau faaiuiu le taimi i le susuga ia Doctor Fualo ae faamalo lava le saunoa i lau Afioga i lou foi fuafuaga o totoe i lau Afioga, ia faapena foi faaiuga o lenei vaiaso, sauni mo oe, saunia oe mo le Sapati i le aso taeao. Faafetai mo faamanuiaga, faamanuiai, ia, fetalaiga le Finale le tulafale-alii o le tatou polokalame. Ia, thank you so much Doctor Fualo Toleafoa Mike, tatou polokalame matagofie i lenei aso. Faamanuia le Atua ia te outou, manuia le tapenaina i le mo le Sapati i le aso taeao. Ia, le faamanuiaga mulimuli, ia le tamaitai ia Trish, e saunoa mai lava le tamalii, e tamalii foi ona manatu ma ona lagona. Faafetai tele Doctor Afualo, matagofie le finagalo faaalia, faafetai tele lava Doctor Afualo, o le agaga foi lena e le tutusa uma ai lagona ma manatu. Ia, faafetai lava, ia o Tina Taiana, manuia lava, ia Baby Toleafoa mai Nuu ma le Afioga ia Afualo, manuia le tatou polokalame, alofa atu mo outou ma paaga uma lava o le tatou polokalame. O le aso a taeao Ainuu, o le a toe faaauau ai foi le matavasega i le aso a taeao, faatautaunoaga foi ma le Afioga ia Papa Setui. Ia, se i asia foi e le Afioga ia Atatanoa Tesa, ia, aua o le E mulimuli mai ia tele o mau tala i luga le finale i luga le Facebook ua leva na na aumai ia tala mai a Atatanoa Tesa ia o lo o seki lava ia Papa Setui ia o le tele o mau faamatalaga ia o faamatalaga finale faifai i le le malamalama ae le iloa lea ua latou faifai lava i le latou lava faaletonu a ia lea la o talanoa scheme uma lava ona talitonu E le faapena mo le Samoa, mo le Samoa, le a le a lava le polokiki o tatou, e mai loa le tagata matua. Ioe. Ia, e le toe ave i ai ni upu foi lele leaga o tatou o tagata Samoa e alolofa. O le a lava lou ita ia pai ma pai ma Sao pai, lelei. e oo mai loa le tulaga faapena, ia, e tuu uma lava le polokiki, tuu uma lava mea e te le fiafia ai, ae tatou agai, leaga e i ai le upu fai mai, e au i le fagota, e au i le tauola. A faapea e te faifai faapena i le tama o le isi ou uso a kerisiano, e faifai foi tagata i lou tama. Aua ne i faapea o e le faifai se isi i lou tama, ia po o lou tina foi. Afai foi e te soona lalafo ni faaupuga i tagata matua faapena, aua ne i faapea o e le lalafo atu i nisi faaupuga ia te oe pe a ona e matua. Ia mo le taaloga a le polokiki, ia malamalama le polokiki. E ese lava le polokiki, Ese le Samoa moni ma le alofa. A tatou talanoa i le polokiki, talanoa sao lava i le polokiki. Ae a oo loa i le taimi ua tupu ni faalavelave, faagalo le polokiki, tatou omai i totonu e tapuai o tatou taitai. Pei foi o le mea lea e i ai nei, faapea isi ai ou te ita ia Laauli. Ou te le ita ia Laauli. A ou talanoa loa i le polokiki, ou talanoa ia Laauli. Ae a sau nei le susuga ia Laauli, e leai lava ma se mea leaga na faia e Laauli po o se mea na faia e Laauli. Leai, e leai, e ese lava, e mea na e whina le faamalamalama atu ia tatou, ia tatou malamalama i le soifuaga nei. O le isi tagata, ua faasolo atoa le polokiki ma le olaga normal foi lea e lu. Ua te i lava lea ua polokiki atu fua le aiga. Se e ese lava le taimi o le polokiki. Tatou te e togi maa i totonu, e togi velo aso i totonu, mo le manuia o si o tatou nuu, atunuu, mea na tau o le polokiki. A uma loa le polokiki, taatia mai loa i i, e sau fai fale lou aiga. Ioe, seia oo foi i le taimi e sau ai foi le polokalame a Toleafoa ma Ainuu, ia toe sau foi i luma, e toe faaali manatu. A uma foi, ia toe faataatia, ae toe alu fai fale lou aiga. O le mea lena e tatau ona i ai. Ia, ae faalavelave, ia e sao lava le upu lena e fai mai, e a, e le tutusa uma lava, Kelu. Ia pei o le tulaga lena e momoli atu ai le agaga faafetai i le matou vasega. Ia o lea ua ta vaai atu, e ese foi le manaia o lea auala. Aua o le molimau mai a le se tasi o tolotoa mai Niu Sila na vili mai ia te au, Toleafoa, a o faalogologo i isi polokalame, e uma lava ona faaali manatu o le fai polokalame, ona alu loa la lea. A, leai lava se avanoa se i tuu mai i le mamalu o le atunuu se i fai atu ai se manatu. A, e uma lava, alu. Aisea? Leaga la e manao e mulimuli le atunuu i ona manatu. Leai. Ana nei a Finale, e faatoa lua lava fesili a Toleafoa o le a uma le polokalame. A o fesili uma, fesili o le mamalu o le atunuu. Ia, malo Toleafoa. Afai la ae fai mai se fesili i le aso taeao, faamuamua mai le upu fesili. Ua uma ou minute. Oi, sorry. E pule au i ou minute. E le o le falefono le mea lea e ta te talanoa ai, o lea e talanoa i luga o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ia momoli atu lava le faafetai, faamanuia le Atua i tatou au tusitusi, taeao, faamuamua mai le fesili. Aua le popole fua i le ia Ainuu, ua faasolo atoa le polokiki ma le taimi e talanoa ai faauma le tatou polokalame. Faafetai tele lava i lau Afioga Tausala mo le avanoa. Ia, faafetai tele lava. Malo, malo foi, momoli atu foi le faamalo malama comments, faafetai lava le mafuta mai, ia faafetai foi le asiasi mai e ala i le valavalaau mai. Mea sili ma le taua, ia lea foi ua tatou toe fesilafai i lenei aso ma lenei taeao. Ia ae ou te talitonu Samoa, ia manuia lenei aso i faiva ma tiute, ma aua le feoai ma le pesi atu o le o le faamai ia outou, aemaise lava nai tama ma tina matutua foi le fai foi lou ufiufi fofoga e foi lele aua foi le pisi atu o le faamai o e ua maua i le mai. Ina ia outou matua matutua, ia e lelei lava ia matou ia e le i matutua, ia ona feagai ma lenei faamai. Ae faafetai mo lenei aso ma lau tapuaiga Samoa. Fai foi ua i ai se gagana ua le tautamalii, Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata i lau faafofoga mai, tatou polokalame i lenei aso, ia e fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ae manuia lenei aso i tiute ma faiva, manuia foi le tapuaiga a tama ma tina i matutua le ausinasina i laoa ma maota, agalelei foi le Atua i nai a fanau, faiga malologa i lenei foi vaitau. Tatou toe feiloai i le Aso Sa taeao i le itula e 4 pei ona masani ai tatou polokalame, ia faasolosolo ai foi tatou polokalame pei ona masani ai. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele i le loto ma le agaga, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.